Охранять еш верг вац, рисовать еш верг. Зурзукет. Зурзукет вац, цуьнга салам луш, хезий хьуна. Ахметар, Ахметар, де, муфти салло иза, Ахметар. Хьожа ву цо восьмидесятник ву бохуш, Ӏаш, вукхунга ассаламу алейкум аьлча, тоьаш ма ду. Шуьнца мила ву? Берсерца, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух бохуш. Собар де, цо, хӀокхо шегара хӀумаш дуьйцур ду, хӀокху ду. Берса, суна а ца, иццал чӀогӀа бусалба дин Ӏамийна ша, иццал деха салам далам. Зурзукетис. Ахьа шега делла салам хьадаийтина тхуна. Собар де, ладно. ХӀокху. Халиф, хӀун ло, хӀинца халахетар дина, хӀун ло? Ӏийса, ца дина, дӀавала, собар де, халахетар дан а ма ца ло тхуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зурзукет, не знаю, читал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зурзукет, не знаю. Жим-жим, мет форму. Зурзукети Ӏой ваххабист хӀума хӀоттар ду, и саламаш дӀасадетташ хазахь. Это записывали? На, Зурзукетис 50 евро делча, хьадаийтина хьан салам 50 евро. Да хватит, не, хӀу печи, цкъа ца делла ас, иштта ца делли? Вай берсар делла, вай хӀинца кхета ма кхетта яра, вообще хӀумма йоцу, хӀинцачул тӀаьхьа хӀун дан кхуьйсуш ду уьш, Ахметар. Ассаламу алейкум аьлла, мукъана тойтахь, важа восьмидесятник ма ву. Вообще, короче, вешаш вац ша. Ваххабисташ вешаш вац ша, и деха саламаш, и хӀун аьлла де, хӀара хиджабаш, ва хӀун аьлла, вай хӀума дац, вайна тоьаш ду, вайлахь дерг. Вешаш вуц хууш ду цо, обратно хьаэцна. Вай, аса нахана юкъахь цхьаъ дуьйцу, личку Ахметар саламаш хӀун дан дӀасадетташ ду, баразам. Дац, общественный каналаш ма йолуш, личку. Ши-ши нахе цхьаъ дуьйцу, шаьшшинна отдельно и до, Аллахе барделла яккхийча, дӀахьоьгуш вац со. Дела царна хӀуъа гала, вайшимма барделла хир ю-кх боху. Короче, засветился ты, хӀара шадерг хиъначул тӀаьхьа, хӀара шадерг шайна хиъначул тӀаьхьа, мо эхь ца хета шуна, Ахметар саламаш дала вовше. Здравствуйте, эхь хетий хьуна, ас кхин вистхилча, аьлла, валла. Не, аса вообще хьуна, хьой Зурзукети ма вац хьо динах, со вешачул веша. Это аш шимма хӀун дан кхуьйсуш ду уьш, боху Ахметар. Аривидерчи там, кхин ма ала ца мега, ца мега? Вай, мега, берсар, мега. Аса хьуни Зурзукетини до того прекрасно ма хаьара дерьмо, вонючий арабский дерьмо, и боху. Тхуна чул дика, вообще тхо дешачул вешаш вац уьш кхунах. Аш шимма личку Ахметар саламаш хӀун дан луш ду вовше, и цунна тӀаьхьа ца кхуьу со. Цхьа жимма а надежда ю моьтту, дӀаяккха хила хир ю и барделла, чу чугӀур ву аша. ХӀума галам даьлла хӀинца, салам. Ца даьлла, берсар, ас хьо хӀума олуш ца бо. ДӀакхийсийша гӀовша, дӀакхийсийша гӀовша, просто Ӏакхваьссана прикалываться дер ду, аш гӀовша дер. Маршал ду, маршал ду, Зурзукете. Маршал ду, Зурзукете. Ассаламу алайкум, аьлча долуш ду. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьо хӀун дан? Эй, хватит уже. Хир маршал ду ма аьлла, если что. ХӀума ца боху, берсар. Не, со, берсар, ашим до нахана юкъахь, ашим до бамба сан нахана юкъахь цхьана такие еш делара со кхетар, ну, гӀовше хӀун дан, какого чёрта? Шу шин хаа ма хаьа, жай. Маршал ду аьлла, дукха меттигаш иза почему-то это не зафиксировал. Маршал, маршал ду аьлла, уггар деза хӀума ду-кх, марш аьлла, марш во, Деле маршал хила, цул деза хӀун хир? ХӀунда ца гайта нах, хила ала ма аьлла, ас Зурзукете кхечуьнга. Вай, хаьа суна, хаьа, берса, ас сан. Тхуна ца хаьа иза, берсер, аша вовшах луш дуй даций. Цо Ӏа ца кхоьш, тхуна ца хиъна иза. Лоьхаг ла а хьанга луш ду, ала, восьмидесятник, мекх долуш ву. Пи, пи, пи. А шайла, лойши, трёхэтажный ло мегар ду шуна, по барабану нам, в принципе, ну, халахета тхуна. Халахета тхуна, бакъдерг, халахета тхуна, вай юкъа ду, вай ца, вроде одни, цхьа компания ю вай, такой вот это вот, раз вовшах самаш детташ аш. Зурзукете, дин къамел хьатошу, дин са, иштта бая, так вы хотите преподнести? Да, иса вукхо хьаоьцуш хилар, лоьхаг. Вукхо хьаоьцуш яц, да, велли са, кӀелар, вообще кайф. Ва алейкум. Со хӀума ца вир сум, это я по приколу сказал. Ва, им гӀоли волуш ву Берзада. Всё равно Зурзукете, нет, нет, 80, почти. А Зурзукете, щас, щас с ним поговорю, да, вы цох сперва. Цо хьоьга дала дезаш ма дара, иштта салам дац деха. Ты как старший по званию, ва алейкум, аьлча, хьо волуш ма вара. Хьо до, цуьнга ахь хӀун кху деш ду? Цо хьоьга бала дезаш ма дара, ты начальник вац со там. Уважение есть у него никакое, какое, никакое. Нет уже. Не, Сулюк, суна хӀун хета, а, уьш цхьана группи чохь, бусалба нах болчохь, бист хуьлуш, раз аьлла, дӀаваьлла. Цу чохь волуш, а, чуть-чуть ваьлла, вац уьш, дела. Тренировка еш бу? Да, бамба ма хуьлу, бамба ма хуьлу ду. Но дехьа чу гӀолла ву, алхамдулилла, алхамдулилла бохуш. Хетер, шер, чисто по-русски. Деа группе чохь, сеа группе чохь боху сан. Да, ну, шун, интересные люди. Да, деа группе чохь боху. Да, Берсер, Берсер, хьой Бамби, хьой Бамби, Зурзукете центральный маьждиг чохь хьехамаш беш, постоянно, и халаташ юьхь. Это коьрта. Ма йоккха приход, ма йоккха приход, аша кхаъ хьехам беш. Приход хӀун хир яра хаьий хьуна? Вай шадерш цхьана маьждиг чохь нисделча, тӀаккха приход хир яра и. Бакъ дерг, шу кхоъ тӀе трезвый караван веза, чу вига хьехам бан. Церкал чохь мегар дара суна. Бен дац. Церкам чохь законно святой хи хуьлу мала. Буддийский храм чохь мегар дара. Берсер, обижаться ца деш, с юмором принять, да, это, Да, Берсер, это дело нормально. Берсер, и буддисташ санна цига лома хьала а дона, чуть-чуть ког теш, Ӏад Ӏаш долуш, шу нахана новкъа ца хеташ. Это, шуьга цхьаьна лаьцна цхьа хӀума эр дац. Шуна тӀе хӀума а кхуьур яра кху, шу охьа ца даьккхича дерг. Ай, я могу с тобой поговорить лично. Шу, шу, уж. Шу делира цхьа жимма вартӀа. Цхьа задалш ца лело. Вай, Берса, лалуш хила, хӀун ду тхо? Халиф, Халиф, лалуш хила, личку чу вала аьлча, дац опасаться дела, сан лалуш хила. Вай, тхойш дуккха ну личку вистхуьлуш волу дуккха ма ю тхойш. Да, дукха хан ю, да, ва. Эла, ю Берсара, ас лачкъина хӀума дац. Ас ма со гӀоккхуш, машен гӀоккхуш, Берсаран дӀа а йоцуш, дуккха да, хила хӀу хилла, Берсара. Берсара, иштта положение ю. ХӀорш юха болу дагахь бац, хӀорш цхьа кхин цхьа арахьаш юха а озина, баргвал ца тухахь, шо кхаьа буя дӀахецна, хазахеташ арадевлла дац, цунна иштта ма-дарра дӀадийцина-кх ас Берсарига, цхьа хьал еш а ца деш, сайн дагахь дерг. ХӀунда аьлча хьо чохь цхьаъ дуьйцуш, дегӀ чу ваьлча кхин дуьйцуш, сом ца лелла, Берса, лелла ца лелла, Берса ша эр ду. Берса, хьо чохь ца дийцарг, дегӀ чохь дийцина аса. Собар де, да, аса-м ца баха дийцина, кху чохь салам цкъа а ца делла, аса ца дели. Ахь кху чохь ца делла ца боху. Сан дика ду, общий ю, ахь механа, общий, ахь мехкан шотка санна а дожу, мехкан бен Ӏаш волу восьмидесятник, хӀун далуш ду, Ахмед, салам ва баракатуху. Ну, лично цуьнан делла ма дацара, иза. Баша, восьмидесятник, ваха бисча, дӀатохаеш, хьо ца хилла. Разведка чу ма вай. Рекомендация. Зурзукетан хир ма вац, лала, кхуза йогӀучи бусалба. Зурзукетан мегар волу стаг вара ва? Мегар волчу вац, аса-м ца боху. Просто понятие бусалба дин путаешь. У вас определённая стезя бусалба дин иштта хила деза аьлла. Только иначе не может быть. Перса, и дагаваийтина, суна салам лучина, ваца Фатхьи. Хьан муха оьцу аьлча, хьан оьцучун, ахь, ва алейкум ассалам, ва баракату аьлча, 30-аза сов ял хӀуллана, аса и дагаваийтина, суна, ва баракату тӀетоьхна, лела, 100%. Фатхьи насихьа догӀу, коьртачохь дисина. Приход чӀогӀа кхетира тхуна, хьан чу кхоьссина шен да, дийлан тхо. Ава, дукха ма ваьлла со, аса мени Ибрахим да хьаьтнера аса, да хьан. ХӀокху волчуьнга да. Висталита, Халил. Дукха хан йо, дитина, ламаз, марха, хӀума дитина, бусалба дин дитина. Бусалба дин дитина. Айса, дитина аьлча, сайн дахарехь бусалба хила ма вац со. Ламаз дитина. Ламаз Къуръан тӀехь цхьа аятехь доцу, жӀар ас какого чёрта деш, цхьана Къуръан чохь хьахийна долуш дерг. Мел хан ю дитина да? Лела, кхо шо-м хӀетте ду, если не больше. Короче, почти 1100 ламаз доьхуш дан дезар ду-кх уже, хӀинца дохко вала. Ва Айса до платиновый заказать наколенник шен, со 7 шо долчун дуьйна дӀа ца динарш деш ма вара. Уже платиновый йолуш ша, уже уьш де яина. А хьалаьцна некъ цхьа радикально хьалоцу моьтту суна. Ламаз деш шайна некъ ду, Радикально ца лоцу, Айса, бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду олий лоцу. Эхь хета, харц ду хууш яц, лицемерить дан. Ламаз, марха точно ахь санна де бохуш, нах хьийзабора? Нах-м ца хьийзабо, сайн чурнаш-м хьийзабо. Тхо нанас бахара соьга, Айса, вай хьо кӀантана хила хӀун хилла бо, вай ахь седа дуьхьал вариг, ахь сахьт хьалха ламазаш оьцуш, охьахийшош ца латтийна, молла кхойкхучийн ламаз карахь хила деза бохуш. Хьийза ца йина ахь со бахара соьга, сан ненах эхь хетара суна. Ахь хьалаьцча новкъа нах хьийзор болуш ву кхо, эцу некъа тӀе долу бохуш. Хьуна разница яц хьо. Царна метта ваха ю нах хьийзор бу. Вай, Айса, нах хьийзабарам ца, хӀинца Путин телефон тоьхна Рамзане, кхана дуьйна иза маьждиг чохь вай буддисташ ду ала аьлча, хӀумма а эхь хета, ша ван молла, вай галдойла хилира, вай тахана дуьйна буддисташ ду эр ду-кх шу чохь. Ала хуур ду вайн цӀа чунна аьлла дац. Ну, хьо ма Ва Айса, ва Айса, ала хир ду боху, Путинца аьлларг бан хи совнах дин дуьйцуьйтий шуьга чу чохь? Халиф, Фильтрованный дин дуьйцуш Ӏаш бац чу чохь молланаш, молланаш бакъдерг дуьйцуш чохь? Не, ас боху, ахь лелош дерг, ахь хьалаьцна некъ хьайн аккуратно хьайн. Не, хьуна цхьана маьждиг чохь ма-дарра дин дуьйцуш хезний? Хезна дера, ма-дарра дуьйцу цара, дуьйцу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Сергей. Берса, салам ду. Сабар де, Берса, хьаэцит. Сабар де, за Ӏийса, гатийтана. И даима доькъуш ламаз дан деза бохуш дуьйцуш хуьлу. И тоба дина, ахьа заново дӀадолийча хьуна Аллахо гечдеш ма ду, хьуна мичара даьлла дерг ламаз шу дан деза. Ай, хьадис гула. Чуьра араваьллачун гӀуллакх ца хуьлу цунах. Нет, трон тӀе ахь уже, трон тӀе Ӏаш ву Ӏийса. Аллахе трон тӀе Ӏаш ву, цигара диктовать деш ву. Цунна атта ду, хӀинца са тешар арадолуш, юха диничу. Ӏийса, Ӏийса, хьо коьртана дика вац моьтту. Чохь воцучу хӀуманна чуьра ара муха волу, и объяснить. Ламаз деш вайна бусулба ма вале. Эр ца валла, цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш воцуш бусулба муха волу, аса ца дина, и аят, хьадис къобал. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьана ма хаттар жоп лур аша. Ва алейкум салам. Рузбан дийнахь меттиг болуш, ахча ца луш. Ӏийса, рузбан гуш ма вац. Чоь ю и, муха ду и, чоь вала, неӀ сагӀа тӀе ког баьккхина, чоь вала веза цига, чоь волуш, ара волуш. И хӀума кхетор яра аша, муьлхха дин далахь а, бен дац и. Дин чуьра ара ваьлла, чоь ваьлла, ас хьо такбир дина ара. О, тумсоца воккхун. Тумсоца воккхун, любой нагахь. Бучура ара. Ӏийса, хьо тӀе рузбанехь вац? Пропуски, там пропускать деш ву иза. На дежурстве. Понтифик, марш вогӀийла, дера хаьа цунна рузбанехь кху чохь санна шен дин дуьйцур доций. Марш, марш вогӀийла. 13 минот яьлча новкъа вала везаш ву со. Гена некъ бан. ТӀе озина дан валло? ТӀе озина дан валло иза? Рузбан дийнахь хӀун муха оьду, мерг кхаьчча рузба а долуш, рицкъ де дӀадахар туьйра. Дуки, Дуки, просто цхьа хӀума ойла е, Дуки, цхьа хӀума ойла е. ХӀинца христианаш бац, хӀокхара унадин кефири, муртады, неверный бохуш. Церан воскресенье полностью нерабочий ду-кх, заправки, больница бен йоцуш. ХӀокхеран и шайн пятница дац, шайн уггар деза де. ХӀун олу, ялсаманехь, это базар вуьйда догӀу, шен образ хуьлучу, зудчун чу валуш. Иццал деза де долуш, иза дийнахь выходной ца долу, представь де. Сахьтехь тӀаьхьа хӀума хир ма дац, рузбане вахана. Смена рючен может, а дыть смена, а вариант, ну, я ж просто дайте. Да, вон, на дежурстве. Дочерг ма дийцу. На дежурстве, на дежурстве, ма. Леха, гаде дежурство. Дела, аса-м шу меттахӀуттур дацара те аьлла бара, шу къахеташ. Ас тхо меттадахкийта, рузбане ца йоьдуш, новкъа волуш ву хьо. Иза тхо меттавола. Не, ша хьалаьцна некъ нийса хетачарах вуй, халиф вац. Там рузбане ваха кечвала Ӏаш ву, иза ас дийца ву, дуьйца кху чохь сай лийча, лийча, ас тӀе хӀума йо, тӀе миска яьккхина. Иза Ӏийна дӀа ара вала везаш ву. Адам, да, я скажу, воккха ватар ву со, валла. Не знаю, на самом деле, вот чё мел вега, мы все встречаемся вместе, вай цхьаьна охьахевшина, вот мы вместе сидим. И так разговаривать можно, а вот, видишь? Иштта Ӏаш долуш со дистар меги вай боху. Дац вай кхин дистарш ма ду вай. Да, мега. Не, не, виртуально можно всё, что угодно сказать. Ну, ты... ТӀаккха TikTok чу довла деза вай комнатчинаш, вай вовшах ган а гуш. Хьалаваккхий, ваккхий, бухарниг хьалаоза вай, хьал тӀе ватта, хьо тӀе ваккхий, хӀара дӀа вай и бохуш. Вовшах дена, нанна детташ. Ах, вац вай винчу, что хӀумаш вы допускаете, когда мы сидим друг против друга, что... Да, конечно, допускаем. Иштта бан деш ма дац вай ма. Друг против друга. И фонарик хӀара Бесер. Собадеш, собадеш, светильник хӀара, главное, друг против друга ашен. И ца хилчан, и лампочка ца хилчан, дац. Нормально хир ду. И новичок ца хилчан. Салам алейкум, Берса. Собадеш, шу хӀун друг против друга догӀу яц шу? Нохчи дин, что вовше друг против друга оьхуш лелла, и хӀун къамел ду, и маца дийна доладелла? Вот, вот, не надо сейчас переводить разговор. Не, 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 собар де, нохчи маца хилла цхьана дин, что друг против друга оьхуш? Бусулба дин ца дуьйцу ас, вообще я... Не, вот, вот, со, вот. ХӀара бусулба дино магадина ма дуй, дуй подтверждать ма до, друг против друга, нохчашна дуьххьара магийна хӀума хӀара ма ду, дуй, друг против друга воху. Асан хьой, сой, кхевег, кхевег, шарик, кху чохь мел ду, вот мы сидим там. Не, вайна хаа ма хаьа, хӀинца хаьа, бусулба дино нохчи вен магадой, друг против друга вохуьйтий, тӀаьхьа ма кхиъна вай кхиъний? Всё, хватит. ДӀа ма вала, дӀа ма вала. Единственный хӀума ма ду хӀара нохчашна юкъадеана, друг против друга нохчи вохуьйтуш, ши ваша а вовше вен магош хӀума ма ду хӀара. Хьан ваша кефир вуй, и валахь, и вен йиш ю, хьан цо шаркъан дуьхьал ваьллий, например, сан ши ваша бусалба ву, со кефир ву, ас шариӀат хӀокху махкахь хир дац аьлча, со вен йиш ю-кх сан шина вешин. Сан шина вешин бусалба динехь со вен йиш ю-кх. Яц, Берса. Сказкаш ца юьйцуш, цхьа нохчи вийца. Яц ала, цкъа барде, яц ала. Вийца шен ваша вийна. Ю я яц, бусалба динехь со вен йиш ю шаркъан дуьхьал ваьлла. Вийца шен ваша вийна, молуш вара, тухуш вара, я Ӏуттуш вара аьлла. Ты знаешь такой случай? Нанийнаш ма бу ахьа ваша вуьйцу. Ой, Берсар, а бытовой хӀума дӀахьош ма ву, хӀокху идеологино любойнаг дӀакъажо магош ма ву цу хӀуманна дуьхьал вай. Вай бытовой хӀумаш дуьйцуш ма дац кхузахь. Нанийнаш ма бу вай, Берсар. Халид, хьо ма ву, ахь бохуш некъа тӀе ца вала, хьайн ваша дега предупредить бина бу. А, ца боху, ас Ӏадика йойла, марша Ӏойла, гражданство лишить вичарна шен гражданство лучше дӀаволу-кх шариӀат, шарипат йолчу. Шайн цӀа Ӏаш болу, шайн цӀа Ӏа мегаш бац, иш хьойн араваьлла. Шен цӀа Ӏаш вала, шен чохь шарипат хӀоттина. Ӏа веза, ураме ваьллий, урамехь нохчийн законаш ду. Хьан чохь хьайн ла шарипат, бурикъат, тӀарикъат, буддизм, ша йолу кришнаизм, хьан ден дакъа а дӀахӀотто йиш ма ю хьайн чохь. Ну, ураме ваьлча нохчийн низамаш царна лело везаш хуьлу хьо. Вай урамехь, юьртахь нохчийн низамаш дӀалелаш бу-кх нах. Мичахь ду нохчийн низамаш? Со ма ас ураме ваьлла нах. Мича? Собар де, собар де, собар де. Мича? Муьлхачу урамехь ду шу цигахь нохчийн, муьлхачу юьртахь? Нохчийчохь массанхьа. Российский Федераци Конституци боху дац шу? Хьо ваххабист волуш, аша кӀел доьхкий? Со ваххабист ца ву, цкъа хӀинца нохчийн низамаш ду бохуш къамел деш ву. Российский Федераци закон дуй цигахь действовать деш? Ду. Дац, дац. ТӀаккха хьо хӀун нохчи? Федераци цхьа а закон дац, бандитский режим, законаш дара. О, иза-м кхаьрга леладой цара, бусалба дин санна Тесла, кху цара шаьш хьокхуш дац, миччахьа хьала а волий, тӀе бехло Путин, кхеран конституци. Къуръан тӀе кхеран пайхамар муха бехлуш хилла, кхеран асхьабаш хӀорш а бехло цу Къуръан тӀе хьала а волий. Но вайга леладе олу кхара. Иштта просто кхаьрга леладойтуш ду, шайна-м тӀохал ду гӀазкхашна, шаьш кхаьш пытать боху, шишнаш тӀе де, дубинкаш, ток етта, цхьа а хӀума. Иза просто хӀокхарна лайш ю ахь леладойтуш, имперский, захватнический идеологи ма ю иза. Лайшка леладойту цара. Бусалба дина ду лайшка леладойтуш. Хьажа, Российский Федерация закон ду. Шаьш оккупировать дина къаьмнашка леладойтуш ду. ГӀазкхи вообще цхьа а соблюдать деш вац. Русские не соблюдают ни один закон вообще. Бусалбанаш санна. Халиф, хьан да мила вира дала? Вообще, чӀогӀа дӀадоху суна, вайшинна а долчул а Ӏийса, ша долу вирд, ша долу бусалба, ша долу дин дац хьо дуьнен тӀе. ЧӀогӀа дӀадоху суна. Просто мила вира да бу? Вай, шен дахара маьждиге вогӀу, оцу хӀун вирд яхар ву? Хьан ваша мила вира да ву да? Хьан тайпа мила вира да? Уже вирд шу лелош ма дац, уже хӀара ма дуй вай шуьга дуьйцуш дерг. ХӀара ма ду вай, уже мегаш дац ма бо, бидӀат ду ма бо, пайхамаро ца лелийнарг лелош ма бо. ТӀаккха иза хьайн цӀена бусалба тӀе хьакхаьчча, цул хьалха берш бара сан шичой, бара сан дев, ша вег зига. Ну, хӀинца дан ду, иза таг дӀавуллучен, шен меттехь леладо хӀинца оха и дин. Хьажи вирд ду, это, Хьажи вирд ду, Ӏийса, таг дӀавуллучен, молла доьшуш ду, 15 шо кхаьчча доьзал молла доьшуш, зуда ялийна дӀадерзош, иштта зикар деш, молла. И шен меттиг ю-кх цуьнан, Ӏийса. Цкъа вирда, Хьажи вирда хьало. Хьажи вирда хьало. Ю ваххабист хьало. ХӀинца атеист хьало. Со-м ца хилла ваххабист. Ну, кхин хьан хийцам атеист, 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 хьой берсар ву аьлла-кх, 100%. Ну, хили бусалба дин къобал деш дац кхахь. Уже кхуза хийцина ахь, хӀинца диъалгӀа хуьйцур ю, аз гаранти ю. Ӏийса. Хийцам чохь хила ца велча, хӀей. Кхета мел кхетий Ӏаддитан, кхетий. Гондахь массара а леладо бохуш, Ӏийса. Ӏийса, со уроке вуьйцуш ву. Со хьан вогӀу, Ӏийса, дӀа ма гӀола, ас дуьйцур ду. Хьуна яххе урокаш, я со новкъа. Ӏийса, со а гон и доьза, массо а Ӏункар лаьтташ, со а Ӏункар латта доьза бохуш, иштта. Кхин аша хьекъал кхиъна-кх, ваххабист хилла, дог ойла хийцалуш долуш, нестабильно. Хьан дог ойла хийцалур дац, Ӏийса, дӀалалла хьайн, дӀалаллучу. Хьан дог ойла хийца лаьтташ. Хьо, хьан вообще дог ойла а яц, хьан хетарехь. Эди, хьан цхьа а дог ойла, хьан хӀума тӀехь дог ойла ю хьан. Со, сайн цхьана новкъа лаьтташ ву со цӀа чунна. ХӀун некъ бу ахь латтош берг? ХӀун некъ бу ахь латтош берг? Вай бусалба дин тӀехь ву сайн Хьажи вирда ву. Дера вац, хьо цхьа а бусалба дин тӀехь вац, я Хьажи вирда вац. Хьажа устаз дин тӀехь литтар деш вуй? Сех-сех со хийча бац. Аса Хьажа устаз дин тӀехь тӀеман лелаш вуй? Коч ма вуна, йо, явна, шуна вонаг лууш вацара со. Вай, вонаг ца боху аса-м ахь. Ахь бохуш ду, хӀума дац хьо, кхеташ валахь дика ду хьан. Не, масийтта уверенно. Гаранти мичахь ю бац, хӀинца и нийса ву аьлла. Шозза-кхузза дог ойла хийца ма ю. Хьажа, цхьана хенахь, хӀара вайшимма лелош йолу телефон, вообще фантастика яра кхинчул 30 шо хьалха. Баьхна болчу нахана хьан хир ду аьлча, вообще дӀавалахь хӀун дуьйцу ахь бохуш. А тахана долу бер дуй, цунна хӀара яцара аьлча, тӀаккха фантастика хуьлуш. Иштта хийцалуш, хьадогӀуш ду, хӀара дуьне адам кхуьуш ду. Адам кхиамаш беш, хӀокху дуьнен чохь дерш ду. ХӀинца адамо кхиамаш бо, адам кхуьуш ду. Адам тӀекхуьу хӀуманна. ХӀокху гондахь шен Дала охьадиллина долу Ӏаламех лору ду, хьажа хастам бан, иштта кхоьллина хилла-кх хьара, со, кхидерг, кхидерг. ХӀан, хӀокху тӀулгах ду, англи дахло, хӀокху тӀулгах эчиг дахло бохуш йолу, иштта кхуьуш, кхуьуш адам хӀокху хьоле хьадеана. Иштта хьо тӀе мел кхуьий, адама хьажа Далла хӀокху сийцалц. Ӏовдал хилла-кх со. ХӀара ду, хӀара нах а ду, кхеташ бац, хӀорш ойла еш бац. Иштта Ӏункар лаьтташ хилла-кх со бохуш, хьайн ойла даеш. Диканна тӀе а вогӀуш, цу юкъахь вониг гуш даьлча дӀа а доккхуш, иштта хьакхуьуш хьавогӀуш ву-кх. Дог ойла хийцалли, ца хийцалли, кхана Ӏуьйранна доьгӀна, хьоьга доьгӀна, хьо буддист хила веза ала, хьо буддист хила везар ма ву, хьайн цхьа а ойла а йоцуш лелаш ву, Ӏийса. Со нийса цхьана новкъа хьавогӀуш ву-кх боху ахь. Ас хьайга дӀаделлачу хаттарах вон хӀумаш ма дийца боху ахь. Хета со. Хетий, оцу хӀуманна тӀехь маршо а йоцуш Ӏаш волу хьо. Иштта Ӏаш долу вай къам. ХӀара ду Делах дежар, бохуш, дац, маьждиг чу дӀа а хӀоттана, дӀа мохь беш йолу. Шу къотӀалла йина хӀумаш бохуш, берашна тӀе а чоьхьаш, тӀаьхьа-тӀаьхьа уже дукха ойла Ӏаз бойла, цо молланаш. ХӀара къотӀо йина хӀумаш бохуш, дайшна хьалха церан доьзалшна къотӀо хӀумаш бохуш, да, делкъа ламазехь, рузбан дийнахь делкъа ламазе ца совца бохуш. Оццул ойхьаз бойла. Цхьана кепара кхетам цара чу тоьтту, вукхара цхьана кепара кхетам чу тоьтту, шен бакъдерг хезаш дӀалеладо, цхьа шен довза ма-дезна, Ӏад дуьту адамо. Цкъа нийса ду мотташ лела, нийса ца хилар. Ткъа шен кхин бакъдерг гуш ма-дарра, Ӏад дуьту хӀума. Иштта ду, Ӏад дуьту и хӀума. ХӀетте бакъдерг гуш даьлча, Ӏад дуьту. 1400 шер чохь хьадеана долу, маца хилла, ца хилла ца хууш долу цхьа хӀума ду бохуш хьадеана, вайн тахана шайна луъучу кепара дуьйцуш ма ду хӀара. И шайна луъучу кепара. Не хьуний, цуний луъучу кепара. Ткъа шайна хьо а, со а лай вина, шайн хьаштонна вайшиъ пайденна хилийта. Шайна оьшучу кепара вайшиъ пайденна хилийта, иштта хьалелош ву вайшиъ. Эдя, хӀара Делера ду бохуш, хӀара Дала аьлла бохуш ду, Далла тӀе харцо а хуьлуш. Ахьа муха боху, Дала аьлла-кх хӀара боху. А мичахь бу цунна бух аьлла хьайга хаьттича, ца хаьа хьуна бух бийца а ца хаьа. А ца, хӀан-хӀа, и чо санна деш хила деза. 15 шарахь цхьана дӀа а вахана деш хила деза, цхьа чӀогӀа Ӏелам стаг ву, цхьа Ӏилма Ӏамийна стаг ву олий. Оцу накъосто дуьйцург бакъ ду а моьтту. А иза шена хаа а хууш, харц вуьйш ву. А тахана хьайн дог чӀагӀвала, хьан коьрте, хьан хьекъале ца лацало, Делера харцонаш кхийдош и нах хилара, хьоьга а, соьга а вайшинна цхьа хан яллалц къобал ца дало и. Делан цӀарца харцо юьйцуш хуьлийла дац олий хета хьуна а, суна а, иштта Дала мукъалахь цхьа дог чӀагӀ кӀант хир ву аьлла, сатуьйсу-кх ас хьо. Амма ас хьоьга дӀабоху хьуна, и нах харц луьйш бу хьуна, Ӏийса. Хууш я ца хууш. Хууш луьйш берш бу дуккха, ца хууш берш бу. Иштта кхидӀа ойла дӀа ца йоьдуш бу и ца хууш болуш. Шайн иштта, шайна цхьаъ хаа моьттуш дуьйцуш берш бу, а шайна и хуушехь, харцо и хуушехь, и шайн харцо чекхйоккхуш, Делан цӀарца царна дӀалелаш нах бу хьуна, нохчийн мотт буьйцу цара, Ӏарбойн мотт буьйцу цара. Иштта хьабохуш нах бу хьуна. Ӏийса, хьуна хазахетахь, халахетахь, я суна а халахетахь, хазахетахь, башха дац вай массарна а дерг ду-кх. Иштта нах бу хьуна, Ӏийса. Баккъала а бакъ долуш ду хьуна. Хьажа инда литаьтта деш ца хир санна бакъ долуш ду хьуна. Ахь хӀинца хьо халифан тӀе ала гӀертарг, хьо цкъа ваххабист хилли, и ваххабист хилахь, муьлхха хилахь а, оцу бусалба дин чохь волуш, АллахӀ цхьаъ веш дац, Муз Мухьаммад бакъ веш хиллачарех хӀун ву? Ша баги цхьа некъ бу и. Оцу цхьана некъа тӀехь 72 боху, га ду боху, тоба ю боху цу цхьана некъа тӀехь хьайогӀуш, АллахӀан цхьана некъа тӀехь хьайогӀуш, 72, 13 тоба ю боху, оцу тобанах шах цхьаъ байна дуьйна декъал хир яц, и цхьаъ байна ялсамани чу а гӀур яц боху. Боху. Ойла йой ахь цу хӀуманна. АллахӀан цхьана некъа тӀехь хьадогӀуш долу къаьмнаш дуй, адамаш дуй. АллахӀ цхьаъ веш, Муз Мухьаммад бакъ веш хьабогӀуш болу нах бац. Ойланаш доккха ма дуй. 62, 73 тоба ю боху. И хӀора тобанна ша нийса а хета, ша-ша ялсамане кхача са а туьйсу оцу хӀора а тобано. Мел боккха гӀурт буй, бац, Ӏийса? Ойланна ца валло, оццул Ӏовдалдаьккхина адамаш 1 миллиард, ах миллиард адам оццул бен дац, оцу пуьтта чохь Ӏаш ду аьлча, и доккха хӀума ма ду. Ӏийса, стагана са кхетаман чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Онда хӀума ду иза, оццул нах Ӏовдал баьхна лелош хилар. Амма муха а 1 миллион бен доцуш долу сайн къоман юккъахь, ас дукхахберш иштта Ӏовдал хилар, цунна чӀогӀа новкъа ду-кх. ХӀетте оцу кхидӀа хӀумма а гуш ца хилар цу нахана, кхидӀа церан ойла хуттуш ца хилар. Доккха хӀума ма ду, тӀаккха тахана вай нохчий ду баха а ца оьшу вайна. Вайн луъаш баха мегар ду, вай папуаш ду баха мегар ду. Хьан мотт ца бийчи а догӀма дац. Цхьа гӀиллакх лело ца оьшу, цхьа хӀума лело оьшуш дац вай. Вай просто муслимаш хила дӀадахчарна дац, хӀара тахана хӀокху чохь вай лелош яра, хӀара хабарш и, я кхана е, кхин цхьа тӀехь е, цхьа Нохчийчоь е, цхьа нохчий мохк, къам е, вообще забудь об этом. Цул атта дац вайн дуьхьа уже признать дина. Всё, ду вай, лай ду вай дуьхьа, мусульманаш ду, бусурманаш ду, цхьа нохчий яц, цхьа нидит яц, атта дӀалелар гӀоле дац вай. Тахана хьо нохчи ву аьлча, хьуна некъ хедош хилча, хьо бусалба ву аьлла хедош ма бац хьуна некъ, хьо нохчи ву аьлла хедош бу хьуна некъ тахана. Дукха хьолахь. ХӀокху Россия пачхьалкхехь, хьожа дӀахьакхабеллачу меттехь. КхидӀа вай бусалбанаш ду а бохуша, вай куьйгахула хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь вайх боьха хӀума шина. Вай цхьанна нахана юкъахь мегаш дац, вай массарел чӀогӀа радикальный а ду, вай нехан кортош догӀу аьлла, иштта цӀе а яьккхина вай. Кхечу цхьанна бусалба пачхьалкхашна, целла къоман тӀе, хӀой, террористаш бу аьлла, цӀе ма ца тиллина цхьанна меттехь, даже Израильна а ца тиллина. ХӀетте цхьанна дуьхьал дац, Ӏарбошна а ца тиллина. Долу къоман цӀарах терроризм ю аьлла. А тахана вайна тиллина чеченский терроризм аьлла, цӀе тиллина вайна. ХӀетте терроризмах вай цӀе тиллина, иштта оццул вай бехдина. Цунна папуас ву аьлла дӀалелар дуккха атта ду, гӀазкхи хилахь, всё, я русский, да, мусульманин, только русский бохуш дац. ХӀунда чӀогӀа атта лелар ву хьо, хьо волчу меттехь. Даже ас Нохчийчохь а гӀуно гӀуллакхаш дика вахар ду хьан, нохчи ву бохуш хьо лелачул а. ХӀетте гӀазкхи чӀогӀа гӀолехь ву лору цигахь. Иштта хьал ду-кх, Ӏийса, хьуна и хӀумаш ца гахь де хьуна. Бала а суна къахета хьох, цхьаьна хьасан вала. Я ас дуьйцинчун тӀехь харц цхьа хӀума далахь цхьа, дуьхьал хьан вистхилли а ду, хӀара а, хӀара а ду ала, хьан ала. Ас нохчийчохь, нохчий хила дӀалела хала дац, я ма лела бохуш цхьа а вац, гӀазкхи хила дӀалела атта ду бара. И бакъ дац хьуна. Кхидерг дуьйцур дац вай. Вай нохчий ма хила бохуш цхьа да вац Нохчийчохь. Наоборот, сий ларам хӀокхахь хьо нохчий хила дӀалелаш. Цхьа а Ва, хьара, гӀазкхи низам лардан дезаш ву йо, Ӏийса, хьара. Хьоьга тахана хьан доьзал яра цхьа хӀукху цхьа хӀума даьлча, хьоьга цкъа гӀазкхи Ӏедал кепехь жоп доьху, я хьоьгара цхьа хӀума даьлча, тӀаккха хӀора бусалба дине кепехь жоп доьху, хӀун уггар тӀаьххьара кхин оцу шинний кепехь хьуна кхин дан хӀума ца хилча, тӀаккха нохчаллий тӀе а доккхий, нохчаллий коллективная ответственность ю бохуш ду вай, вовше тӀехӀиттина лелош болу некъ. Оцу некъа тӀе а воккхий хьо тӀаккха. Хьоьгара а, хьан чуьра массаьргара а жоп доьху, кхетий хьо? Ну, а хьо тахана хьайн доьзал нохчаллий тӀехь хьоьга кхиалуш бац, Нохчийчохь. Хьоьга кхиалуш бац. Кхетий хьо, я уьш бусалба хила беза, я уьш гӀазкхий хила беза. А нохчалла цхьа, между прочим, кхетий хьо, кхахьпал олу цунах. Хьо одновременно гӀазкхи а хила веш, бусалба хила веш, юха нохчи а хила веш, а по факту нохчий ду вай бохуш, нохчий махкахь ду вай, нохчий мотт буьйцуш ду вай. А мичахь ду и нохчалла дуьйцуш, мичахь ду и нохчалла хьоьхуш, мичахь ду и нохчалла? И нохчий мотт буьйцуш меттиг мичахь ю? Муьлхачу школехь Ӏамош бу нохчий мотт? Я нохчий истори, я нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, оьздангалла Ӏамош меттиг мичахь ю нохчий? Мичахь ю и? Маьждиг чохь шадерг бусалба дин, хьуьжарехь бусалба дин, цу Ӏарбошийн хачешший, церан зударий, церан дуьхьа нахаца наххий, церан дан нах йоцу наххий, церан цхьа чӀогӀа къонахий бу бохуш ду, церан вообще къонах дош дац. Нохчийн матте а доккхий, вайн церан гӀиллакхаший. Ва, Муз-Мухьаммад мел чӀогӀа стаг вара бохуш дац и, воччахь и цуьнан кхин харцо а юьйцуш, дац, ма-дарра хьа ца дуьйцуш, массо а кепара кега а деш. Нохчийн хӀума мичахь ду дуьйцуш? Хьуна мотт а, нохчийн мотт буьйцуш, хьайн махкахь лепаш ду, хьо нохчи ву. Вац дера. Тезеташ а, хьадисехь вай, хала вай нисдеш лелош долу вай тезеташ, вай йига зуда ялар, кхидерг а. И бусалба дин юккъе а доьхкина дац, и цхьа Ӏарбойн хӀуманаш юккъе а далийна дуьйцуш ду-кх вай уьш. И ду-кх вай хуьлуш дерг. Нохчий ду вай цхьа непонятный нохчий ду-кх, кхетий, тот помнит, тот не помнит. Цхьа иштта нохчий ду-кх вай, по факту. Хамелеон кеп лелий атта ма ду. Наьсархо, марша вогӀу. Хамелеон хила лела везаш ву-кх хьо. Кхетий, одновременно гӀазкхи хила везаш ву хьо, юха бусалба хила везаш ву хьо, юха уггаре тӀехь нохчий хьала а вахьа ву бохуш, цхьа вайнехан стаг ву бохуш, цхьа хӀума ду я? И хӀума ду. Дела, царна ца дезарг ала, тӀера хачи яц, шишин лелар ву-кх хьо. Хадис 2000 Российский закон долчу юккъахь соьгара нохчий, вай нохчий ма ду, вай нохчий вовшийн жоп луш ма ду, бохуш дац, жоп сен доьхуш ду, российский закон дац. ХӀокху саге доьху хьан даьллий, всё, статья юй, закон ду, хӀа, дӀа чу волуш вуй, дӀа чу вал. Всё, дӀаделли-кх. А не, хӀокхара, хӀо вай, хӀокху гӀазкхийн Ӏедалехь нийса дац вай, бусалба динехь нийса дац вай, юха тухуй нохчаллехь нийса дац вай. Ва хьан нохчалле тӀекхача, и нохчалла лело Вьетнам а вац. Тахана нохчаллехь хьайн доьзал ахь муха кхиабо, ахь и садике дӀабелчи гӀазкхий бу аша кхиош, школе дӀабелчи гӀазкхий бу царех беш. Нохчийн маттахь цхьа предмет бен яц цхьана шина сахьтехь кӀирнах. Всё, дешарий, яздарий. Иза а кӀирнах цкъа шозза хилахь ма мел дукха. Ткъа мичахь бу цигахь нохчийн мотт, нохчийн кхетам? Мичахь юьйцуш нохчийн истори? Цхьа бусалба историяш ю-кх эцу маьждиг чохь юьйцуш. Церан хӀумаш дукха дуьйцуш мичахь, вай дай буьйцуш меттиг мичахь ю? Я зикрехь зеяртахь ша дагги, ва хӀун яхьа дина Халид, ва иштта дина хиллера, ва оцо иштта дина хиллера, Мухьаммада и аьллера, бохуш ду. И нах бийцар доцург мичахь бу уьш, вахахойшан нохчийн къомах буьйцуш, я нохчийн дайша хьадеана долу и цхьа кица даьсна а хотя бы. Ур-атталла цхьа кица дуй, и дийцина, и муха юкъадаьлла, цуьнан маьӀна хӀун ду дийцина, я и кицанаш дийцина, я цхьа хӀуманаш дийцина, мичахь ду и хӀума дуьйцуш? Тезетахь дуьйцу, зуда ялийначохь дуьйцу, я цхьанхьа вевза зияртехь, зикрехь вовшах кхаьчча дуьйцу? Дера ца дуьйцу. Ва и салаваташ дохкуш, къуръанаш доьшуш, юха доьгӀна дац, вевлий цхьа Ӏумар-Хаттаб бохуш, цхьа хаче айла юьйцуш, юха Халид вуьйцуш, пайхамарийн деваш вуьйцуш, хӀара вуьйцуш, важа вуьйцуш, иштта и нах бу-кх буьйцуш, шайна бовзуш боцуш, шайн вообще цхьанна кепара хьакхалуш боцуш бу цхьа нехан нах. Нохчий ду вай. Вайн лаам лаьа, дам дац, я цхьанна хьоьхуш дац, я цхьанна Ӏамош дац. Доьзал доьгӀна, итт садике, детсаде дӀало, цигахь а гӀазкхий, юха цигахь цхьа арабский цхьа наклонность йолуш елахь, юха а тӀаккха эццахь доьгӀна, даьлча, вучи-чи-чи, вучи-чи-чи бохуш, даьлча, и Ӏарбой доьгӀна цхьа осал хӀумаш дуьйцуш кхиош бу, сразу доьгӀна Ӏункар латта а Ӏамош. И тӀе лай беш. Нохчалла дуьйцучи, нохчалла дуьйцучи меттиг суна ца хаьа, бала бийца. Пантиви. Делера салам, маршалла хуьлда, маршалла ду шуьга массаьрга, чохь массаьрга. И ойла еш Ӏаш вара со, и хамелеон бохуш, да, ца ши дуьйцуш хенахь. И всё равно дийнал хила деза хьуна церан хамелеон хила лела, эс нехан цхьа, муха эр ду иза? Ну, хьан кийрахь хьайн хӀума а доцуш хила везаш стаг ву хьо, да, цхьа вообще, цхьа, короче, настолько, цхьа муха эр ду иза, цхьа хьайн хӀуманна тӀе а хӀоьттина, цхьа иштта чекхволуш воцуша, чекхвалар дагахь а доцуша, тӀаккха муьлххачу агӀо дац, и хамелеон хила вохкалуш ву иза, тӀаккха цхьа тамашийна дийнал хила деза аьлла хета суна, эс стагехь дац кийрахь вообще ничего, дац-кх цуьнан, дац, эс хӀуманна тӀехь чекхвала, ша хьалаьцна болу цхьана некъа тӀехь чекхвалар дац цуьнан, тӀаккха и мел и кийра дӀабаьлла хила беза цуьнан, ма пустой хила беза цуьнан, и хамелеон хила лелаш ву эс стаг, тӀаккха адамегахь оццул хир ду аьлла а ца хета иза, оццул дийнал хир ду аьлла а ца хета иза кепара, адам ду бохучуьнгахь, да. Иштта многоярусно развитый хир бу уьш, иштта а хир ду церан цхьа, суна ца девзаш дерг девза а хир ду царна, ну, и цхьа суна со стороны долу и хамелеон болу нах бац уьш, цхьа и кийра бан а буй теша аьлла хета-кх суна церан цхьа хӀума дан а дуй церан, эс нехан дац, пустота ю, тӀаккха и цхьа хӀума а доцуш, цхьа шайн хьаллаьцна хӀума а доцуш, цхьа хӀуманна тӀе гӀерташ боцуш болу нах тӀаккха. Цхьа раз волу ойла йо, хьан цаьргахь денал ду, аса бах, и къуьйнахал денал ду. И шайн агӀо денал ду цаьргахь, дац, настолько продажный хилар дац, иза цхьа как они, цхьа, тем более нохчичо шена допускать муха дийр ду, и санна долу хӀума ша олий, ойла йо, да не может быть, олий, дац. Ну, всё равно, уьш тахана вайна гуш бан бохуш, хӀара хамелеонаш. ТӀаккха нохчий бу аьлча, новкъа а догӀу бакъалла дийцича. Нохчий бу а ца олуш дац уьш цхьа. Хамелеонаш ю тхо аьлла, иштта шайн дӀалелаш балахь, диканиг дара уьш. Иштта сайна хетарг волуш вара со. Маршо, вахархо, хьажал даже Ӏийсайке ши вопрос елча, и жоп дала дагаваца кхерхи. ХӀунда аьлча кхана хьан велла гӀуза, хьан дӀавугур. Шена бакъдерг ховше хета, ца дийца ца ваьхна цхьаъ. Не то, что он любой. Том, что там, я что, вал, я? А, вистхула, да, хуьлу. Кхин вистхуьлуш вац, бу, атом дац цаьргахь, дерг боху баса, атом дац цаьргахь. Атом дац, и тахана вай ца кхеташ дерг, и вай тахана ша тӀехь еш йолу гӀала юй, и вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, вай харцонна тӀехь, оцу аьшпаш тӀехь, пуьчаш тӀехь кхиош хилар. И мел боккха бохам бу, и мел боккха эшам бу и вайна. Вай тӀаьхьалонна ойла еш далахь нагахь санна. Амма действительно, ахьа ма баххара, хамелеон аьлла, Дала цхьа кхин хӀума кхоьллина Дала. Адам ду хамелеон, хамелеон ю, жӀаьла, жӀаьла ду, цициг, цициг ду, хӀоранна шен болх бу бан безаш. Оцу хӀораммо деш долу Ӏибадат, Ӏамал, оцу Далла цо деш дерг, хӀоранна шен ду иза. Хьо кхаьрна и Ӏамал, Ӏибадат обязательно, и ламаз, мархи, Ӏункар латтар тӀехь ду моьтту. Дац. Оцу кхолламан тӀедиллинарг дуй, жӀаьла далахь жӀаьлин, моза балахь мозин, оцу хамелеоно дан дезаш долу хӀума, адамо дан дезаш долу хӀума дуй, шен кхолламан тӀедиллина адамо дан дезаш долу хӀума. И ду и Ӏамал, Ӏибадат. Далахь. ХӀан-хӀа, вуьйр цхьа Ӏункар латта везий, цхьа хӀара дан дезий, дац. Хьо Дала кхиош болу дитт далахь, цу дитто луш болу стом, и ду цунна Ӏибадат. Масалан, аьлча, хьо накхар мазо лахьош долу накхарий, цо дӀай-схьай кхиош долу накхарий, цо кхиош болу и стоммий, и ду цунна Ӏибадат, цунна Ӏамал. И цунна тӀедиллина, цунна декхар ду иза. Адаманна тӀедиллина декхар, ша кхоьллина шен да вовзар, Цо шен гондахь охьадиллина долу хӀума, и цунна Ӏуналла дар, цунна сий дар, пусар дар. Оцу шен гондахь долу хӀуманаш царна, оцу хӀуманаш чухь ловда йо ша кхоьллина волу шен да вовзар. И вовза гӀертар, кхиамаш бар. Адамийн Ӏибадат и ду, адамийн Ӏамал и ю. Ламаз дичахь, ламаз дичахь, и ламаз адамера и маршо дӀайоккхуш хӀума ду. Адамийн и кхетам бохош хӀума ду иза. Хьо бакъдолчунна тӀера дӀаверзавар ду иза. Хьо харц новкъа ваккхар ду иза. Тахана и ламазаш, и марханаш кхочуш болу наха хӀокху дуьнен чохь адамаллин, адаман пайденна цхьа хӀума ца кхоьллина. Ур-атталла дечиг-вордан тӀе йолу чӀуг ю, дечиг. И чӀуг а яа ца хиъна цу нахана. Оцу чохь цхьаберш бойрам бу, хиъний, ца хиъний, ца хиъна, оцу бусалба дино, оцу Ӏилмано Ӏамийна цхьа хӀума дац цу нахана, Ӏункар латтар доцург, хӀокху нахах лай бар доцург, кхин цхьа хӀума хӀокху шен дахарехь, 1400 шар чохь, оцу бусалба дино хӀокху дуьнен чу деана цхьа хӀума дац. Цхьа хӀума. Цхьа Ӏилман дай буй, цхьа Ӏилманаш Ӏамийний, Ӏама а, ца Ӏама а, и цхьа тептар ду-кх цара Ӏамийнарг. ХӀораммо а шен фантазировать а, шен луъучу кепара, иштта аьлла Дала, ва тӀаккха кху цхьа вовшах а кхетий, да, цо винош муьйш гӀац суна, шайн Ӏелам нах бу бохуш, цхьа нах вовшах а кхетий, шайн охьа а ховший, и тӀарпарш а дуьйцуш шайн, цхьа хӀумаш лелийна хир ду-кх цара. Единогласным мнением учёных бохуш ю и хабар юьйцуш, кхетий? Понтифик, хӀинца, цхьа хьажахь, хӀинца, Дала кхоьллина ду. И Дела вай ву, Цо вайна хӀун даийтина, хӀун ца даийтина, вай дайшна а хаьа иза, хууш ду вайна иза, дац, кхара, и вай Дела шайн АллахӀе приписать вина. Церан АллахӀо я вай Дело, хӀинца со тахана нохчи ву, со и Ӏарбойн хӀума лара а дезаш, церан хӀума, цара бохуш долу хӀуманна тӀехь хила а везаш хилчи, Мухьаммад-пайхамарна тӀехь хӀоьттина хила везаш хилчи, со нохчи ца кхуллуш, Ӏарбо кхоьлличхьана ца волу Дела и АллахӀ? ХӀа? Волу? Цхьа тамашийна хета суна. Цхьа тӀаьхьа ца кхуьу со, и хӀуманна дац, со сразу кхуллуш лаьттачи Ӏарбо кхоьлличхьана волуш вацара, и оцу развитый вац и Дела, и АллахӀ, оцу развитый воцуш ву иза. Соьга Ӏарбоша лелош дерг, Ӏарбошкахула хьадеана долу хӀума леладе ца бохуша, со нохчи ца кхуллуша, со сразу Ӏарбо кхоьлличхьана волуш вац и АллахӀ, и Дела, со нохчи ца кхуллуш. Логика ма ю цигахь, юй? Цигахь ма ю логика, но бусалба динехь яц и логика. Цигахь логика дӀайоккхуш ю. Цигахь леладелла дац логика вообще, яц боху цара. Хотя цкъа цхьана хенахь дуьйцуш ша логика в исламе бохуш хабар йийцара, тахана исламехь логика яц боху цара. Ахь ца лаахь, шайн хӀума леладе, соьга хӀун дан бохуш ду цара, дац, сан сайн Деле а волуш Ӏаш ву со, цхьанне новкъа гӀерташ вац со, цхьаьнгге хӀума бохуш вац, сайн Делах тешар а, церачул цӀена а хета суна, дика а хета суна, нийса а хета суна, товш а хета суна иза. ХӀун обязательно хӀинца цара бохург нис а дина, сайна кховдийна долу Дала, сайна кховдийна долу хӀума Ӏадда а охьа а кхоьссина, цара бохуш долу хӀуманна тӀаьхьа хӀоьттуш, со тӀаккха шалхо лелош дац, пис ца хуьлу соьх тӀаккха. Дела вешар ву соьх. А? Вай ваьш а деш ца хилча, вай мила вешар ву? ХӀара нохчо тахана вай охьакхоьссича, кхечарна хьаэцна цхьа лело а хуур дац. ХӀара вай ца леладахь, хӀара кхин лело хуур долуш дуьнен тӀехь нах бац. ХӀара вай хӀума ду. Иштта и Ӏарбой нагга а цара охьакхоьссича, и вай хӀума дац, и вай лелор дац. Оцу хӀуманах нийса кхета дезара вай. Вай хӀума вай ваьшша а ца деш, нах бешар бац вай хӀуманах. Я вай Цкъа тахана олу-кх вай, делахь, ма галдевлла вай дац, делахь ма иштта, хӀара ма ду вай, ма боьха нах хилла вай нохчий, ма боьха нах бу вай нохчий олий дац, цхьаболчара олуш ду, дуьйцуш ду, дац, открыто. ТӀаккха и хӀунда ду аьлла дац, ойла йиш ма ю, хӀунда ду? ХӀунда ду вай боьха? Вешан хӀуманна тӀера девлчи а вайна ца хаьа, вайна Ӏаьрбойн хӀума лело а ца хаьа, вайна гӀазкхийн хӀума а ца хаьа, муьжгийн хӀума а вайна ца хаьа, вай и лела а ца до, вай и цунах боьхалла йо, тӀаккха хӀуъа а леладо вай вешан адамалла тӀера, нохчалла тӀера вай довлий, всё, ша нохчи ву бохуш вайга, и эс тӀера волуш ву-кх. И санна боьха хӀума хир йоцуш дац, до того боьха хӀума хуьлу-кх цунах. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа и хӀумаш лело. ХӀара шен нохчийн хӀума охьакхоссу цо, дац, охьакхоьссина ву иза, цигахь, жен пехь ву и хила везаш, дац, жоп доьхур долуш а ду цуьнгара, дац, и цигахь, аккуратно лела веза нохчаллин тӀехь, дац. Хьо муьлххачу агӀор дӀасакхиссавелча гӀуллакх ца хуьлу нохчаллин тӀехь. Нохчаллин тӀехь, хила ма везара дац, шен адамаллица царна чекхвала веза, лулахош бехк боккхур бу, накъош, гергарчара бехк боккхур бу, бехке хир ву, жен пехь хир ву, иштта цхьа доьшуш ду иза дац. Хьо ван важа хӀума хьалаьцча, хьуна и хӀума, церан хӀума а ца девза хьуна, я церан хӀума а ца девза хьуна, вукхеран хӀума а ца девза хьуна, тӀаккха хьоьх боьха хӀума ца хуьлу хьоьх, дац. Хьуна, тӀаккха хьайна дезаш долу аяташ карадо хьуна, хьайна дезаш долу конституци тӀехь законаш карадо хьуна, вохкавалар цхьа падла а ца хуьлу хьуна, цхьа, короче, хӀума доцург хуьлу-кх цунах. Я адам ца хуьлу иза, я бусулба а ца хуьлу цунах тахана, и ша верг а дац, и молланаш ша, и, бусулба дин дуьйцуш берш багахь ду церан, и лелош дуй церан цхьамма дац. Цхьамма дассам дац церан лелош. Цхьаъ гайтал, и бусулба дин лелош ву аьлла. Цхьаъ а вац вийца. Нету, тем более нохчи ву ша бохуш ву, кете-вете. Суна хаам ца белла уьш. Вся правда о Чечне, которую скрывает Россия. Цхьа биъ бутт хьалха юкъаяьккхина цо, дикка хӀума ду иза юкъахь дуьйцуш дац, шайн агӀор гойтуш, вай агӀор гойтуш, иштта дуьйцуш ву-кх и дай. Хьайн хала дац, хьан кхоссахьа, и ссылка кхоссахьа, я почитал бы, послушал бы, хӀун бу, мила ву хьаьжча цӀа. ЦӀа мила ву хьожур, а потом послушай, что он там говорит. YouTube чохь YouTube чохь. YouTube чохь хьожур со, а кхоьшшан посмотрю, ссылку скинь, как искать миру или как там, где он там. Чу язйой? Как его найти? Чу язйой «Вся правда о Чечне, которую скрывает Россия». ТӀаккха дӀахӀутту-кх сразу. «Вся правда войны о Чечне, которую скрывает Россия». Чу ма яздина, дӀахӀутту-кх. А мила ву хьенан там и украинец, чей этот сайт или чё там? Не, ну, фамилия хӀун ю цуьнан? И кнопки-то я кхоьшшан, я зайду, посмотрю. Цо вуьйцург суна мила ву хаьа, цо нормально къамел до, цо бакъдерг дуьйцу. Короче, сан цхьа а подозрение йолуш стаг вац. Мила ву, Мурад, цӀе яха? Цуьнан цӀе ва, цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. Шен канал ду-кх цуьнан иштта цхьа солидный мужик ву-кх, и вахахуьйтуш, постоянно иштта цхьа историш хӀума а, къаьмнаш а, и Россия а, вай шайга цхьа религи а даже. ЧӀогӀа дика юьйцу цуьнан религи полностью. Иза а вахьаюьллу цо. Иштта кхетам болуш мужик ву и чӀогӀа. Просмотренный ши до YouTube чохь. Цу чохь хир ю цуьнан цӀе Ӏалахе Ӏокхоссахьа, интересно ма бу. Цига иштта накъост вала. Суна-м ца карай цуьнан цӀе, эца. Исторический шоу Мегас ТВ аьлла яздина ю, но вуьшта ас ма-аллара, «Вся правда о Чечне, о войне о Чечне, которую скрывает Россия», аьлла ду, цуьнан цӀе ма яц цигахь. Очередной полупокером власти под русский нарратив сейчас уж прокидывает. Но, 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 но. Ас ладоьгӀучохь цхьаллиг цхьана агӀор русский дӀаозош ца гира суна, цундела хатта дара ас, сайн ца гинарг кхечуьнга гур дарий те аьлча. Суна даже миллиметр ца гира цигахь. Наоборот, цхьадолу дицделла ма дагадаийтара цо чохь дуьйцуш хьаьжча. Тахана ладогӀа Закаевс деш долу къамел-м просто против, 1000%, миллион процентов против этой империи къамел ду цо, хьадийцарехь цо деш дерг. Цара дийцаш дерг а, цунна тӀехьа лаьтташ дерг а интересно долуш бара аса. ШозлагӀа болу тӀом хьалха боккхур болуш бара бах, церан причинаш яра бах и бах. Иштта специально Ельцин догӀун вайн ма хаъара дац, Путин дӀахӀоттийра цо, Ельцин куьг Ӏоттар дац, цхьа а ма ушар бийр яц, цунна ду, цунна аьлла дац, цуьнан по его покровительству догӀун дӀахӀоттийна. А Путин ФСБшник вара, директор, тӀаккха цуьнан хӀуъу тена реза вара и бохуш, иштта дуьйцуш ду-кх цо, дуккха хӀуманаш дуьйцу цо, доцца аьлча, дуй, коротко. Сан мега-шоу бохуш, гуй, сан мега-шоу. Да, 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 да. Ну, хорошо. Лёха, ссылка яла, ссылка кхосса, чу. Ой, иштта дика тӀекхуьуш ву иза, цо, абсолютно цо пропаганда. Вся правда о войне в Чечне, что скрывает Россия, чё хочешь, 55 минут там где-то, по-моему, да, там, мега-шоу аж, да, я не видел его, не знаю, хожу, посмотрю. Минут чахайс. Хьажа, хьажа, определение лоля, чтобы мы это сопоставили анализ. Со-м шозлагӀа, шиъ декъе бекъ ма бай цо, первый, второй, цига ладугӀуш, нет-нет, и шу дисволчунах хала а хуьлуш ладугӀуш вара со. Второй тӀом болчунах хьажа волуш вара со, Шамил Басаев иштта бехке волуш ду дац аьлла. Ну, цу началехь Шамил Басаев бехке вац, гӀазкхишна массо а дуьненна хьалха проблема яра, ткъа шайн внутренний хьалха проблема яра, и второй тӀом ца баьккхича аьлла, иштта дӀаволавеллара и дуй. Оцу чохь хабар дуьйцуш йолуш ладугӀуш вара со цига дуй. Короче, гӀазкхий тӀом ца баьккхича, ца балуш положение яра, то йоӀарш литур бара аьллаш, короче, в любом случае оправдание ю-кх. Да, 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 иштта движение хилла-кх цара яккха. И аша алийтар, и иштта тӀом баккха безаш бара, цхьана хӀуманна тӀе ма догӀий вай. Уьш тӀом баккха гӀерташ бара царна, эша уьш шайн проиграть а дина. ТӀаккха и кхин цхьа мераш принимать ца яхь, и проигрышца Нохчийчоь дӀагӀур ма ю, цхьа мераш принимать ца яхь, видите, цхьа ца дича дӀагӀур уьш ма ю Нохчийчоь. Вот уьш тӀом баккха гӀерташ бара, вот, тӀаккха уьш болх беш ма барий тӀом баккха. Царна гӀо деш берш буй, вот, и дукха царна луъург динарш а чохь бан ма барий вай, вот. Эцунна вопрос хуьлу, уьш муьлш бара? ХӀун леладора цара? ГӀазкхаша пайденна, нохчаша зе деш, вот. И хӀума дуй, вот. И дукха вай разбирать. Цара хӀун леладош дара, гуш дара, къоман мел долу зе долу хӀума. Дуьненна гергахь бех деш, мел йолу агӀор, нохчийн цӀе бех еш, бусалба динан цига. Бех дан ца дан хӀума а дац, уьш бусалба деш бара уьш. Уьш кхаччалц хуьлуш ду. И динан иштта боьха дуй гуш, но цара нохчийн пачхьалкх, нохчийн къам ма дарий бех деш. Иза бусалба да бех. Вот и хьанна луъург деш бара, уьш муьлш бара, вот. ХӀокхарна бовла меттиг ца йитто, йош ю, аца Ӏедале кхача гӀерташ ма бу. Нохчийн конституци цӀерга а кхуьйсуш, оха тхайна луъург дора бохуш болу нах барий, оха тхайна нохчийчу тхайна луъург да дора, чекхдаккхар бохуш болу нах буй. Вот хӀокху наха эца гӀазкхаша луъург да дина, хӀара Кадыровера тӀе а ховш йина вайна, охьа а таьӀина латтош ду. И никто не признаёт своей вины. Цара признавать ма ца дой цхьаммо. Цара дийр ма дац и. Тхо дара оха хӀара ма лелийна, Ӏаьнна вай хӀара цӀий Ӏад тӀенехь муш чу бахка гӀерташ бара, но вай бехке а ца хуьлуш, и цхьа чу дуьйлийша бохуш санна царна хьалха куза а ца тосуш, цхьа шаьш чу бохуш йолуш бехке а буш хир ма дарий, ну, ваьш вай цхьаьна чу лилхина хӀума а дина, тӀаьхьа хьаба. Вот и хӀума дуй, вот хӀокхарна юха бахка меттиг ца йитта дуй, вот и ду-кх вай дерг. Ахьмад Закаев. Статист дӀакхоьссина у нас. Статист дӀакхоьссина у нас он. Хьажа Ронса. Ахьмад Закаев вац, цунга дара-кх сан цхьа вопрос. И кортах, и бахчалгех, типа йовлакх санна, и арабский надпись шина. Цига навстречу вайн къоман судьба къастош хьан цу юкъе а вахана. Со Ельцино къамел деш хьан иштта корта лестабеш, поддакивать деш. Кто тебя надоумил в этом арабском платке, который на весь мир джихад объявляет, пойти в решение судьбы чеченского народа? И вопрос второй, и хьаькъал делларг мила вара, почему совету? Кто тебя надоумил? Пожалуйста, объясни людям. Россия надоумила, и Россия прислала ему, может, через Кутаева даже прислала. Не, мы можем говорить что угодно, но я хотел бы, чтобы он объяснил, как это так получилось, решение судьбы чеченского народа, который прошёл в платке с арабской нацией встречу великому императору. Как это так? И ещё так ловко головой поддакивал, когда тот император балаболил. Ну, он скажет тебе по заявке трудящихся, да, по просьбе трудящихся, в советские времена там и цены на всё поднимали. Хорошо. Господин Удугов, кто тебя надоумил, чтобы ты объявлял джихад кафирам, а кафиры это, ну, это 8, 6 миллиардов людей, по вашим даже данным. Как, кто тебя надоумил, будучи вот в таком разгромленном, расфигаченном состоянии, объявлять всемирный джихад? Ты кто такой? Кто тебе это позволил? С чьих подач ты это сделал? По заявке трудящихся, 2,5 единицы пообещали, 2,5 единицы. По заявке Березовского он тут нас исполнил, и 2,5 единицы, говорит. Казбек приехал расстроенный, только полторы, говорит, не хватает ещё одного. Ни одной единицы не хватает, бо жаловаться деш вацара, не прислал все единицы, не прислал больше. По заявке той же России, но через секретаря Совета Безопасности. Опять за них отвечает. Пусть они отвечают на эти вопросы. Дай им возможность. Да не, они не будут тебе это, ты вот пространство вопрос задал, РВЛ крикнул это. Не, я народу вопрос задал. Пусть люди слышат эти вопросы. Нохчо къам, нохчо ша мел вара, ша нохчо хеташ вара. Шуьга ду хӀара вопрос. Цаьршинга, да, цаьршимма, как всегда, такие, я говорю, это понятно. Но шуьга ду хӀара вопрос. Хьан уполномоченный бинера нах, хӀара тайпа шайн виза, Идиговик, а, Идиговик, да, Идигов да, скажет тебе, он паспортные данные, паспортные данные хьаяйта, хьо цӀера мичара ву, хьо хьенан ву, размер обуви аьлла. Тогда он, если ты будешь культурно задавать вопросы, он тебе ответит. Идигов, вы а чем задать? Да, тоже вот главное, ему надо, Идигов, он начал всё это дело. Он проворачивал это всё дело. Но Идигов не настолько популярен, как Закаев и остальные вот эти братья. Ну, я тебе говорю, и вай къам цӀийла карчаш долийна, гулвелла, из Идигов ву, Яндарбиев ву. От них, этих двоих, началось всё это дело. И дальше уже по накатанной дороге, что артисты, театральные артисты, платки там или ожи там. Сгорел. Это дальше пошло. Клоун остались, да? Дальше уже клоуны включились в это дело. Кутаев деньги возил там, то цхьанне даш, вукхунна даш, потом и интриг шли леш. Идигов там интригами занимался, как всегда, всю жизнь он занимался. Кутаев, как так получилось, что ты, будучи ичкерийцем, возглавлял конгресс этого северокавказских народов, чё, ассамблея какая-то? Не тот вопрос ты задаёшь. Почему он оказался в списке, ельцинский список, Масхадовик, Нет, список, там, и почему он... Это сложный вопрос, это слишком сложный вопрос. Я хочу по факту. Вот нет, здесь почему сложный, почему он оказался, Кутаев оказался в списке тех людей, которые нужно для России реабилитировать, в Чечне должны были и дать им должность. Почему вот Ельцин схьаяьй этот список? Почему он оказался в этом списке? В чём, почему России нужно, почему он был, нужно было реабилитация его? Реабилитировать должны были. Значит, статья за ним была, против Чечни, против Чечни что-то делал, что нужно было его тут реабилитировать нужно было тут, и нужно было там, чтобы он в правительстве зависал. А должность ему должны были дать. Вот этот вопрос Донцин. Как он оказался в этом списке Ельцина? Да, и ещё один вопрос. Чисто генетический анализ даттин хьо нохчо ву аьлла, подтвердить дер дара аьш, кто все те, кто Это уже, претендует, это уже когда будет, когда их арестуют, вот, пачалкхали арестовать, и на анализы возьмут, отправят несколько лабораторий. Тогда-то мы будем знать уж, муьлш бу, муьлш тайпан бу, хӀун ду, мел ду, нохчий буй, баций. Тутаев нохчий вац шуна. Явно вац, и умышление нохчий хили. И вевзачара вац боху, и тӀебехкина, вай нохчий тӀеэцна, тӀебехкинчу нахах тӀаьхье ю иза, барт. Хьавел. Ахураем это уже разговор. Надо, чтобы он сам подтвердил свои генетические данные публично, официально сдал и показал, что он, да, действительно чеченец и радеет за чеченскую независимую и суверенную, навеки вечную республику Ичкерия. Ар дац вай, Макс недовольный будет. Нохчийчоь, вот так скажем. Только он, а все, кто претендует на, обзывает нас петухами и всякими прочими словами, за которые вот при встрече, вот, один на один по роже просто получил бы. ГӀаз, цӀий долу нохчи вуй. Хьо хезаш вуй хьо дӀадуьйцург? Со-м хезаш вара, ахь валлалц сабар. Я хьайх дуьйцург бен дош хеташ вац хьо. Со валлалц сабар де, хьо ваге ладугӀуш ма ву. Ва со къамел деш волуш луьйш ма вуй хьо? Къамел деш волуш юкъаваьлла ву Мурад Сулейми. Вац, вац, со къамел деш вара, хьо юкъе иккхина, хьо вистхуьлучу хенахь, со дуьйцуш ма вари. Дика ду, дика ду, бехк хилахь, всё, къинтӀера вала, всё, давай. Кутаев санна ву болу нах. ДӀавала ши, оцу чохь Халиф аьлла хир ду кхездан. ДӀавала ши, са дӀа а тохуш. Кхин дӀа берш Нохчийчохь цӀа я коьрте бохкуьйтур бац, цӀена цӀий долу нохчий. Я Кутаев санна маьрша а вуьтур вац нохчий. И-м хаьа суна точно. Шайна тӀе болх беш, и вацахь чу вуьтур вац цара. Я иштта тӀебехкина нахах стаг бен маьрша а вуьтур вац цара вай махкахь. Ичкери йолчу хенахь Кутаевгахь хиллачул а простой даржашкахь болу нах а цӀенош а дагош, дӀа а буьгуш, тӀепиз а бойуш, байа а бойуш лаьттина ма бу. Кутаев хӀинцца Россияра хьавеана ма ву. Масхадовна юххехь лелла волу стаг. Эх, а он бы объяснить де. Суна ца хаьа, ну, и вевзачара, и волчу юьртара болчу наха, тӀебехкинчу нахах тӀаьхье ю бохуш вуьйцу. Юьртахь дерг хӀоранна дика ма девзи. Мурад, бакъдерг дийцича, уггар цӀеннахчо велахь, ша мел болу варен дай, 38 дай, 100 тысяч дай, аса Нохчийчуьра балахь. Цо тахана лелош йолу политика нохчалла лаха а ца хьуна, до Ӏарбойн культура аса хьайтӀа хаьара, вайн Ӏодал ма дац, аса гуш дац. Самый чистый, чистейший голубых кровей нохчо вала пайда бац цунах, если тахана нехан хӀума вайн корта а диллина, вайн нахана лай а дина, оцу лайшна, царна хьалха лелхуш, дӀалелхуш, учительш, кортабаш бехаш, цхьа хӀун ю ца ховра шина вайх дӀаяхийташ. ТӀаккха вайн мах хадон беза-кх вайн, оццул пайда беш нах хилла-кх вайн, аз вуьту, любой чо шайн луучара дӀай-сай хехкаш. Да, да, и цхьа гӀазкхи мила вара, ва. Цуьнан цӀе дагайогӀу суна. Люди будут там, но чеченцами они не будут, бохуш, цхьа къамел дира. Кошман. Кошман вара. А, Кошман. И просто вай цхьа чӀогӀа дика ма хаьа цу чекисташна и болх бан, адам, хӀора къаьмнаш шаьш кога кӀел доьхкина, хӀора къаьмнаш слабосташ евза царна, шадерг изучить дина ма дуй цара вай массо а къаьмнаш. ТӀаккха через чего можно использовать, испортить этот народ, и шадерг хаьа царна, хьан психологи шайга изучать ма йой цара. Шайн годами дон институташ йолуш, Ӏаш йолу боьхамаш, хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь лара бу-кх уьш шайн пропагандаца, агентураца. Цундела вай нах просто цхьа осознавать ца до-кх хӀара хьал, ас цхьана агӀор цхьа бехк ца буьллу царна, хӀунда аьлча со а ма вуй цо лаца а лаьцна, использовать вина. Мурад, Дела къинтӀера валахь, ца аьлча со волун со. Рамзан Ахматович куьг ойъина лаьттош верг, Дела чӀогӀа майра саг хила веза шуна. Лоьхург хьо действительно опасный саг ву. Извиняйте, шелан вара чу вен вистам ца хиларе вчера. Дела, хьо действительно, хьо Аллахах ца кхера, цунах мукъана кхера хьо, действительно опасный саг ву. Ва Путинах, Аллахах кхераш ца хилча, цунах хӀунда кхераш бу те вай? Селхана чу веанчарна вистам ца хилла, хьалха винийри селхана. Я так понял, не очень Рамзан. Я что не осознаю. Интересно, это чохум мастерс. Дела, Лёк, хьо вала волуш, кхин иштта пӀелг билла, Ӏела, Рамзан Ахматович чу веача, куьг ойуш, я сразу дӀа, ош пӀелг латтабе. Аллахах ца кхера, хотя бы Рамзан Ахматович. Каждый атеист должен сесть на колени, когда Рамзан Ахматович сюда заходит. Со ву хьокха, ирби, хьокх ирби, на колени. Слушай, ты можешь перестать пердеть в микрофон? Хьокх хьалац, хьокх бац ирбин, кол буй и хьалац, на колено лаьтташ, ус хьамац кхочу. Освобождаешь. Похож на голос Тумсика что-то, мне кажется. Запись хир яра цо тӀехӀоттийна. Ну всё, хьалатин каринц. Хьал, Рамзан Ахматович, куда ж вену? Только чётче там, а то не слышно, прерываться дома тебя. Микрофон там. Да я особо не говорю. С выключенным микрофоном сидел. Слушайте, вот у меня один вопрос к вам. Вот, как вы видите Чечню через 10 лет, да, когда те вот, по-вашему, станут атеистами? Рамзан Ахматович, у вас связь барахлит. Шмакова позовите, чтоб связь наладила. Что эта тварь несёт, кто-нибудь понимает вообще? Нет, скажите, пожалуйста. Рамзан Ахматович, Шмакова позовите. Связь плохая. Связист Шмаков у вас. Брат вот этого лубянской крысы Тумсо. Да, чё ты там голос выдавливаешь, под русского косишь. Нормально разговаривай, не надо из себя акцент пытаться выдавливать. О, обалдеть, кстати, собрано, бяк была. О, нормально, иштта, забар я, швисту, я чу, я цогда, я чу, о, да, я чу. Вот это ты сразу услышал, погоди, вот это ты сразу услышал. О, чё, дестан, о, чё, дестан, камил, что дойт, о, Рамзан Ахматович, вала, Путин, вала, о, до Бен Салман, вала, о, тохал, да, о, Аллахо вайтне тӀохал дӀа ву, хьо пайхамар вала тӀохал дӀа ву, кху чохь нохчи бу, иштта хьан лела Ӏам де нохчи. А, да, кегдина говоря, похуй, да, да. Кег ца до, суна хьо пайхамар вала тӀохал дӀа ву-кх суна хьоьнца. Это. Всё, дӀа вахари, кхин чу вор ву. Эла вахана иса тайпа къамел дешерг, любовник дӀаяьр кхоса лоьхург. ХьайогӀи, зударий санна велах шо, чо эхь ца ечун. Цхьаъ хилла, таг хилла ца мега шо, случайно яьлла. Зударий оскорблять ма бе, зударий санна къонахой, нохчой зударий санна къонахой. Дела, ас къинтӀера дол, действительно, ас бо, ну, цхьа эл дитнинаш, сол цхьа питнаш деш дол. ХӀинца-м сагри бонуш лелаш, дукха берш не зударий тут, они переняли вай цӀа. И болезнь, я вот. ЦӀена сера, Дела, къинтӀера довлаш зударий, Дела воккху, зударий ма хаза нехан санна боьрша хӀума шу хӀокху хача эллашкахь. Цхьа питанаш деш, балибол лелаш берш, цо цхьана чуьра элдита, вукху чу гӀуш иштта. Цхьана питана тош, вукхана дӀабуй, иштта цхьацца берш хила ма волу, самукъа долуш, иштта. Питаний зударий аьлла вай цунах. Ба ма буй уьш. Не, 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 сегри бу шаьш цӀахь. Сегри бон больше. Полный болх хьаяц бахьа аьлла. Полностью болх хьабаьхна. Да, да, да. Интрига, бон цӀа ду. Кхин дӀа а локхуьйтуш, шаьш цара болх а эцна, до, цхьа эладитий шайн, цхьа, хӀума шаьш зударий аьлча, нийса кхеталаш, зударий, борша яла, сте яла, башха а яц, зударий бахарг ю, до шайн багана дола ца долуш йолу хӀуманаш ю уьш. Вайнаш, вайн йижарий, вайн наной, вайн йоӀарий, вайн шичой, вайн махчой, мехкарий бу, мехкарий бу. Ну, это интриганы, олу гӀазкхийн маттахь, интриганы шу иштта. Цхьанна питана тош дӀа а веда дия. Мудар церий дӀа вада, ма хаийтла уьш, Ӏарбо маттахь мударий дош ца доху суна. Ну, Сомар мила ву моьттуш вара хаьий хьуна, но Ӏал веанарг вацара, бо Ӏал тера дуьйцуш хилларг вацара. И йоккха приход ма яри, и ву моьттуш, бо, самукъадаьлла Ӏаш ма ву со хӀара, куьг лаьтташ ма ву хӀара бохуш. Го, цхьа веана Рамзан Ахматович, тера хабарш дийцина дӀавахана. Да, да. Ша массаьрга стечкинаш лур ю бахара, вай ерриг динаш, вахана яра, ваша хуьлу, глокаш лур ю ша, Ӏа ца дуьйла бу. Я Дала бесаг, саз эчка хьокха бу карлуш, хьан кхоччу, а? Тан, хьолехаш веана цхьаъ вара кхузахь, нохчалла дуьйцуш, дӀадахана цигахь нохчалла дуьйцуш, ери важий бохуш. Асто. Твою душу веана вара. Уже цай фанаташ болуш ву-кх со. Тесла поговорил. Тесла поговорил с ним. Дин кхин хьеха ца деш висари. Вахарка соскочил. Черло вуьйцу, Черло. Да, Черло, да, не, соболе, муха цо. Не, Чермо. Не, соболе, не, хуй, ну, цо, Черло, типа, он Мстители, да, Марвел яра, да, Мстители вселенной. Насмотрелся, Черло ву ша, Мститель ву ша, чу вен вара. Лег, за тактика тӀехь ма кхиъна иза. Хьо чу боле, чохь мила вац цхьа, хьо и нохчаш вара со оле, дӀабоьдуш. Уже кхидӀа доцуш. Даги бисту чу довле, хьан кӀега дай доккхуш хали, гулалло, Абардела, абардела, дӀакховдон, сабарде, сабарде, Аллах. Аллах. Связь яла, бусал бош ван. Аллах, лом ду кхо дӀанисвал гӀерташ. А? Кхаъ буйсан дола йоккхуш, иштта, Бахрам, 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 вуй. Суббота ма дара. Тан суббота ма дара, яра хӀу иза, яра сурсат аре. Пятница, пятница ду, рузбан дийнахь детта, иштта, чо, уггар дешна дийнахь. Сам Аллах велел бы. Леха, 70 летан Аллахе бардаллан гене леон буй хьакъ. Так, зорга хьан веана шо, уьш хьан бо, зорга хьан кхочу, нормально, он так чувствует. Цара прикол в чём ю, хаьий, Халиф? Астагфирулла аьлча, типа, эти 70 лет у них как бы Маршал ду шуьга. Как Маршал ду шуьга, гуся вода. Маршал ду. Маршал, маршал. Собар, собар. Ас бахкийта бара уьш, маьждиг чу а вахана, леррина, рузбане вахана. Ой, Аллахе нана Ӏад тӀетала цаьрга, Аллах, Аллах ти, ал-Манат, ал-Узум, постоянно уьш дӀанисбан гӀерташ ма валар, Аллах лоьмаш. Ӏад тӀе йовдовла, аят ма ду царна деана. Вам запретны ваши матери аьлла. Аллах реза хила, Аллахана, и ца даийтинехь, церан гехь бохкуш бара кхуш, и ца лекхара дебилаш ма ю. Шоккха вага хьехам беш ву шуна цхьаъ. Ас хозуьйту шуна. Ша и цӀа аят васияташ ву бац, шен нана тӀе кхочу. Ша дисто аса, хьаяьлла шуна буй хьакъ. Конечно, он халиф, если Пармат услышит, ему тоже дин довзучаьрга, суна цкъа маца хезира, не ругайте их богов, потому что они ответ будут ругать Аллаха аьлла, цхьа дийцаш ду хен донаш, типа. Ой, пайхамаран уллехь асхьабаш бац дуьйцуш там баца, хӀунда укуси Аллах за хӀунда бохуш, ма дара и цӀе йоккхуш, и хӀума а йийцуш, дан ма ду и чохь. Представь де, пайхамаран уллехь лаьтташ болу асхьабаш. Ма ду и чохь, понимаешь, вот прикол в чём? Не ругайте их богов, потому что они в ответ будут ругать Аллаха, аьлла, шайн чохь, суна дукха хезна хӀума ду-кх. Сейчас вот подтвердить, мичара дара, муха дара хӀинца. Да, это балабольство получается. Да, да, ас наложница лаьцна Аллахьан нана ю, соьцан Аллах ти, и ас хӀокхара йолуш нис болу, ас и дӀахоьцур йолуш яц. Это суна магийна ю. Не ругайте их богов, аьлла, цхьа хьадис, цхьа дийцаш видеош, дукха хьежа-кх со цунна. Цара делашна ле ма леца, иштта дуьхьал Аллахьан лур бу аьлла, дуй, вот, чтоб вот так не говорили, не ругайте их богов аьлла. Приказ, хьадис дара. Кху чу болуш болу, кху чу болуш болу защитникаш бу исламские, 99% и дин дойуш бац, они не знают вообще, цхьа а хӀума ца хаьа царна, ламази, мархи, эццахь ши-кхо хьадиси доцург. Хи чуьра чӀерашна хер, но тем не менее, и ю-кх вайн главная проблема, кхара шайн дин Ӏамадахьара, тӀаккха проблема хир ма яцара вайн. Самое главное, наша проблема. Я тоже многого не знал сам хенахь. Самое главное наша проблема, нах буй, шайга дӀадийш лаьцча хьажал, хӀара аят ду, хӀара номер ю, хӀара сура ду, хӀара хьадис ду, хӀара тафсир ду, хӀара шун Ӏалим нах бац, цара ваӀдина къамел ду аьлча, хӀун аьлча тӀе ца лаьцча, цхьа шайн у каждого мусульманина свой бог в голове, понимаешь? Вот в чём проблема. Да, хьо мазхаб ши, школа ши, хӀокху тафсиро иштта боху, вукху тафсиро иштта боху, хӀокхун тафсир нийса ду. Цуьнан тафсир вообще хила дезаш дан а дац, иза Дала сдайтан делахь. Цуьнан прямо ма-дарра хьо хӀинца хӀара конституци ма ю вай, оьрсийн маттахь яздина ван Иштта хӀора а саг кхетар волуш яздина хила дезаш ду. Цу тӀехь дерг, там, четыре предложения там можно вложить смысл. Кафиршца тӀом бе, наложницаш хьаъ баха, молиться а де, всё, короче. И ду-кх цу тӀе смысл на эти 114 сур. И ламаз доцург ша дагадийцина-кх Аллахо. Карена зудчун гӀо дан деза, бераш развод муха ян еза, кӀантигара зуда хьаяьккхина шен дайшах стуннан муха ян еза, ва чӀера букъ тӀехь дуй ди, ша дагадийцина цо, хета, ламаз муха дан деза, вицвелла-кх, ламаз муха. Да, спасибо, Аль-Бухари, ба. Цхьана аятехь хила ма деза. Бухари вацахь, бусалба дин, да, 90% бусалба дин дӀадолуш ду Бухари дӀаваьккхича. Бухари, Муслими. И дийна волуш а, Магомед, представить де, уггар нахана оьшуш деза хӀума ду-кх иза, Къуръан, бусалба дин бух бу-кх иза. Цо даже аьлла дац-кх иза, дӀа а яздай, сохранить де ца аьлла-кх цо. БидӀа дина-кх цара, нововведенцы, ши-кхо мушрикаш, муртадаш, хуже, чем геи. Ю натурально, бидӀа ду-кх цара динарг. Кто их просил собирать это приход твою хашан. Эзварг бехк ма бе, юкъо приход твою хашан. Аят газо дӀадиэм бохуш, юкъо гарзнаш юкъуш. Это Айшат хӀуне отвлечься дина хилла, как обычно, цхьаъ вакхош хилар, тӀе уллел тӀехь волуш, чу валош. Буйсехь кхаъ чу балош ма хилли, кхо пайхамара муьлш бу ца хууш. Цхьаъ вакхош волчара отвлечься дина газо чу веана дӀадиэм боху аят. Представь де. Ва аят дӀа муха ду цо яздина ца хилча? Алло, 29. Кхин цхьа хӀума дара, хӀинца малар и волчийн и составить дина ца хилли хууш ду, кхара шаьш ша дуьйцуш ду. ТӀаккха цхьа разный нахашкара гулдина кхи. Но и нах, дӀаяздина нах ма ца хилла уьш. Кхара хьагулдеш болу. Цхьацца нах цуьнан дӀадаздина, цуьнан хилла ма дац, цуьнан дага хууш хилла. ХӀокхара бах, эс Къуръан тӀехь цхьа элп, цхьа хӀума галдаьлла. Вот представьте, дуккха нах бу, ши таг вац, кхо таг вац, цаьргара хьагулдеш ду уьш. И нахана дословно дага ца хилли хууш ма ду вайна. Хуьлийла ма дац цара дагахь. А тем более аяташ последовательность хӀара маца деана бохуш, и ма ца хилла яздина. Иза хьагулдаь шаьш нисдина ма дай цара. Цхьа Делера хьаденачу хӀара, я понимаю, цхьа кинчик раз аьлла, вахьйи икх. Последовательно ма дара яздина долуш. Я понимаю, цу тӀера хуьлу. Адам аккха хийца йиш йолуш ду до. Язйочун куьйгаца язъеш кхетаре тера. Ну, хӀара нахегара хьагулдина ду хӀара. ХӀара биснарш дӀабовлахь аьлла. А цхьаверг велла хила там бу царна юккъехь. Аккха, значит, цхьадерш а яздийр дерш дац кхин цу юккъехь. ХӀунда аьлча мел верг дийна ма ца хилли, тӀем тӀехь вуьйш, байа ма байни уьш. Цхьаберш бац кхин. Цхьадерш данча яздина дац цу хила дезарг. Нахегара хьагулдина долу ма дуй, Делера хуьлийла ма дац. А представь, эцу наха, эцу хенах болу нах бу, иза даггара ма дара хууш, шен кхетаре тера хьадийцина цара. Эцу Ӏилма долуш нах уьш ца хилла, цхьа дийцар элар баха хезна ду-кх цара, хӀунда аьлча Магомеца дӀа а яздина, хӀара ешал бохуш, и хӀокхунна гонахьара асхьабаш ма бац, еша хууш хилла нах. Бац церан. Церан вахьа диллина церий ма ца хилла. Царна элар бахар хууш хилла, шайн элар бахар хьадийцина хьагул хӀокхара бац, цхьа а элп хийца йиш йолуш дац, запятой яц. Ва шайн даггара хааре тера хьадийцина уьш ду-кх. Но а кхоно Усманаш бу цара ани шайн кечдина, ара аьлла, пример, общий хьакхаьчча, кечдина яздина, вахьа даьхкина цара. Дац дословная речь Аллаха. Ба яц. Шайн нах кечдина, кхоно цхьа хан аьлча дина хӀума дуй. А нах кхетар бац, но кхаьрна кхета невыгодно, тахана кхета. Хьо кхетча, значит, хьо хьайца хийцамаш бале, ты должен совершенно изменить себя, начать жить по-другому. Признать, со хӀинццалц нийса лелаш вацара, хӀара кӀур бу ала деза хьан. Совершенно по-другому. А кху дан деза хьан? Хьан бер хьуьжа ца доцуш, школехь дешийта деза. Балха ваха веза. Кхин молланаш хӀун дийр ду, эзаршкахь болу нохчийчу молланаш? Уьш реза хир ма бац. Ӏедал реза хир ма дац. Цундела эцу молланашца, эцу динца адам управлять деш. Дуккха нах реза хир ма бац эцу положение. Выгодно ма дац. И туьйра дуй хууш, я вот туьйранца адамаш управлять дан аьтту выгодно. Хотя все знают, туьйранаш дуй. Но и туьйра пайденна ду-кх, Ӏедална а ду, дуккха нахана эзаршкахь и туьйранаш дуьйцуш бехаш болу нахана, хотя туьйра дуй все знают, Межиев туьйра дуй ца хууш ву. Ша туьйранаш дуьйцуш Ӏаш ву-кх, цунна вуно дика ма хаьа, хьуна чул, суна чул. Вели суна. Ветеран, пайхамар 63 шо долу велла хилча, после смерти 20-25 лет дӀаяздина хилча, вукхеран мацал хан хуьлу, примерно цуьнан хенара болу. Мича 50 лет ду, после смерти сан яздина, через 50 лет яздина ду и. 50 или 60 лет. Тем более, тӀаккха муха хуьлу? 60 лет ду и. Юха обвинение хӀун ю царна? При нём дӀаяздина доцу, Къуръан дӀаяздина, сунна галдаьккхина шу ду аьлла, иштта байа болийна, тӀаьхьарниг Ӏусман вуй, Ӏели вуй, Ӏумар вуй, иштта байа цара уьш. Эццахь бекъа локъуш, на три течения, хӀинца 72 ю уьш. Халифоца Ӏайша ден луьйш хуьлу хьо, со чӀогӀа со реза вац белхан. И зуда. Нава, Айшат, красавчик, собар де, собар де. Она была заложницей вот этих обстоятельств, ещё кхаьча мари иган. Айшат, красавчик, юх, Айшат, дӀабаьшал цун. Ю, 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 ас боху, нагахь иштта тарло суна, чӀогӀа цхьа дика ца хета суна, Айшат, хӀума аьлча, цу хӀума халиф. ХӀума олуш вац, Айшат, положение ца йича ма ца йолу. Зорг, заявление яздина, дӀадахьийта цига. Бусулбашна нана. Вай нана олучун хӀокхарна хаьий, Айшат, хӀун лелош хилла, пайхамар цӀа воцуш, цхьа нах чу балаш. И один человек, некий человек, чохь, короче, Ӏаш мел доцург. И некий человек, чӀогӀа интересно, и хьадарс деш ду, и мац десна, и ум, и ду уггар интересно, да. Некий чоьш, аьлла, вазуш, мо. База Осман ву аьлла, дӀабазвеш. Леха, заявление хьаьнга язда деза, ты лучше разбираешься, наверное. Халифе язни, к нему претензии у тебя, ну, напиши по пунктам, претензии какие там, да? Он тебе письменно ответит. Кхара шаьш бах и нах дӀабовлий, дӀаязъян езаш дара и аьлла, бах кхара. И дӀаязйина елахьара, и нах дӀаваьлчий, и стаг велчий разница яц, это уже записано. Значит, и дӀавалий, дӀаязъян еза аьлла хилча, и значит, цхьа хьан язйина яц, и стаг лаха а лекха, цуьнга хатта дезаш ду и. А эцу стаге язйина хилча, я кхечун цхьанна язйина вахьдиллина хилча, и стаг оьшуш вац. Значит, и язйина ца хилла. Значит, и дӀавалий, эцу юкъехь дуккха нах дӀа ма бовла, асхьабаш, бала ма белли, тӀемаш бина. Тем более, через столько лет язъеш ду и. Цхьа 50 шарахь мел дукха адам лийр ду. Цига вуьсий ца хаьа стаг. Цхьа 80, 70, 80 шарахь эцу хенахь валлуш вац. Магомед ца ваьлла. 70, 80 шо даьлча хьовсалаш. Суна 40 лет хьалха хезна долу хӀума дац. Сан дӀаязйина а дац, цхьа 70, 40 шо даьлча соьга хатта, иштта и муха дара дийцахьа аьлла. Цо хӀун дуьйцур ду? Цунна коьрта чохь хӀун дисина хир ду эцунах? Представьте, ас цхьа хӀума Ӏамийна цхьана хенахь. Сан коьрта чу хӀун дуьсур ду? И хӀора дийнахь тахана санна, хьуьжарехь санна, хьафизал Ӏамош иштта ца лела. Представьте, шаьш цхьа логически ойла а йина. Цхьа хьан язйина хилла нахегара хьагулдина. И хӀора мел асхьабаш язйина, шеца и цхьацца аят, цхьацца сура язйина лелаш хилла, иштта ца хилла дера. Шайн по памяти, шайн цхьа иштта примерно, иштта и аьллера, важа аьллера хьадийцина. Но хӀокхара и цара бийцина болу гӀурт буй, доккхуно составлять долуш и гӀурт базбойла дац, вай иштта дирдаш цхьа, церан общий вукхара хьадийцинамаш цхьа шайн иштта корректировать деш цхьа язйина составить дина. ХӀара подчинённый народаш управлять бан беза вай аьлла бац. Иштта хӀоттийна хӀума ду-кх. Вай леш волу тагана. Тиран бех ма билла. Цхьа вопрос задать дайташ со, чтобы поразмыслили. С каких времён американская база стоит в арабских странах, вообще в Саудовской Аравии, Риджейр, Раджейр, у них это название, а индийские названия. Вообще Саудовская Аравия создана из индийских цыган, я так думаю. Цигахь, с каких годов стоит эта база американская, и с каких годов эта тема, вот эта вот халифат, малифат, вот это вот рубить, косить, это идёт? Интересно, Дархсон, ваше мнение. Маршалла ду шуьга массаьрга, и цхьа грязные мысли шуьга, и женитьба, сразу цхьа Мазол, аса. Женитьба, маршалла ду, Халид. Женитьба, цхьа боьха цхьа хӀума шайн дагадогӀу шуна. Бусулба динехь и женитьба яц, и бусулба динехь Ӏамо яц. Никах хити, от никах хити. Закир Найк Мухаммади. Статист аьлчун гена довлий жоп лой вай. Первый постоянный американский военный база Саудовской Аравии была база Дахране, открытая в июне 1946 года. Хотя США вывели большинство своих войск из Саудовской Аравии в 2003 году. Короче, 46-й год и 2003 год. Кхача гӀарт чӀаллиг хилла цигахь. КхидӀа уже уьш карма Ӏамийна, короче, большинство арабаьхна, кхидӀа всё будем ездить аьлла. В стране все ещё остаются американские военные инструкторы. Короче, 46-й год, и нюх цигахь дуьххьара база. Понял. А цул тӀаьхьа вот сейчас контролировать пространство и мила ву? Ну, военный инструкторш именно цхьа военный контингент ю цигахь, большую часть арабаьхна цигахь, уже смысла нету, уже уж, ну, полностью, ну, на рельсы ховш ма бини, аьлларг дийр долуш. Аьлларг ца дахьа дийр ду, хаа ма хаьа. Халиф, ас и яйтира кхуна, и Сирия и долу, и шерикат бац, уьш хӀинца Россица барт белхаш, и делегаци яйтина Москва, и шай муха хетон, шай вовшашка вай дӀала дийца ма дийцари, и шайга, и Багдади, церниг бу уьш бохуш, вай дийца ма дийцари, уьш хӀинца стац. Ас яйтина ван эццахь, хала дала хьай. Шабаш, ца асам, со чу ца кхачахь, интернет ца хилла, аса суна ца хула, короче. Чуа Wi-Fi тӀе сочу, нормально дӀайоьцу. Мишта, са телефон тӀера интернет. Россия, о, бертахь барт бу лаьа шайна аьлла, короче, делегация, министр иностранных дел Москва хьаваийтина, къаьда дукха ца ваьлла, уьш побратимаш хилла дац, вовшийн марбетталуш, и шаьрра баьхьа вари, Сирия, веана, керла. Лавров, как обычно, маьждиг каралаьцна дӀахӀоьттина вара. Вай, къаьда дукха побратимаш хилла дац. Ду Талибан санна дац иштта, короче. Да, иса зезагаш метта Къуръанаш доьхуш, ва Библияш доьхуш, Тораш доьхуш. Короче, иштта хьал ду-кх цигахь, да. Кхин цаьрца сотрудничать дан веш стаг хир вац, а Турции это интересно их поставить, шаьш бохург дийр дерг дац. Через Сирию и тур бац, и нефтепровод, газопровод ца яйта гӀерта ма буй Турция. Будет стараться, чтоб через них шло это. Да. Жуьгтий хотели, и арабы хотели не через турков, а через Сирию пропустить. Цу тӀехула доладелла ма дуй, дерг дола дац цигахь, Сирия дерг дуй, Путинс долийнарг. И ду цигахь. Тамам. Это основная ставленник, мила ву иза, до турецкий султан вац. Через него ваттина ма ву и, дӀаваттинарг вац. Цара вадина дӀаваттина ма ву иза. И ду цигахь, дерг ма дац шуна. А Европа не будет сотрудничать с ними, потому что уьш, вот, и запрещённая цигахь хилла бу уьш, с ними они будут стараться не сотрудничать. Момент напомните, это ж хала просто со волновать деш долу хӀума дуй, ас наблюдать деш долу хӀума дуй, ас ду шуна ас хеташ дерг. Цхьа против, за кому-нибудь навредить. Нет, я хочу максимально, чтобы было понятно, да? Масийтта, так скажем, Украине вайн гуш ма ду, Невзоров шей, всякие Гиркин шей, цхьа всякие, в общем, популяризировать деш гуш ду вайн. И цара хьакхедош ду, Турция, Кавказ, Северный Кавказ уходит под Турцию. Турция отжимает у России Северный Кавказ. Баш, цхьа чукхийсуш дуккха а видеош ю суна цу чохь гуш дуй. И пропаганда хьаеш ю те, кто за этим стоит и кому это выгодно. Вот иза да суна интересно. И сийсара, и дикий волкан хӀун хиллера хила? Сах хилира-кх со, ма герз дӀасадеш, дӀадеш, колоннаш охьа а воцуш, дац, да хӀун деш дара хила? Дикий волки, важа бикан мила вара, кхин цхьа а итт, шай пяток хьал ма яьллина, хьан боху цунах, цунах хӀун ву, и колоннаш охьа а воцуш, дац, дуьхьал, колоннаш воцуш ца хуьлучу хенахь, дац, уже 6-гӀа сахьт дара Европе, дац, и колоннаш, ой, 6-гӀа аьлчи, 4-гӀа сахьт, колоннаш, дӀайоьдуш, дӀайогӀу колоннаш охьа а воцуш, дац, даккха. Лоьха, ас хьоьга язйира-кх, дагадогӀу ду кхунна, цхьамма ца даха, да, да, хӀара канал, хӀара юьхьӀаьржа хӀиттош бу, хӀара нах бац, хӀокху чу боху, Ӏад тӀехьара хӀара нах дац, хӀара канал цхьа. Вайна хӀун эр дара ца хууш бу кху чохь цхьа нах, цхьа нийса ца хууш аьлча, мел дерг ас эр дац нийса, я кхечо эр дац, я хаза ца олуш нисло. Но цхьа чу а веана, цхьа мел дерг лард доцуш вуч, эцу стагана ша делахь. Ӏад Ӏа везий хиъча, хӀунда аьлча ца хаьа, вай, цхьа аррехь чу леллина. Ша хӀун дуьйцу, Ӏад Ӏахьара и нах. ХӀара цхьа нохчийн канал, нохчийн къоман юьхькӀам бан. Цхьа, иштта цхьа канал яра, хӀара хӀокху чу а веана, ша цхьаъ дуьйцу, нехаш хьоькхий бехк дой ца хууш, Ӏад Ӏа безара и нах. Вай баха дезаш дац, эцу стагана шена хаа дезара хӀара. Ас ма Ӏад ве лоьхиг, цӀахь цхьамма ца дахьа, хӀара нах кхетар болуш бац хьуна, вай юьхьӀаьржа хӀитта догӀу аьлла. Но уьш кхетар, уьш аррехь бохкуш бу, шаьш хӀун дуьйцу ца. Мала мел ма волийша хӀокху чу цхьа. ХӀара молчера канал яц, ас дӀавайча, ас дӀавайча, хьалатве бохуш. Не, ас дӀавайча, хьалатве бохуш, Ӏад Ӏаш ца хилча, хӀун дан деза? Я выключил одного, выключил второго, спокойно выключил. Цундела начинается, хьалатве, ши куьйгаш айдина Ӏаш бу уьш цигахь, хьан вист хилийти, ердайти, ерважи там, ну. Юкъа вертар со, и цаьрга, и вот и пауза ю, а боху, тишина ца хилийти, юкъа вертан вист хилар. Селхана вист хуьлуш елира, цхьа нах гӀуллакх доцург дийца буьйлла, хӀокху чохь иттех стаг вист хуьлуш, вист хила хууш стаг вара. Давайте и нах вай аккуратно раз аьлла, цунна ца хууш бар, дӀавайна ца, хьо ца хеза аьлла хӀума аьлла, вай и хӀума ца дахь, эцу наха шаьш хӀун леладо ца хууш, чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттадо вай. Цундела раз аьлла цхьа тема а йолийна, нах совца бахьа, шаьш кхетар болуш бац. Делла дац, ветеран дац, и церан са хилира хьуна, дац, и вообще кӀур дац, цхьа шиъ вара, мила вара, ца хаьа суна уьш, дац. Я специально санна цуьнга хаттарш деш, цуьнга кӀур буьйцуш дац. О, чу вена, майрал къийси, ок чу, вай майрал къуьйсуш ма дац. Вай цхьаьнце со чӀогӀа ву, я суна хӀара дийр ду, я хӀокху йиттар и дац вай къуьйсург. ХӀара кхин канал ю хӀара. Аса чохь цхьа серьёзно ма дац, цхьа бераш санна, хӀара дира, аса хӀара туьйхира, хӀара дира. Не, зачем? Вай тӀом буьйцу, цундела вай майрал, тӀе майрал хӀинца аса и тӀом буьйцуш, и цхьа нах бовзийта, и тӀом хаийта. Ну, майрал бохуш, иштта, вай майра ду бохуш делла а дац. Ну, аса хӀокху чохь цуьнга хӀара элира, аса хӀара кхерийра, хӀокху хӀара туьйхира аса. Зачем? И берийн уьш ма ду вай, кегий ма дац. ХӀокху чохь ца оьшу. Вай цхьа кхин проблема ю вай. Цхьанна ас буьйцур вара, цхьаъ кхеравар дац. Вай проблема къоман хӀумаш ду вай дуьйцуш. Ас, ветеран, ас петушиный бой чӀогӀа йоуьйту бохуш бо, уьш дац боху. Делла да. Им хац суна, и урс цхьа чу детташ, шен колоннаш ва очи къаьда дара кхунна, сийсаро, чу ца хилира кхунна. И цхьаболчара тӀем тӀе аса дира, тӀем тӀехь дерг эр ду шуна, кхераш лелаш бу, хӀунда аьлча иза гӀазкхаша тӀетоха аьттонаш бийлина бац. Араваьлла уьш цхьа уьдуш, дӀа уьдуш бакъ дац, хабарш ду уьш. Эцунна тоха меттиг леха езаш ву хьо. Аьтто бац, цу ма дац, цхьаьжа да тӀетоха йиш хилчи, я юьртисте хьан ду, кхечанхьа хьан ду, юьртах, конечно, а юьрта чохь дӀалечкъина цхьа йогуш бац. ТӀетухур ю. Ахь тохарх тоьаш дац, цуьнца, цхьамма, цхьа ЦоцӀоьлах иштта хаийта, иштта справки. ЦоцӀоьла олу йистехь, 2000 годехь, масийтта кӀант цаьрга гучу а ваьлла, цхьа буханчохь гӀазкхаша байара. ТӀаккха тхан юьртара мел верг и БТР-аш гӀала эца кӀуш йолура хьаоьхуш ю, тӀаккха олу йистехь, долуш ду адам гулделла гӀара мел верг, и цу ду те аьлла, сагатдеш берш. Ну, и масийтта кӀант къонах дӀакхелхина уьш эцу чохь бухучохь. ГӀазкхаша гучу. ТӀаккха цхьамма баха иштта, тӀе хӀунда ца тохара ас, баха, вай хӀун ду ахь дуьйцург? Эца юьрта йоьдуш волу БТР-ан, эца юьрта юккъехь БТР адам аргул ахь эттира. ХӀара нахана и хӀумаш хӀун ду ца хаьа. Эца гӀазкхаша тоха ницкъ боцуш, аьтто боцуш, хӀумаш доцуш дел ду вай. Царна дуьхьал хӀиттина, майраш тӀем бина, и хӀумаш дийца ца оьшу и. Цхьа и тӀом хӀун ю ца хуучо дуьйцур ду уьш. ТӀом гинчунна хаьа, царах лечкъаш лела веза ву дукха. И дина цуьнан позиционный бойш йолчу дуьхьал лаьттина, только иза эца окопаш чохь волуш, кхечанхьа. Гучуваьлла йиш хилла, хӀета гӀазкхий шайн ваха ховший тӀе а етташ. И цхьа даккхий къамелаш ду, хӀума ас хӀара тӀом бира, хӀара дира, ца бина. Дац. Иштта ца бало и тӀом. Цхьатерра ницкъ хилчи понимаю. ХӀокху чохь пончаш еттан хӀара, хьан цхьа къоман сингаттам хьал ду вай. И дийца дезачохь сахьтехь, шина сахьтехь. Зачем? Дийца ца оьшу. ЛадугӀуш балха Ӏад ахьара, мала мел локхучу таг ма волийша, хӀара и канал яцара хӀара. ХӀара доцу цхьа туьйранаш а дуьйцуш, самукъа а доккхуш канал, вела а воьлуш канал яц хӀокху чохь. Къоман сингаттам. Хазахета вайн тӀаьхьа тухуш нах бохучу чохь туа а тухуш, хазахеташ бохкуш. Царна меттиг йоккху, чохь еш уьш ю олу. ТӀаккха и нормально верг эцунах дӀатуху, эца ледарчунах тоха лаьа цара. Цара и важа хьоьхьа ца туху. ХӀунда аьлча эцунна терра мах хадабо бу хьан са. Ветеран, вообще забарш ма е боху. Хаза хӀума ян еза, но иштта, забар ян еза, хаза хӀума дийца деза, вай цхьа дийцар дийца деза хӀара, но ледар хӀумаш дуй, вот, имаш дийца ца деза хӀокху чохь, вайн тӀаьхьа тухур ду, ледар. Мала мел чу ваца веза кхуза. Главное, вот, напиться дина куда приходить и нажраться. Туьйра дийца, самукъане анекдот дийца, анекдот дийца юккъера хӀума дац, хӀунда аьлча самукъане велавала хӀума ду, дог паргӀат ду. Хаза къамел дан деза, но мала мел вена Лёха. Дош дац. Лёха, кхетта хьуна. Суна хетара, и гуралх даккха дезаш дерг хӀун ду хӀокху юкъахь? Кхетамай, синкхетамай, ша мила ву, мичара ву, хӀунда ву, стенна вистхуьлуш ву, хӀун лууш ву, мича тӀе ван гӀерташ ву, оцу тӀехь сосредоточиться дан деза аьлла хета суна. Маллей, озей, тохней, я не знаю, конечно, это несерьёзно. Но если человек себя контролирует и может мудрую мысль сказать, не надо рты закрывать. Чисто Клуб трезвенников аьлла дӀакъовлча, кхунах гӀуллакх хир дац шуна. Добрая половина, хорошо. Не надо. Клуб трезвенников юй, яр юй бохуш дац цигахь. Леха, трезвенники, и дац шо, мала мел локхучу таг вац веза вай, и ду. Леха, гочу нах ца бахкийта вала, юш дийца. Да, да, да. Если честно сказать, мел таг вац веза, ца веза, потому что нах хил. Мала а ма лебем дийцина деца тууш нах хил. Разные шайн-шайн внутренние. Мелчи бе дийцалуш вацахьа, а хӀокху чохь дийца дийца. А кхиниг гӀору ша мала деза моьттуш. Мелчи бе ца дийцало шега аьлла. А аса мелча дика дийцало аьлла. Не, и цхьа къамел дац, мала мел. Мелчо шен мала мел. Вопрос в том, что дийцаш дерг хӀун ду? А дийцаш долу къамелан бух хӀун бу? А дийцаш дерг нийса ду я харц ду? Эцу тӀехь ю вайн вопрос. Малле, трубочкаца Ӏаш ма вац кхузахь сага. Я не вижу там по языку его заплетающемуся, видно, что он выпивший. Трубочка дӀакхевдайна олуш ма вац. Вай, цхьаьнгге къаьркъа ма бала бохийла дац вай, таге. Эцу къаьркъа малар цунна шен хӀума ду, шен лаахь цхьанхьа мер цо, но цхьа хӀума ду. ХӀокху чу а веана, ахь хӀун дуьйцу ца хууш, къаьркъа а мел хӀун дуьйцу ца хууш, оцу стеге вай ала йиш йолуш ду. Сабар де, хӀокху чохь ма дийцахьа. Вот с этим я в 1000% согласен. Ша хӀун дийцу ца хууш, просто болтает ради того, что болтать деш волу стаг вуй. Иза дӀавайар, вообще вычеркнуть вер из судьбы, цхьа а проблема яц шуна. Иза вообще он нам мешает, наоборот. ХӀокху чу а веана, ша деш долу къамелан бух балабеш, хьунар, хьанал, ша дерг даладеш, ша дийцаш долу хӀуманна хьо хьурмат деш волу стаг вуй. Цуьнга хӀара хьо иштта вуй, важа вуй, важа вуй баха гӀуллакх дац вай, эс цо дийцаш долу къамелан бух балахь. Иза бух царний хадон беза вайн. Цо дийцаш долу къамелан бух царний хадон беза вайн адамийн мах. Ала гӀерташ суна, кхин, в принципе, вообще вопрос яц. ХӀинца со хӀума ас дуьйцучунах со ларвала гӀерташ волахьа. Къаьркъа а мел сайн настроение хьале а яьккхина, хьалаелла йолу настроение ца дуй, ара аьлла, ас къамелаш дийр дац. Хетий? ХӀунда аьлча ас дуьйцур долу со галвала там бу, хӀунда аьлча сан настроение хьалаяьлла дика кепехь волу стаг, конечно, ас майра къамел ас цхьаъ дуьйцу баьчча, нет. И къамел хӀокху чохь дан дезаш дац. И къамел хьайн цхьа вовшах кхеттачехь шайн даккхий а деш, вукхо ша хьастош, ахь хьо хьастош. Юха шайна вукхунна там бан ахь важа хьастош, хӀунда аьлча цо хьо, хӀокху чохь дан къамелаш дац хӀара, кхин канал ю хӀара. Хетий, вайн хӀокху чохь дуккха нах бу ладугӀуш, дуккха нах ладугӀуш бу, хӀунда аьлча хӀокху чохь дуккха нах ша вийца йиш йолуш бац, ша мила ву хаийта, гайта йиш йолуш вац. Ахь хӀокху чу а веана, ас хӀара дира, важа дира, сабар деш, хӀара и канал яц. Ас боху хӀокху чохь ша мила ву хаийта йиш йоцуш, гайта, хӀунда аьлча цхьа нахана сингаттамаш болуш, хьийза беш, цхьа канал ма ю хӀара. Хетий шу? Ахь хӀокху чу вогӀуш волу стагана ша муха вогӀу хаа дезаш ма ду, муьлхха канал чу воьдуш ву. Ас вас нисбал. Так, раб Аллаха ву куьйгиг деш аза, чу вайчун. Аллаха то, раб то. Ас ваьлла ма Аллах, Лёха, ксаги ма валлахи. Раб Аллаха убежал, зира кушун куьйгиг деш. Савари, это для троллинга был ник, а са видео шлет йор кхочу. Маршал. Ассалату вассалату, массо а агӀор салатуш накъолдо. Зорги, Зорги, брат, хьавел. А, Зорг, вай ши путат веш, вана, и хӀудар те, да? Дера хаа цо чу мел ваьллаг. Аллах, Аллах хьахуьнаг са коча волуш ву оцу лоьхагас. Шизофрения, ю. Валла, ца хаьа суна. Шича ву ала, ментальный брат ву бохуш, дӀадоладеллера кху чохь ваши, важи ду те. Гергарло шича маьхчал. Хьо цӀера мичара ву, хьо мича Ӏаш ву, хьайн фамилия цӀе хьайийца, хуур ду вайшинна. О, давай, кху чохь. Кху чохь. ЦӀе фамилия хьайийца. Зур гу ду Кабуле, хӀун ду? ХӀинца цигахь ву, мост там ма Полностью ладугӀан дӀалита, полностью шариӀат ду, бусурба нах кхуза хьабатта беза, кафирский пачхьалкх хета ца боьлхуш. Нийса бах, нийса бах. Мост стенга ду, мост? Мост ша хилча лаьтташ ду, и дӀакхайкхош дин ду, иман чӀагӀлуш ду, мост уллехь, кӀела тӀехь. О. Цига мост кӀел бохуш, некъ буьллуш, хьо цӀе бух волу, цигахь нет-нет, Делаца связь туш нах карабо. Цига хьавеаш тӀаккха хенера вала ахча хӀума лой цара, пособие хӀума? Шу са Аллахо, Аллахо хьан рицкъ полностью дӀаяздина ду. Оцу хӀуманна вообще ойла йиш яц ахь. Полный вперёд. Ажал зор, хьо ма ву законный, Аль-Багдади хилла дӀагӀур волуш. ЦӀахь аса тӀаккха, цӀахь яздина ду сан рицкъ. Европе уьш болу, пособиш да уьш болу, болтунов бац, уьш тергал ма бе. Ма Европе ца бахчий, вай цӀахь хьавеъча дац и пособие зо? Да, хьаеш, хьанал ду, хьанал ду полностью, любой чӀелара хьаэца аса, руснягера, любой хӀума хьаэца. Хьанал ду шуна вайн цӀа хьаеш дерг. Цу Дела возло. Халал дуй, халал дуй? Ду, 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 ду. Ду? Машалла, машалла. Кафирский пособие дари, от налогов кафиров хьаэца ду, машалла. Ог хьаэца деза, и хӀумма йоцург ю, цаьргара хьаоьцуш вайн дохуш ду, хьан массерий эций лелира цаьр, иза хӀумма йоцург ю, хьаэца деза де. Цаьр просто хьалуш ерг хӀумма яц-кх вайн йохучуьнга хьаьжча. Вай хьалуш ерг по России нормально, ну. Тысячу раз сов яккха, жертвами прикидываться. Те хӀун де хьаяккха, цхьа яхь дац шуна, яхь дац нах, цхьа яхь дац шуна вообще. Яхь, яхь, яхь йолчу нах царна лело еза. До прошмандовка шуй царца яхь и лело, эш да. Тин хьадуьйгӀа ду кхайгара, хьадуьйгӀа ду, аьлча тин доккхур ду, талан сомур ду, кхана тин доккхур ду, кхайгара. ХьадогӀуш ду, цхьаъ ма дац, ма дац. Понтифик, хазин. Хьа, voice changer ю и голос хуьйцучуьнга. Цхьа iPhone тӀехь хаьий шуна, я юьйтий? iPhone тӀехь яц, специально Android ю. А, вай цхьа петици дуьйцуш дацара, мацдарий ши дала дарий, стомар дарий. Цунах хӀумма хилира шу. Цхьа адвокат ма вара кху чохь дуьйцуш. Юриспруденци деш верг вара, мила вара? Подпись собрать йийр ю бохуш. Бу дера морякаш Солчичо бе? А, такие у них кхетта тхо. Наконец-то мы созрели, мы осознали, что происходит. Мы поняли, как нас крутят и вертят. Сегодня наипать нас не получится. Это всему народу надо объяснить. В этом КВМ, КФТР. Надо, чтобы дошло до всех тут это дело. Объяснять это. Лёха, Лёха, кстати, по телевидению Элхар, мы могли бы это быстро сделать, но времени у нас мало, телевидения у нас нету, которое работает в Лёха, Лёха, а как же Закаев и Популиш, Борис Шарипатчик, они выступают за наш народ, и шадак дийца дуьйцуш, раскачивают ца исламизацию, ца ислам, салафизм, ца суннизм, и шадак дийца дуьйцуш от лица нашего народа дӀалелаш ма бу уьш. Цаьрга ладугӀуш, кроме украинских политиков, цаьрга ладугӀуш стаг вац, во-первых. Цаьрга ладугӀур долуш, европейский государство цхьа ладугӀур долуш бац цаьрга, соькачаш. Это единственное, это они там Украине лазить еш бу уьш, им неважно, кто там, Лишь бы кто-то пришёл, помогал им воевать. Кхин хӀума пока оьшуш дац вай там. А дальше уже европейцы будут смотреть, надо, не надо с ними. Я не вижу в Европе, чтоб с ними там кто-то сотрудничал. От того, что они где-то Европарламент в коридор пришли, там может любой прийти, там день свободных дверей, улицу, открытых дверей, там прийти, вам в коридоре постоять, ещё там. Так как же там пресс-конференции, Лёха, тот же Закаев выступал в Европарламенте. Свободный зал нашли, свободный зал зашли, он чё, зал чё, аж нах, депутат политика, Агович, Бацар, там сидит, то ахо, шин хьалха, шин, аж нах бу, зал хӀун, Агович яц. Пресс-конференция. Кому пресс-конференция? Там два человека в зале сидит, ихних же людей, и они там что-то рассказывают. Ну, понимаешь, у всех людей закрепился о нас образ, то, что мы ярые исламисты, там, ну, не знаю. Нужно это как-то исправлять. Ну, исправлять деш ду кхо, а дуьйцуш ду кхо, мила ву, Закаев мила ву, дуьйцуш ду, Закаев мила ву. Ну, это мы между собой общаемся, понимаешь? Я говорю, не знаю, между собой нас какие-то интервью давать, какие-то петиции собирать. Нет, братан, ты уже ошибаешься. Нас слушают тысячи и тысячи людей. И не только чеченцы, и остальные тоже. И разумеют тоже. И понимают тоже, что происходит. Понимаешь, это вот обратка пошла. Вот эта ложь сшибает нохчий. Ну, кстати, я думаю, что это просто на уровне СНГ у нас здесь всё это происходит. Ну, вай, главное, вай къам дац, так думай, а происходит и дальше. Кхето дезаш ду вай. Вай къам кхето дезаш ду вай. Кхетти вай къам кхета, их уже не обманут. Я думаю, ну, кто постарше возрастом, кто видел цара хӀоттийна шариат, вайн хӀоттийна хир долу, вайн гинарш буй, они будут против. Лёха, вай къам кхето оьшуш ма дац, вай цӀахь долу Ӏедале ваххабиш, как раз таки бутылки тӀе ховш дӀалелаш ма бу вай цӀахь берш, ца суна. Да, они все на должностях там. Ну, Не, вай цӀахь берш аккуратно в ваххабистов превратились. Всё. Всё, они уже ахлю сунна, вот, остались валь джамаа, салафиты, ваххабиты сказать, и всё. Уже вся тема, бороды, посмотри, сбритые усы, посмотри, с самого главного и до самого последнего. Ты чё, не видишь, что происходит? Давай друг друга не обманывать тут. Да, да, да. Уьш до, Закаев ши, Турция берш, это всё одна команда уьш. Вайн гуш ду иза. А мы вай къам дац, цуьнга дуьйцуш ду иза. Къам дуй кхетадеш. Например, если завтра развалится Россия, что будет дальше? В России начнётся у них там делёжка, друг друга будут морды бить. Вот с момента мы должны нормально уйти. А цигахь и цхьабовар бу всё равно, с метте Украина, бая, нахи, там, ерий-вожий, там будут искать, кто был на войне, кто там. Лёха, вай и развал хилчи, вай цхьа шарипат дӀахӀотто гӀерташ хир ду аьлла ца хета суна, вай Ӏедал цигахь и мел ду. Суна, а? И ца хилийта гӀерташ, и ца хилийта гӀерташ дац вай цигахь. Вай къам цхьана бух ца къоста, в первую очередь, цигахь мел ду, 1526 мечетей настроить, для чего им, интересно? И оболванивать дин дукха, молодёжь оболванивать. Надо вот цундела ду-кх вай кху чохь болх беш, мы, чё мы, дӀакхетам, дӀакховдеш ма бу, ладугӀуш нах бу. Там была б у нас Ну, мы же ничего не дам, вообще у нас нету вариантов, и маьждигаш мел деш, и медресеш мел деш, просто кхуза гӀовший цхьа дистхуьлуш цхьа дийчи, всё равно это немногочисленно. Не, ну, а есть варианты, что ты предлагаешь, Алан, да? У меня даже нечего предложить. Какие есть возможности, мы этим пользуемся, этими возможностями стараемся донести. Ой, возможности, смотря на наши возможности. Вайн гӀо деш стаг вац. Вот это сом дӀахьожу, это вай Нохчийчохь Ӏедал, как раз таки ваххабаш бутылки тӀехуш ваша гоккху суна, кхин цхьа гӀо хӀума гуш хӀума дац суна цигахь. Максимум аша и хьахийна йолу цхьа сбритые усы шаре. Вай цӀахь зукар до, мел дуьйш, цхьа суна, более какое-то суфийское течение у нас. Ты раньше, хьажа, хьо цӀахь ву йо, там, зикарш хьалха на данный момент нет, я Молодёжи нету там, получается, одни только старики там остались. Молодёжь цигахь зикарш дешна, мало там. вообще нету. Хьалха где-то молодёжи больше было. А щас уже тут, ты посмотри, там, сколько лет, года три назад, года три назад был там зикар деш, а ну как там, молодёжи почти нету там. А хьуна хӀун дан деза аьлла хета цига? Сразу отказаться далур ма дац от этого ислама. И вай дин дац, аьлла, разъяснять деш ду кхо, вай дин дац, формат работы. Мазару дӀадийца деза ша, нохчо верг вуй, ша бакъволу цхьа жаммал нохчо верг вуй. Аса ма вар ву. Аса ма ца йолуш. Ой, Адман, хала ма ду статья стокха, всю жизнь это цхьа выдуманные, ну, Делах эр ду-кх цунах, теша хьо дӀалелаш волу, отказаться сразу, да, хала ма ду, Адман, даже если ты будешь рассказывать про эту сунну. Хьайн чохь бар сан бах юкъ, хьайн игур хьалха, хьайн зуда, хьайн бераш, хьайн ваша йиш, хьайн шича махча, хьайн лолахо, хьайн доттагӀой, хьайн накъостой, сан бах, вайн Ӏехойн дигаш ду до, Ӏарбойн лай дина, цхьа в топку нас несут, любойчу тӀамехь, любой шен ловчара цхьа сказка шийш, лелхайта вай, нахе кортош дахайта вай, вай хӀун ца ховш шина, сан бала, йо, нохчой буй шу я бац? Хьан сан бала? ДӀаяхара нехан хӀуманаш вайн кортара, дӀаяхара, вайн хӀуманаш тӀедахкайта вайн, вайн пайда бац йолу дуьненан хьалха террорист аьлла название яхна. Сан бала? Кхин хӀун арза цаьрга? Суна единственное, хьагуш дерг цига хьалакхуьуш йолу молодёжь яра, цунна тӀехь цхьа, суна цхьа воспитание йича. Более-менее дӀаволу. Ну, беш ду хой там. Ну, по крайней мере, вот Тумсо, цунна слушательш бац, цунна тӀаьхьара баьхна вай, баьхна Европе берш. Даже цӀера берш молодёжь, которые больше его слушали, он сейчас уже политический блогер стал. Ну да, да. Уже он гуш ду кхунна цигахь. Дуй он, вуьш Ӏадатенаш, ценаш буйла, царна тӀехь буйлаш. Вуьш молланаш уже перекрашиваться деш ву хьалас. Басхан, тамада, тоже перекрашивается. Уже этот, вай демократ хилла всю жизнь Басхане ладоьгӀуш. Но он уже там рестораны рекламирует. Кхузахь я рекламирует уже стал получать, рекламу выдаёт там, этот, бехк-бехкан ту зударий, нохчий зударий, арбошки, пакистанчи, афганчи, да, он делает дальше. Ну, я, он отмазки такие лепил, сейчас уже тут эти, я думаю, этим делом заниматься бросил он. Занялся рекламой ресторанов. Он же прямо сказал, да, с моих этих зударий, он же уже всё, полностью переобулся. Вот тебе наглядный пример. Демократ, всю жизнь хила бохуш уже. Видишь? ТӀедаьлла цунна, Дала мукъалахь, кхечарна потихоньку тӀедаар ду. Да, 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 потихоньку, потихоньку, болх боьдуш бу, но хотелось бы больше таких вот разговоров на эту тему. Вай цӀахь хилларг, история, причина, там, разбирали бы здесь. Кхузахь разбирать там дина вай, ещё там повторять деш, хӀунда хилла. Эти вот, которые горе-политики бу бохуш берш бац вай, которые убежали там, и опять и шариат бохуш, чудетгаш берш бу, уьш раскрывать ихнее настоящее лицо олу цунах. ДӀагайта, массо а къоман дӀагайташ, цхьа хӀума хӀун дан гӀерташ бу уьш, хӀун дийла цара, хӀун дан гӀерташ бу уьш. Аьхшанаш хьан эца бойда лелаш буй, до дӀа а бахана, убежали опять вайна чу, и тӀом чу багӀаш лелаш берш буй. Уьш дӀагайти, цӀеранашам иштта гуш ма буй, уьш хӀун лелаш бу. Им там не важно, они под российские людей. Да, да, самое интересное в этом, Лёха, представь, на фоне вот этих такищиков, вот цӀернаш буй, они говорят прямо как те, кто они, зачем они, почему они. Апти Алаудинов говорит: «Я войско Иисуса». А эти: «И не вам, и не нам, мы вас всех наебём и дальше будем рулить этой темой». Баш, буй, полупокер чу кхелхуш болу. А кхара вообще, я бехк ша долу ма дай окхара. ХӀинца Лёхукс дуьйцу дерг, Ши агӀо йолуш хӀума ду и действительно, и дуккха хан а йогӀучохь дуьйцуш долу дийца дезаш ду иза обязательно. ХӀинца цхьа тахана муха эр ду, вай хӀокху чохь къамелаш, вай деш долу къамел, иштта цхьа дийца вай, ну, хӀинца факт, иштта цхьа видеош гойтуш ца хуьлу, хӀинца эцу сайтаме дуккха юй хаьа суна и разный журналисташкара эцна интервьюш, кхин вай нохчий дуккха вай эцу тӀеме юккъехь хилла долу, вай и гӀазкхаший, царний хилла йолу юкъаметтиг дуьйцуш, журналисташий, французаш, англичанаш эцна, шортта цхьа архив юй хаьа суна, дац, где-то он лежит. И видеош дӀагойтуш хилча дац, чӀогӀа дика хир дара, хӀунда аьлча вай дуьйцуш долчух ца теша тайп-тайпана нах хир бу, дац, иштта дуй, вуьшта дуй бохуш. Ну, и цхьа видео царна хӀинца цхьа халифо вайна муха даладо и, иштта цхьа видео гойтуш, Дала доху цо, хьажал хӀокхо бах иштта, хьажал хӀокхо бах иштта бохуш. ТӀаккха иза вай первый тӀом юкъехь хилла долу и хӀумаш дац, уьш зафиксированный дан ма дай, дӀаяздина. ТӀаккха и е ма яй иза, шорта и видео, шорта журналисташ дӀаяздина, дуккха хӀумаш ду-кх вай цигахь, дац, вай эцу гӀазкхашца муха лелла, церан и бераш дӀалуш хенахь, церан наной вай принимать бара, тӀаккха мел дукха благородный хӀумаш ду вай, дуккха ду-кх вай дӀагайта, дац, и факт, эцу журналисташ снимать дина, хӀинца эцу сайтамегахь хир ю и запись. И запись вайгахь елхьара дӀагайта, иштта мелла атта хир дара бохург дара сан, и дац, и запись гуш хилча, адамо мелла иштта тӀелоцур дара аьлла хета суна. Дийца а дуьйцу вай, цунах эффект а хилла, къамел дац цу тӀехь, мелла иштта юьхькӀам бу вайна, ну, иштта результат кхин а чӀогӀа хир ярий те бохург дара сан иза. И видеош, уьш мелла собирать деш, дӀагойтуш хилча нахана хьажаллар, иштта тӀаккха сопоставлять деш, цуьнан комментарийш ялош, хӀара хӀунда дара, хӀара хӀунда нисделлера, муха нисделлера. Типа сан бая? Да, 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 да. Ну, иштта мелла эс тӀехь болх бан беза, одним словом, и болх бан, и вай кегий нах ца хууш хир бац, хӀокху чохь бан бай вай кегий нах бу, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш нах бу. Иштта мелла цхьа сихо йина эцу процесс тӀехь дац, и цхьа документальный бух балош, иштта мелла ваьш лелош долу хӀума бух болуш дуй, дуьйцуш дерг бух болуш дуй, иштта мелла серьёзный подход еш хилча, чӀогӀа дика хир дара хӀинца, пхьарматах даккхий до вай, хӀунда аьлча шен бух бала боху цо хӀуманна тӀехь, шен Ӏама а дой, заранее Ӏама а дой, хьажа а хьожий, цӀа йичка а хьожий, цхьанний хӀума тӀе кхуллуш вац иза, шен бух бала боху цо эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха хӀокху чохь дуьйцуш дерг иштта бух балош вай хилча дац, иштта мелла эффект больше хир ярий те аьлла дагадогӀу-кх. Хир ю аьлла хета суна, хаам хац. Нийса боху вахархо, иштта хила а деза. Ахьа деш долу къа хӀинца хьажал, ас цхьа хьадис хьахойра, Аллахьан церан делошна ма ле, шу церан делошна лехь, уьш Аллахьан лур бу аьлла. И хьадис я столько раз видел, в чтении в исламских сайтах, столько раз их видел, хӀинца ас аьллачун бух бала бан, хьал даккхина, и хьадис дало дац согахь. Вот, эйса проблема. Вот, ахьа нийса боху, ахьа деш къамелан бух бала бе аьлла, нийса боху. Цхьа иштта баккхийчара олуш дара вай иза, дуьйцуш дара и вайна, баккхийчарна мелла хуу хир ду и хӀума. Цхьа адамо лелош дерг, адамо хьуна дуьйцуш дерг, церан къомаца лаьцна долу хӀума, церан культура, и хӀума, ахь иштта цхьа муха эр ду, гӀазкхийн маттахь паритет дан оьшуш дац иза, хьайниг гайта олу дац, хьайн адамал гайта, хьо мел адам ду гайта олу, вай баккхийчара хьехам бора-кх эцу хӀуманна тӀехь. Нахера хӀумаш ма лехьаде, церан шайн агӀо хир ю, нагахь санна уьш буьйха а балахь, уьш чам боцуш а балахь, хьайна хеташ а далахь, цаьргара и хӀумаш дийца а ца дуьйцуша, хьайниг гайта, хьо мел адам ду. Хьайн хӀума гайта деза бохуш. Элда, нийса ма боху. Ну, иштта, цара и дора, цара хӀара дора бохуш дац, и вайгахь товш дац, и хӀумаш дац, хӀинца тахана чу баьхкина, и нах хала бу вайн ла, разный тайп-тайпара нах бу, но тем не менее дац, хьайн адамалла, хӀинца хьо нохчалла юьйцуш ву хьо, адамалла юьйцуш ву хьо, и гайта декхар ду-кх ахь дац, собаре хила везаш ву-кх хьо, иштта мелла а хьекъал кхача деза-кх ахь оцу хӀуманна тӀехь дац, бакъдерг дийцича, собар ца кхочуш хан йогӀу. Иштта, и тахана и чу веана и кӀант ву, оццахь вистхуьлуш цо, иштта небрежно къамел до цо, ца вашарш леладо цо. Ткъа оццахь раз аьлла дац, хьажа, воккха ву со, суна дагадогӀу-кх и сразу. Ой, да, вис, иза халиф велира, цо чу тухур дара хьуна цунна олий дац. Ну, сайн Ӏовдалар хир ю-кх суьйгахь и дац. Боху ду хьажа, суна обидно хуьлу дац, сайн нохчашна луьйш хилча дац, суна обидно хуьлу иза дац. ЧӀогӀа новкъа догӀу суна дац, сайн къоман, сайн накъосташна луьйш хилча дац. ДӀатаӀо лаьа суна уьш дац, цаьрга къамел хьа ца яйта а лаьа суна. Цаьрга цхьа муха эр ду, цхьа гӀарчӀ аьлла вистхила а лаьа, всё равно нийса дац и боху дара сан, собаре хила деза вай. ХӀумаш тӀехь хӀума хир ду-кх вай. Иштта нах, халиф, эшон вахархо, иштта нах буй, сразу на месте ши вопрос определить вар. Нохчо ву я вац? Нохчаллах лаьцна къамел деш вар, одновременно Ӏарбойн культ во главе угла ю цуьнан. Так, шизофрения очевидный ма яй. Шизофрения халифо раз на месте с двумя вопросами определить. Вот так, нохчо ву я Ӏарбо лай вар аьлла. Это. Это, алар, бех ма била вархархо. В обиду ца аллера, сайн уллера стаге санна аллера ас. Цхьа дика ду вай, вайгахь и хӀумаш доцуш, цхьа дика бахьанаш балий, и хӀумаш дацара вайгахь, дика ду вайгахь доцуш. Селхана томара, иштта, вешан нохчийн хӀума дуьйцучу хенахь, нохчийн хӀуманна тӀехь лаьттачу хенахь, дийцар алар нисделчи, гуттара а олуш дара, дуьйцуш дара вай, дац. Эцу хӀуманна тӀехь хьо чекхволуш хилча, цкъа юьхьӀаьржа хӀуьттуш дац вай. Цхьанне къоман хьалха хӀиттина дац вай юьхьӀаьржа, я вай дайша ца хӀиттина, церан дайша ца хӀиттина, церан дайша ца хӀиттина. Иштта нехан нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттуш лелла дац вай. Ткъа вешан юккъехь нисделла хӀуманна тӀехь цхьа муха эр ду, жоьпехь а долуш, жоп дала дезий хууш, да? ТӀаккха хьайн тӀехӀоттаделла хӀуманна тӀехь жоп деха дезий хууш, да? Хьайца харцо кховдийча. Иштта цхьа дара вай, и цхьа лаьтташ юкъаметтиг яра вай, лаьтташ яц. И тахана юкъаметтиг яц вай. Мелла галъяьлла юкъаметтиг яц, и дӀаяьлла иза дац. Жоьпехь дац вай, жоп доьхуш дац вай, ответственный дац вай таханлерчу дийнахь. Я Ӏарбой хӀума тӀехӀиттина ду вай, юха гӀазкхий хӀуманна тӀехӀиттина ду вай, цхьа хӀуманна тӀехӀиттина дохкуш ду-кх вай. Вайгахь товш дац и хӀума, дац и, хаа деза вайна. Вай цхьанне хӀуманна тӀехӀитта дезаш дацара вай. Вешан хӀуманна тӀехь чекхдовла дезаш дара вай. ТӀаккха и вайна хьакховдийнарг чам боцуш некъ бац, и борш боцуш некъ бац, иза оьзда боцуш некъ бац, иза вай дайша вай кховдийнарг дац. И хӀума дӀалело, иштта цхьа мелла а хьекъал кхача дезара вай, кхочур ду аьлла, хӀунда кхета суна хӀокху чохь, иштта цхьа развитый кӀентий бу, хӀуманна тӀехь кхуьуш бу, дийца а хаьа, ала а хаьа, тӀаккха юьхькӀам хир буй а хаьа, кхана Ӏуьйрина дац. ТӀаккха хьекъал хӀинца воккха ву со, хӀинца хӀокху чохь и кегий нах бистхуьлуш хенахь, кхиниш бистбуьлуш хенахь, суна дуккха хӀума девза-кх суна дац, дуккха хӀуманна тӀехь кхуьу-кх со, со воккха вара, суна гинера аьлла дац, цхьа а хӀума а доцуш дац, хьаяхь суна ца девзаш долу хӀума, хьаяхь иштта тӀехкхиий-кх со, тӀехкхиийти-кх со кхара олий дац, воккха ву со, сайн наха иштта хӀума дуьйцучу хенахь, иштта суна керла хӀума дуьйцучу хенахь, ас дӀа ца тоьтту иза, сайна цхьа муха эр ду, дан ма-дарра долу хӀума дуй, дӀа ца тоьтту ас, и тӀелоцу ас, и дац. ТӀаккха сайн хьекъал ца кхачо тӀелоцу ас. Иза обычный нахехь хила дезаш дара-кх иза, вай нахехь товш хӀума а дара иза. Цундела иштта цхьа хуур ду аьлла а хета суна, уверенный ву-кх со, дац, кхана Ӏуьйрина юьхькӀам болуш чекхдевр ду аьлла. ЧӀогӀа уверенный ву, Делахь ву, воккха ву. Ахархо, бехк ма билла, хьайн дашна юкъа лелхарна. Просто со ала гӀерташ вара хӀун дара. Вай ма Ахь ма-аллара, иштта ма-дарра хӀума дуй? Воккхий, жимай, вон ворона 300 лет живёт и кроме кар больше ничего не знает, да? Не в возрасте дело, а в понимании, да? Вот адам ша кхета, муха кхета, хӀара хӀун ду, что происходит, как нас крутят, зачем нас крутят, как мы добились того, что нами крутят, почему наши родственники до сих пор в этом бедуизме. ХӀун дан деза вай? Короче, суть юй. Суть тӀекхиа, суть вайн нахана дӀакховде, аса тӀехь ю-кх вайн ша йолу задача суна хетарехь. ХӀинца со хьалакхуьуш ву, суна гойтуш ду, шуна а гайтина хир ду иза, дац, и хӀума ду иза. И воккханиг вац, иза а ша воккха ву аьлла, цо настаивать ца дора жимачун хьалха хӀума. Жимачо хазниг, диканиг, цо гӀиллакхца дуьйцуш долу хӀуманца цунах воккха вора, шен ларам байтара эца воккхачо. Шен ларам хӀунда бойту цо? Цо аьлла долу хӀума хета ца до цо. ХӀан-хӀа, ша воккха ву, ас аьлларг нийса хила деза бохуш, хета ца дора цо. И жима валахь а дац, цо аьлла долу хӀума хьажал, цуьнан лелар нийса ду. Цо хьагойтуш долу хӀума гӀиллакхца дерг а, дуьйцуш дерг, олуш дерг нийса ду олий, тӀаккха эца воккхачо шена уважение еш яра эца жимачун. ХӀунда аьлча дуьхьал волий дац, хьажахь хӀокхуьнга хӀокху къотӀал коге дац, хӀокхо хӀун йийца бохуш. И хӀумаш тахана санна, и хӀумаш дацара вайн юкъехь, товш дацара. Цундела ларам а эца воккхачо ша бойтуш бара шена. ТӀаккха эца жимачунна хаьара, хьанна ларам бан беза, муха лела веза, и взаимосвязь яра эццахь дерг дац, иза маьрша хилар дара вай адамашкахь. Товш дара иза, хаза дара иза. 100% иштта дара-кх, вахархо, 100% иштта дара-кх. Тахана иштта дац иза, тахана иштта нисделли вай иза, цхьа, муха эр ду, бага доьлли вай и динца долу хӀума бага а доьллина, хӀинца тахана баккхийчарна ваха а ховшийна, царна хьехамаш беш кегийнаш бу. ТӀаккха цара и нийса дийцахь а, шайна хьехамаш беш хилчи, дог-ойла дика ца хуьлу иза баккхийчеран. ХӀунда аьлча гӀиллакхца хаза хӀума ма дац цара гойтуш дерг эца кегийчу наха. И гӀиллакх дара царна дезаш дерг эца баккхийчарна. Церан хьекъал дуй, цаьргахь ийман дуй, и ца дезара царна. Царна гӀиллакх ду эца баккхийчарна дезаш дерг дац. Шайна ваха а ховшийна, баккхий нах ваха а ховшийна, Мухьаммад-пайхамарс и баххий, Далла и баххий бохуш, тӀе а чехаш шайна хьехамаш беш хилча, хӀокху чу а богӀий нах хуьлу, и товш ца хуьлу, и тӀаккха дуьхьал тасавалар хуьлу, тӀаккха эццехь алар хуьлу, оьзда йолу эццехь, дац, тӀаккха и юкъаметтиг гал йолу воккхачунний, жимачунний юккъехь ерг яц иза. ТӀаккха и хӀун ду и, конечный итог? ГӀиллакх ца хилар ду и, шен адамал тӀера валар ду иза, шен нохчаллех вохар ду иза, дац, и жиманиг вуху, тӀаккха воккханиг а гал волу эццехь. Цуьнга ца лало и хӀумаш. ТӀаккха и хӀинццалц вара дегара дуьйна дӀа, тысячелетиями хьадогӀуш долу хьан гӀиллакх а, цхьа один момент кагдеш хилча, хьо тупой хуьлу эццехь, дац, хьуна ца хаьа муха лела веза. Муьлххачу агӀор хьовза веза а ца хаьа хьуна. Вуху хьо эццехь. Воккха валахь, хӀума гина валахь, вуху хьо, хӀунда аьлча хьайн нахаца догӀуш долу хӀума доций хаьа хьуна, и, ну, объяснить муха дан деза а ца хаьа хьуна иза, вохар нисло хьан эццехь. ТӀаккха и кхане ца хуьлу эцу хӀуманна, дац, юьхькӀам ца хуьлу вайн. Цундела вай тахана нохчий ду бохуша, нохчий къамел деш, нохчий мотт а буьйцуша, арадовларх бакъ дац и, нохчий хуьлуш вац иштта. Нохчичунна хаа деза, юкъаметтиг масаьрца муха лело еза. Воккхачуьнца, зудчуьнца, несийца, йишийца, шичийца, маьхчуьнца, тӀаккха иштта Далла кховдийна ду цуьнга и ша долу хӀума, эцу акхароца муха лела веза, юкъаметтиг муха лело еза, тӀаккха эцу шайтӀа далахь, иблис далахь, Далла кхоьллина ду иза, цуьнца юкъаметтиг муха лело еза, эцу нохчичунна хууш ду иза. Цунна хьалха дуьйна хьаделла ду цунна иза, дац ду, генара шира ду иза. И шира а долуш хьаделла а ду цунна иза, цуьнан кхетам бу эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха эцу кхетамера и, хьажал, АллахӀ ву иштта ма аьллий, хӀунех динарг аьлла цхьа суннаташ далош дац, и шена Дела вийца волавеллаш дац, эццехь шен гӀиллакх царна догӀуш доций хаьа цунна, но всё равно Дела шега вуьйцуш хилча, шайн АллахӀ ву бохуш цара вуьйцуш хилча, вуху и таг. Эццехь. ХӀунда аьлча шена и гина а дац, но хӀокхахь тептарш ду бохуш, хьалха даьтта, и Къуръан тӀехь ма ду и бохуш, дац. И Къуръан тӀехь ду хӀокхахь, суннат ду, я хӀокхахь хӀара ду бохуш, хьалха даьтта, тӀаккха вуху и воккха таг, да, шен гӀиллакхах галволу иза, шена хӀинццалц хьаделла долу хӀуманна тӀехь цхьа вохар нисло цуьнан, тӀаккха тахана суна муха го, иштта боьхна хета суна и баккхий нах бац. Цундела олу ас и, дац, шайн нохчаллий тӀехь шоьга шайн доьзална хьехам ма бе бохуш, цхьа а вац шуна тӀехӀоьттина. Шун надзиратель вац, цхьа а вац, шайн нохчалла дийцахьара шайн берашка, берийн берашка, шайн адамалла бохуш долу хӀума ду, дӀакховдахьара бохуш. Юха ас повторяться до, скорее всего, кула долу хир ду цхьацца болчарна ас и дуьйцуш. Ца далон вахархо, нийса бахам лаьа. Нохчаллий тӀехь, нохчалла бахар дерг, ну, как перевод дословный, нохчалла бахар дерг, человечность бахар ду. И цу хӀуманна тӀехь тӀех вайн ца лой, вайх цхьа всякий тиранаш, рабыш, кхидӀаераш, хӀун хир ю-кх вайх, нохчой ца хилча. Нохчаллий тӀехь, человечность тӀехь чӀагӀдала деза вайн. 130. Хьалха ван и халкъалерчо и мазутта зу или ата. Не оскорбляйте тех, кто кому они называют мимо Аллаха. А не то они станут оскорблять Аллаха из-за вражды к его невежеству. Къуръан тӀера аят дона доьшуш дерг. Сура 6 дона иза, цуьнан цӀе скот ю в переводе, а вуьшта Ал-Аънам ду, гӀазкхийн маттара Ал-Анам. 108 аят дона, если что, дуй. Реза хилон де, ас деш къамелан бух бац моцуш чӀенаца, сингаттаме варон со асан, бух балойн де, реза хилон де. Массарна. Цара вайнара преподносить до, как будто цара Аллахь аьлча нохчаша автоматом шайн коьртачу Дела олий вуьйла. ХӀара дам цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, цара вуьйчул, пайхамар веллачул тӀаьхьа яздина ду хӀара шаьш. ХӀара чӀогӀа идеологи ю хӀара, дика хьо хьажа волочу хӀуманга хьо цхьа, муха эр дара хьоьга, цхьа со стороны хьожуш санна, иштта хьажа волочу дешча дац, как будто хьо цхьа а вац, но просто хьоьжуш, доьшуш ву-кх хӀун ду аьлча. Цхьа военный идеологи ю хӀара. И тӀаьхьахӀиттина болу салташна шайн мохк ларбеш ма бац уьш, цхьана баха-бахана тӀелеташ ма бай уьш. ТӀаккха цхьа хӀума обещать дан дезаш ду-кх, цхьа хӀума, цхьа мотивировать муха бийр бу шуна цхьа лаийта царна. Тем более цу иштта шайн хала бохкуш болу. ТӀаккха карабаьхкича нехан цу бахамаш бац, уьш ша карабоху царна, нехан зударий карабоху царна. Ца хууш лахь, вовшийн къаьхьа дан ялсане воьду хьо бохуш дац, иштта цхьа лебеш дӀабуьгуш. Иштта цхьа пропаганда го суна тӀехь. ХӀара йоккха идеологи ю цара йинарг, бакъдерг аьлча. Дика дӀа а дахана церан. Ну, хӀинца шен пике кхаьчча кхара дац. Уже 21 векехь массо а мукъа даьлла, малх хи чу буш боций хаьа вайна. Право пещери чу боьдучунна охьабуш, лево хьалаболуш и доций хаьа вайна. Дуккха хӀумаш гучудевлла кху вайна доцца аьлча. А вайца не то что малх-м, ладно, гучудевлла хӀумаш ду, а вайца ца догӀу хӀумаш ду кху тӀехь дуккха. Абсолютно хилла доцу, хила йиш йоцу. Ицца дуккха а яцара-кх, суьйлий шайн зударий балош Ӏаш бара-кх ши чой. Нохчий со стороны цаьрга хьежира, даже хаа ца хаьара церан по религии цара, царна и религияна цара деш дуй. Уьш иштта бу мотташ дара, дац иза суьйлий. Всё равно оццул лулахь бара уьш вай, хьа ца эцара цаьргара. ХӀинца тахана вай бераш Ӏехош ду цара. Хьан гӀуллакх ду, Ӏаьрбалочуьнга ехача бохуш дац, иштта хьаьжча суьйлий хир ву, и дӀакхоьссича уже 50% суьйлий хета суна, цо дуьйцу хабар тӀехь, дӀа кего ваьккхича стопроцентно хир ву. Стопроцентно нохчо бацам хеона по-любому а къамел деш вала, и всё. Нохчо бар гунду шайн кхетам бу, мировоззрение ю, син кхетам бу. Если хьо шича ялош вуй, хьо нохчо вац хьуна, эй, дӀахаала, хьо нохчо ву баш, ма дийцала цхьанна. Хьо Ӏарбой лай ю, хьо нохчо вац хьуна. Аш корта царна кху чу со ваьлча нах, со реза хила вац оцунна и ши чо йомашан дуй. Когда полной головой со чу ваьлча нах Дела даха хила вац, Дала мукъалахь. Даже и дуй зударий хьалийцар. Вайн хӀинца истори юкъа масал бу, 91 майс цхьаллиг цхьа зуда цхьана меттахь хьийзина яц нохчаш. Ле до кхидихьа ду, и ца олу вай. Цигахь ца хьийзина-кх цара. ХӀинца вай при нашей жизни бахьана ас. Цхьана меттахь хила доцург ду, цундела вайна тӀелаца ма дац. Вайна эхь долуш хӀума ду, а царна дац. Цундела и нах соцур дезаш ду-кх вай. И хӀумаш дуьйцуш болу нах буй. Царна противовес дийца дезаш ду-кх вай, вай тӀаьхье гал ца яккхийта. Вай тӀаьхье ма ю цара гал йоккхуш. Вай берийн бераш хила дезаш ма дай, ткъа иштта гал локхуш ю цара. Цундела и хаа хиъна тахана, вай ца алахьа, суна ца алахьа эр ду. Велира шуна со. Да, да, хьажа. Ала. Витана. Нохчичо до къамел дац иза, хӀунда аьлча хӀинца примерно и соьга дийцалур дац, шуьга дийцалур дац. ХӀунда и хӀума дуьйца эхь долуш хӀума ду, но тахана тиша хьал ду нохчийн къоман вахтахь, цундела эца тахана хьалле хьаьжжа церан дуьйцийла ю и. Къонах нахана юкъе кхаьчча, ледара стаг вац цуьнга, ледармаш цо дийца ма ца дуьйций, цуьнан дуьйцийла ма яц, и нах цунах кхетар а бац. Но цхьа ша санна нахана юкъе кхочий, цуьнга ладугӀуш нах бевр бу, цо дуьйцург поддерживать. Просто тахана къоман тиша хьал ду вай, ва къам вахтахь ду, церан цундела тахана къамелаш чекхдойла. ТӀаккха цаьрга ладугӀуш берш бу, аппарат ю. Властный аппарат, силовой аппарат меллиг цаьргахьара, тем более имаш дуьйцуш, имаш хьехам беш, маьждигашкахь массара арахь дуьйцуш болу нах, уьш тӀехьа эскар долуш, зарплаташ дохуш, малар хӀора шарахь машенаш, вот, тахана и чекхдолуш ду-кх церан, хӀунда аьлча къонах вай нохчий, и шайн нохчалла махка маьршо ларъян гӀерташ белла дуккха кӀентий белла вай. ХӀунда аьлча хӀокхаьрга имаш ца дийцийта, хӀокхеран имаш чекх ца дийлийта. ХӀара Ӏедална долу Ӏедал тӀе ца даийта. А хӀара тӀедеана Ӏедало гуш ма ду эца халкъана тӀехь муха къахьоьгуш ду, уьш муха баьхкина. Вот и ца даийта, и кӀентий белла, ницкъ ца тоьна. Вот цундела уьш схьабаьхкина, кхара, конечно, дуьйцур ду де. Соьга, шуьга и дийцалур дац-кх, вай ледара къамел ма ду. Цхьа къонах нахана юкъехь сабар дел эр ма ду соьга цхьа нохчаш, и ма ду ахь дуьйцург. Но цхьа ледара нахана юкъе кхаьчча, конечно, царна юкъехь дуьйцур ду, церан коьрта чохь хир ду. Царна мигар ду. Царна юкъехь са дӀагӀур ду, сочувствовать деш, одобрять деш верг вер ву. Делахь дац, цӀена нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх тӀехь гӀоьртина, и къасталуш ду, мила ду хууш болу нахана юкъехь соьга и къамел цхьаммо дойтур ма дац, со дан гӀоьртича, цӀена нохчаш дуй. Сабар дел и вуй ахь юьйцург, ергарниг яло меги, хӀара ишшо кхаьчча меги, девешин йоӀ меги, хӀу ю ахь юьйцург? Эр ма ду любой таг. Дера эр ду-кх. Нийса бах, ветеран. Хьо нохчо валахь, например, сайн кхетам бийцур бу ас нохчаллах лаьцна. Сайн йиша — это тот человек, с которым я могу поделиться любой своей проблемой. Сайн лаахь, цунца, это моя родная кровь, с которой мы можем говорить о чём угодно. Вообще не стесняясь, потому что мы одни с ней наедине, и как родные кровинки говорим с друг другом наедине. Ну, цхьа хьа а вена, хьан йиша, я хьан йоӀ, я хьан нана, я хьан эс и дало гӀерташ вацара со. А шичи со кхин а бехке ю сайн йишал. Сайн йиша сох кхетачохь, сайн шича ца кхета там бу, ас цхьа ладирло ялийташ. А шичил кхин а бехке сан махча ю. Сан махчал кхин а бехке любой нохчо ю, согара цхьа ладирло яьлча сох кхетур яцур ю. Сан йиша кхета а, сан шича кхета а, сан махча кхета а, но общий къам юкъара йоӀ ю, согара ладирло яьлча сох кхетур яцург. Иза а ю сан йиша, цунна хьалха ю сан уггар главный яхь. Сан йишел, сан шичел, сан махчел, нохчо къаман йоӀана хьалха ю сан яхь хила езаш. ХӀунда аьлча Мы часто слышим от учёных в кавычках. Хьо нохчо кӀант валахь, нохчалла ахь цунна хьалха лардан дезаш ду, хьайн йишина хьалха лар ца дехь, шишина хьалха лар ца дехь, маьхчина хьалха лар ца дехь. Иштта до того нахара даьккхина, нохчи яьккхина, до того чётко вай диллина ду вай нохчо хӀума дуй, если вай цунах ма-дарра кхетахь. ХӀинца вай хӀумма дӀаяздина а доцуш, хӀинца хьадуьйцуш ду гергарлонаш вай, иштта хила дезаш ду, и ду и священное хӀума вай гергарлонаш дац, а вай лулахь болу суьйлий уьш дацара. Цара олу вайга наггахь иштта нисло и, шу дӀаяздина ду олий. ДӀаяздинарг мила ву хьажахьа хьай, и цхьа бу бац, цхьа милаш бу ца хууш, цхьа Ӏарбоша дӀаяздина ду иза. Цхьана а метте дада важа-м велла, после него через какое-то время дӀаяздина ду, эхь ца хеташ дӀаяздина дуй боху. А дӀаяздина долу ахь хӀун лелош ду хьажахьа хьай махкахь, например, вай лулара суьйлий вайна бойза дер хьалоцу вай, цхьаболу нах церан и шайн гергарлонаш оза луш дина. Царна лаьа зависть ю цара вай царна, просто зашкаливать деш. И первый тӀем тӀехь гучубевлира уьш вайчарна юкъа лулйош, вай нах Ӏеха а беш, и гӀажмаш йоттуьйтуш. Ас шуьга йийцина йолу и 53 ролик тӀехь нет-нет гойту цара суьйлича гӀажмаш ечу вай. Иштта нахала дехи цара вай дац, Ӏеха а дина. Но хӀинца сацо дезаш ду-кх вай дой. Муха цина, по-любому сацо дезаш ду. Куьйгаш охьадахийта мегар дац. Вела шуна. Кхана хьуна кхин а чам боцуш дер ду вара бохург дуй хьан, и дас, и тахана цхьа йист ца яккхахь, кхин а чам боцуш, сенах дара и чам боцуш. ТӀаккха оцу кепара гӀажмаш еттари иза, тӀаккха кхана хьуна кхин а чам боцуш, кхин а борш доцуш дер ду-кх, нагахь санна тахана иштта цхьа йист ца яккхахь хӀума. Не деля никого. Искусственно занизили число жителей в республике. Вай чохь цхьа зударий стеган гӀаж тухуш гайтар, оцу украинцо гойтучун тӀаьхьа букъ тоьхна ву и цхьа жимо стаг ву, дӀавижина Ӏаш верг. Цуьнан гӀаж ечу верг ву жима стаг, кхин дӀахӀиттина нах бу. Иштта гойтуш ду-кх цара, иштта нахала дойла хала-кх вай дой. Ца хилчи, ойла еш, гонахьа долу къаьмнаш вайна хӀун мах хадор бу? Вай шу хьалха цхьа гор де къам ма дара шу. Шу яхь-юхь йолуш ма дара. Шуьхь хӀун хилла, шу хьалхалера нохчий ма дац, и хӀун ду аша до, и Ӏарбой хӀумаш тӀе а лаьцна, гӀажмаш а етташ, вовшийн вахьа а таӀош. Шу до дайш, шу дайшехь даккхий а деш, француз, кхиниш вайн чу боху база а беш, хӀара къам массаьрца цхьа делахь къам ду хӀара бохуш, вайх лел долу, аккха любой чара эр ду, шуьхь хӀун хилла? Шу шайн дайш долу дӀа ца кхе, ма ледар ду шу аьлла. Шу до цхьа ледарнех акха, цхьанне нах ца хеташ, цхьа гӀиллакх дац бохуш, цхьа юьйцуш йолу цхьа гӀаммашкара церан хӀумаш хьа а етта, цаьрга вахьа а таӀдайтина. Царна голаш тӀе а хӀиттина, вахьа а теӀаш, церан мел долу хӀумаш тӀе а лаьцна, шу мел пайда боцу аьлла, вайх стаг вешар ма вац. Шаьш ойла еш вай, хӀун мах хадор бу? Хьан мах-м ахь хадош бац, ахь хада бойтуш бу. Нах хада бо хьоьга хьажа, хьайн леларца ахь нахе хада бо. Ша со чӀогӀа стаг ву баха, со вац. Ас чӀогӀа ву баьхна. Сан леларца нах мах хада. Вай любой цхьанне вай нах еш, хӀун ду аша деш дерг, гӀажмаш етташ, схьа етташ. Шу пайда боцуш долу дела етташ ма ю аша гӀажмаш, шу хьалха гӀажмаш етта еш, шу гӀиллакхаш иштта ма дацара, аша шайн гӀиллакхаш лелочеран шуна гӀажмаш етта еш, хӀумаш ма дацара шуна юкъехь. Пайда боцуш ваьлча етташ ю и гӀажмаш. Шу пайда боцуш долу, цундела ю аша гӀажмаш етташ. Шуна хьалха гӀажмаш етташ, шуна юкъа хӀумаш да ма дац, аша лелош долу гӀиллакхашца шу пайда боцуш ма ца долура. Аша хӀун леладо аьлла вай нах хетар ма дац. Конечно, гӀажмаш еттар, гергарниг яьлла, жимниг, цхьа безобразный, цхьа акха хӀумаш яц, цунна дойр ду-кх вай къам. Уже нохчалла дӀаер вай, хӀун къам хир ду вай? И нохчалла вай гӀиллакхаш дӀадаьхча, вай муьлш хила дохку вай? А? Ялсамане дагӀа дохку вай? Ма хаза ду. Иштта пайда боцуш ду, ялсамане дагӀа гӀерташ, пайда боцуш волуш ву стаг. Иштта доьлча ялсамане хир ю суна, со пайда боцуш волий, гӀиллакх, гӀуллакх вех, сайн нохчийн гӀиллакх вех, иштта цхьа хӀара хӀумаш тӀелоций, аккха со ялсамане вур, хӀа, аккха суна ялсамане е, со пайда сайн гергарниг елур, иш ю кхаьчна елур ю. Ара дийр ду со, хӀара ялсамане еш ма ву со аьлла. Делахь ма, и нах эцу хьал тӀе а ваьлла ялсамане. Вот и нах цундела и ялсамане хьуна яхь, хьуна иштта питаш ю, чо пайда боцуш ву ваьккхина. Эцу хьал тӀе лело хьуна ялсамане иштта дийцай. А ялсамане дӀакхаьччи цу чохь хӀун ду хууш ду хьуна, безбородый хӀара важа. Ас цхьа масал дала дай шуьга. ЧӀогӀа интересно ду-кх эцу хӀуманна тӀехь, дац, хӀинца оццул пайда боццуш ваьлла, эцу хӀуманна тӀехь и агӀо, важа агӀо лаьцна. ТӀаккха и хӀун, Аллахьан веза везаш ву иза, я Делан веза везаш ву, хьан веза везаш ву иза? Цунах воккхавийр волуш мила ву и ялсамане вахийта, оццул пайда боццуш ваьлла волу и? Хьан оьшур ву иза? Вообще, хӀун Аллахьан оьшу я Делан оьшу, хьан оьшу ву иза, дац, цунна хӀун юьхькӀам хир бу иза стагана? Делан-м ца эшна уьш по-любому, Аллахо ша обещать дина царна, хьо пайда баьчча мел вало ас сий лакхох дер ду хьан. Ас цхьа масал дала дай шуьга. До со жима волчу хенахь, сан ваша до эц Ӏаш эвлахь цхьана накъостегара вира, ворда да яьккхинера, цхьа шу юкъахь хьакха куьйга мангал тоьхнера, тӀаккха и араяккха, сан вешин мотоцикл яра до, тӀаьхьатосуш тележка яра, ну, и хьийца цигахь юха хьовзалур яцара и дац. Тем более со жима волуш ларур вацара и хӀума дан. А ворда айбалора соьга хьала, вира дӀа а йоьуш, ворда хьала а айбеш, соьца сол жима ваша а вара. Со хӀун ала гӀерташ ву, и болх бечу нахана юкъахь де дохделла, делкъан вай бӀаьста йовха ма хуьлий. Ас сайн дагахь, со жима вара, къа а хетта, иза вирийн кочара гӀо-мотт дӀа а яьккхина, цуьнга садаӀийта дагахь вара со, суна иштта моттара, цуьнга садаӀийта деза аьлла. ТӀаккха лийча дагахь вара тхойшиъ. Тхойшиъ тӀеромаш дӀа а яьхна, чӀогӀа хӀума санна виссинчу хенахь, вир дӀаеди. Ва тӀаккха цуьнан тӀе аьлла, цуьнан тӀаьхьа а ваьлла, иза меттана вообще гена дӀавахана саца ца луш. Дуьхьал йолуш ГАЗ-53 ю, эс чохь цхьа ши накъост ву, цара дуьхьал бовлий сацо-кх. А цу хенахь тхойшиъ хӀун деш ву хьажа, сан ваша веана-кх цига. Веанчу хенахь цуьнан гина тӀера дӀаяхха хӀумаш охьадоьдуш канал ду. ТӀаккха цо шен заман чохь суна хууш дуй бах, цхьаъ ам ваьккхинера цо, шиъ ваьккхина моьтту суна цо, велла уже дакъа дац и до. Цхьа эчки хӀума а юьлий, хьалайогӀуьйту, хьийза а еш, канал дӀадогӀуьйту, иштта сацош, цхьа хӀумаш ду-кх цара лелош, иштта дара-кх. ТӀаккха цӀа веана, цӀа веанчу хенахь нанас хаьттина, ахь хӀун до аьлла, балха юкъара а ваьлла, иштта эцу хенахь иштта дара и. Балха юкъара а ваьлла, хьан ма веана, хӀума ца хилла аьлла, хӀума аьлла, тхойшиъ лоьхуш, бежане божолчу гӀулу массо а меттала хьийча кара ца вина, кхеравелла, хи чу вахана моьтту тхойшиъ. Ша цкъа матта цхьа нехан иштта хьалаваьккхина де. Иза вай юьртарниг вара цо хьалаваьккхинарг. Веллачул тӀаьхьа дакъа хьадеана, цхьа кӀант луьйчуш ечу тхи чу вахана. ТӀаккха ахри и вир ялош, тхойшиъ тӀевогӀуш, и хьавеи, ши дукъ оьгӀаз вахана, ши дукъ оьгӀаз вахана, цхьа масалан дуьйцуш ду шуна аса. Цо шен гӀуда юкъара дуьхк хьадоккхий, аса ма элира, всё равно дитти цо суна и дуьхк, аса нехан санна чӀогӀа. Суна тӀехь хьагӀехь муш биси. ТӀаккха юха со хӀун ала гӀерташ ву, хӀинца цо суна и нахана юккъахь диттинехьара, нахана юккъахь диттинехьара дацара, нахана а гуш. Суна схьахетарехь, и дагахь лаьттар дара, сайн нахана юккъахь диттина долу гӀаж, вуй, дуьхк дуй и. Иштта и нах вайна дуьхьал ма бевллара, нахана юккъа охьа а бешара, зуда ега, стаг вега и дуьхкачу хенахь, вай нахана оккхе гӀо дийр ма дац шуна аьлла, хӀунда аьлча адамо гӀо ца дича-м, цхьаьнгге балур бац и тӀом. Цхьа абсолютно вай йолу ситуаци, герз царна выиграть далур дац, хӀоккхул тӀегӀертина армат. Иза наха царна дара вай. Эццахь догӀийра цара и хӀума юкъа даьхна. Цул сов, и нахана болу бехк буй царна тӀебуьллуш болу, нахана юккъа охьа а виллина, сайн родной ваша сайн нитнехьара суна лалур дацара кхин по сегодняшний день. Ай, чисто вай чохь дӀадирзара сан и дац. Да, нанна хьалха, тхан вешин хьалха цара дахьа дов деш, цуьнан иштта. Нахана юкъахь динарг и хала ду, чӀогӀа хала ду. Цундела и дара вайна тӀехь динарг, специально вай. Царна хаьара шаьш вай хӀун деш ду, вайна-м хӀара дойуш ма дацарий, гӀазкхашна-м хӀара дукха хан хилар, оказывается, дойуш долу. Царгахь-м, оказывается, до первый язйина, арабо язйина, и копи хилла царгахь, вайгахь хилла яц. Но они использовали на нас, да, для политических целей, да, и притом унижая нас, да, перед всем вокруг нахана юкъахь. Иза ду нахала довлуш. А плюс, хьайн Ӏаш болу нахана юкъахь етташ йогӀун. Ткъа и лаха хала хилла, ойла еш хӀокху со через себя пропустить дина сайн тӀехь хилла. Со кхетта, кхетта доху со, вай лишица. Дела реза хуьлийла, дика пример елира иза. Действительно, и тахана иштта ду иза. И цхьа нахана юкъахь дина долу хӀума чӀогӀа хала ду иза. дӀа а ца доьрзу иза. Цхьа, ну, кийрахь лаьтта хьан иза. ТӀаккха иштта унижать деш ду-кх вай тахана, оскорблять деш ду вай, настолько унижать деш ду вай, оскорблять деш ду вай, хӀокху дуьненна хьалха чӀогӀа новкъа доху вайна. Журналисташ вон агӀо юьйцуш бу вай, кхиберш вон агӀо юьйцуш бу вай. ТӀаккха хӀинца цхьа гинар бохуш, Апти чохь Алаудинов хӀун динарг бохуш дац. Иза цхьа целый къам представлять деш санна вуьйцу-кх цара эцу журналисташа, и дац, мел оскорблять до цара. Ша иштта вуй, ша иштта вуй, ша иштта вуй, грамотный вац иза, развитый вац иза, гӀиллакхца вац и, я ийманца вац и, и целый нахах лаьцна хӀума дуьйцу-кх и стаго дац. Хьо настолько оскорблять веш ву-кх хьо, и цхьа муха эр ду, юьхь дуьхьал дӀа а хӀоьттина хьуна, дац иштта. Хьо оскорблять веш хилча а дац, иштта цхьа йист йоккхур яра цу хӀуманна тӀехь дац. А хӀокху дуьненна хьалха оскорблять веш ма вай хьо, и вай цӀогӀана и Джамбетов вацара, важа вацара, корта баьккхинарг хӀара, важа дукха-дукха, дукха-дукха вай, и дийца хӀумаш. Хьо хӀокху дуьненна хьалха ма ву хьо оскорблять деш, дац. Хьо иштта личку, хьо иштта хьуна юьхь дуьхьал хӀоьттина дац, иштта цхьа движение яьккхича, и цхьа мел ший агӀо яра, ахьа бахар. И цхьа дуьненна хьалха дац, настолько иштта цхьа опустить дина-кх вай цара дац, тӀаккха и цхьа явно и гӀазкхий бац, и цхьа явно гӀазкхий балахь, муьжгий балахь, разница яцара иза, цхьаъ бара уьш. Цхьа явно вайн тӀехь баша а ца беш, и вайн нах хьа а гойтуш, и Апти гӀера, и Мапти гӀера, дукха бу-кх цара уьш хьа гойтуш дац. Настолько дац баша ца беш уьш вайх дац. Дуьненна хьалха эцу кепара дӀагойтуш ду-кх вай цара. ТӀаккха чӀогӀа противно ду иза, хала ду и ла, баккъал дийш дац. Суна ду и хала дац, сайн нохчий иштта вон буьйцуш хилча дац, иза цхьа накъосто или там сослуживец валахь, кхин верг валахь, по бизнесу соьца валахь, цо соьга аьлча суна и новкъа догӀур дацара эцу кепара дац. Но дуьненна хьалха и дӀагойтуш, и дуьйцуш хилча дац, и чӀогӀа противно ду иза. И тӀе а лаьцна дӀалийла атта дац эцу хӀуманна. Къамел деш, в главных ролях украинцаш ца товш барш нохчой бу аьлла, иштта преподнести деш ду-кх цара дуьненна хьалха. Украинцаш ца безаш барш, украинцаш вахталлон гӀерташ, украинцаш баха ца безаш барш нохчой бу аьлла. Эшаэл пропагандистский, чисто гӀазкхийн пропаганда йистеш, украинцаш патриоташ ю шаьш бохуш, дуккха элементаш ю оцу юкъахь, Курбанова лайф, этот, Гордон ву-кх, короче, кхетий. И подобные ему вот эти Кутаевы, Закаевы, вот со всеми этими вот это играют этот спектакль, вот это актёрское мастерство своё не положили. Спектакль играет дальше, как КГБ зарыло, так и двигаются до самой смерти. Деваться им, видимо, некуда. Просто боху гӀурт бу вайна, опять же, вайн чур нах бу, вайн йижарий-важарий, вайн шичой-махачой, вайн доттагӀой, вайн накъостий. Уьш цхьа жаммал яхьериг дага а вайтина царна. Бакъдерг чӀа лазарло яьлла согара. И гур цхьа кхетам бар хир ву, хӀара кхетар ву-кх аьлла хетташ верг вац, хӀара ву-кх сайн по жизни кайфовать деш хьийза волу накъост. Любой кипиш, кроме голодовки, бах, хьийза волу накъост вац, тахана а ламаз деш вац волу. А цуьнгара хӀума дӀа а хоуьйтуш, ва, дӀавала, гӀайра вала аьлла. Эй, вообще сан датӀа дог ма ца дийцу, кхетал. Вообще никогда в жизни ламаз дина а вац, марха кхаба а вац. Ну, а хӀума хьажал иштта хьуна аьлча, ас цул воккха хьуна мостагӀа ван а вац. Вообще, тарцес ваккхина, тахана шоке, тахана опять ца деш. Цхьа вроде бы по жизни дӀалелаш стаг вора, любой хӀуманах чекхволуш стаг вора, тюрьма чохь хилар, армехь хилар, бандиташ юкъахь хилар, политикаш юкъахь хилар, массо а чӀагӀо, короче, развитый ву вроде бы. Ну, хӀара хӀума хьахочул тӀаьхьа дӀаяьлла цара пилка вообще, Ӏайра вала, хьо шайтӀан валлахӀи, ца хьо, аьлла. ДӀаяьлла, хьуна йийца, придурок. Хьо шайтӀан, не майтӀа. Самавала кхуза факт шуна яккхочерш. Аьлча, тӀе ца диташ, просто хьей байна кхы нах. А игур уллер дотагӀа бу бахчара тӀехь. Хьей бакъбелла беллис ту. Дукха ю, брат. Цига долчу хенахь и цхьа анаша вуьйцург, вообще цхьа страшный адам ма хетари, дуьйцу хьей бакъ бу бохуш. Вахархо дагадогӀу дуьйцу, да? Вай цига долчу. Это же книга, вторая часть, Караматуль Аулия. И продолжаем читать некоторые цитаты. Рассказывает про Абдуллах, тоже вали, говорит, он гашиш изготавливал. Приготавливал гашиш и продавал. Из его караматов что было? Кто от него гашиш кушал, покупал и курил, и кушал этот гашиш, сразу тавбу делал, больше, говорит, он это не использовал. Себе выход находит. Почему ты продаешь? Я продаю, чтобы люди тавбу делали. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Халиф, дикачунах, спайс чу кхоссинчунах тера ду цо, шен, суна дукха бовза, иштта нах конкретно хьай кхоссина дин чу бахкина. Дага а догӀу и хӀумаш дац, и цхьа, муха эр ду, жимма вари со, арми вогӀаза вара со. ТӀаккха оцу хенахь, и вай баккхийчарна и ца хаьара, и дан ма дара, и хӀума дуй, ну, оцу хенахь и цхьамма, вон хӀума дичи, хӀинца и баккхий зударий бац цара, анаша мел ву и алара. Оьзда ву цо алара, цара хаа ца хаьара, и оьзда ву алара. Мел ву и алара. Авари йичи, там цхьа хӀума дичи, тӀаккха, иштта цхьа заступник ма хилари со. ДӀадовлуш дӀа, короче, зударий, баккхий ма барий иштта. Цхьа, короче, анаша оьзда волу таг до ву иза. И цхьа жима тӀулган тӀех волуш хенахь, цхьа чхьар бу моьттуш дац, цунах кхера а кхоьруш лела, цо мича йийр ю авари, цо мича дийр дара вониг бохуш дац, иштта защитник вара со церан. Вахархо, вахархо, и до, и кегий долчу хенахь, и баккхийнашна боьлхуш, стенга боьлхуш, саьрмик бен боьлхуш бу, иштта цхьа хийсте саьрмик боьссина олий, цхьа пиво бочка деъаш дац, и мел тӀаккха ю хийсте ваха ца ваьхьаш, мел чӀогӀа лелара ала, ю воккхачу кхин тӀе хӀун ду, иза иштта кхин и баккхийчара юмаш дийцара, саьрмик бен боьлхуш бу бохуш. Так долуш? Ну, утра ша десто чеккхаьллу со. И наркотик гӀазкхаша чу еанера шуна вайна. Уггар йора, уггар йора хӀокху постсоветский пачхьалкхехь Нохчийчохь яра. Цундела суьйли хьаягӀара вай чу дац иштта и наркотик лоьхуш. Специально еана хилла яра цара вайна массо а агӀор вайна тӀе тӀе уничтожать дан дац вай. Иштта болх бара цара вайна тӀехь беш. Многогранно дуй. После Первой войны тхан юртахь яра иштта стрелка нарисовать йина, там 50 метров героин аьлла. Язин буха. СМ, СМ, СМ. Ну. Ша вуя. Вон, вон. Хьуна хаа ма дезий, мила вара распространитель, вара церан, да, курел куьг чу долуьйтий, мах тулуш. Со вара, Зорг вара, Зорг вара. Со бара ден, а тӀе вот, он мича вара хаьара тхуна. СМ. Кто, из каких структур, кто там это крышевал это дело? Кому это поступало? Через ФНБ? Хан муьлхха? 97-й, 98-й год. 97-й, 98-й год. ЖамаӀат карахь яра-кх и движение, шайга. ЖамаӀат хьенера, Хоси-Юрт, не, Хасав-Юртера. Хьа, я. Ямадай вар бари чӀогӀа лелош, дуьхьал, чӀогӀа лелош бари, зига вар яра церан. Но оцу агӀор и полностью лелош Хоси-Юрт, Ӏарло аьлла, короче, и меттехь полностью Макки, и шег, и кӀур цигахь лелош бара цигара хьалболуш. Вай муфти гӀар, уьш ша берг уьш лелийна бу-кх. Церан бешахь, шаьш ша цхьаьна дӀаяьккхина, YouTube чохь яра и хьалха. Кадыров шаьш ша бешахь помидор хӀума юьйцу хенахь, къомалла лелайора, цуьнан шен интервью яра кху чохь, YouTube чохь цара зачистить йина. Суна лично хеза-кх, подтверждаю. Суна хеза, YouTube чохь яра-кх, дӀаяьккхира цара. Лоьхург. Ӏарло аьлла, 97-й годехь Мардай, Мардани эцна ваханера со, накъостий, ваша зуда ялийна, да? ТӀаккха юха, дӀа схьадуьйцуш, схьадуьйцуш, оцу Ӏаллойлахь, и Хурс-Юрт Ӏаллойла юх-юхахь ма яй ши, хӀинца хӀоттийна йолчу тера дуй ши. Ну, юх-юхахь, юккъе цхьа километр, 1,5 километр бен кхин хан меттиг яцара цу хенахь цу юкъахь. Юха воккха стаг вара оцу чохь, церан ма кхаьллина, дистхуьлуш Ӏаш. И Ахьмад-Хьаьжа муфти вийца волавелла цу хенахь, шен вир-варданахь, и кхуьучу хенахь молодой волчунна, и вир-варда йоьттина кӀомал, яхь, и доьшуш ву бахара цу хенахь Ӏилма Ӏамош. И хьо Ӏилма Ӏамош де хӀунда леладо аьлча, ша доӀа дина, бусулбачу нахана хьарам хилла хӀара хьала ма ялийта аьлла. ХӀара хьалаелла шен дан хӀума дац бо. И олу иштта приход ву бахара. Иза дӀаяздан деза, и дика доӀа ду. Вот это я слышал, что цара до, а уж Ну, сайн лерг, сан соьга цига Ӏаллойлахь дийцира, эццахь хенахь ду иза. Церан муха движение яра хаьий шуна? Ӏаллойла, Хурс-Юрт до вай помидорший, наьрсший муха яхкара вай иштта? Банканаш чу хьовзий, подвал чу, маьнги кӀелий, дечиг маьнги кӀел каткара-кх вай. Иштта кӀомал хилар церан банканаш чохь. Свидетель, что лично я покупал на Новогром, не надо. Ой, кӀомал йоцчий ма бацара, и кокаин яцара тухуш. Кто этим занимался? Иза Осетера хьакхоьхьуш бара уьш, уьш хӀинца аса хьоьга чохь ца ма, айтахь дечкича яздийр ю, дуй? Дика ду, дика ду. Дика ду. Цхьа пример ялор ю шуна ас из своего быта. К нам завезли хушмахахь кӀенги, просто 50 рублей давали. Да, такой, да, 50 рублей. Да, который 50 рублей тебе чек кололи. И это, не, это чеки потом, а вначале прям вот такой баш был. 15 человек. Цигарок пачках 15 человек могли до утра зависать. Короче, просто, можно сказать, бесплатно, а что ты этим, вай тихо, вай молодёжь. Да, и первый том надо, Ауто ши, что-то дарка, короче. Разложить молодёжь, дин дара цара, да, молодёжь разложить. Спецоперация, спецоперация это была, ФСБ. Сан накъостий деваша цул жима вара. Это, жима вара цул, цхьа шо валахь жима вара. Иза цуьнан ши накъостий жизнехь иза лелош бу эр дацара хьуна иза. И первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа свет дӀайовш буьйсанна цхьа пал бара. И шайн баха бахана къайлаха, иза деваша отдельно ша Ӏаш вара иза. Оцу чу бахана шайн и дӀа а тоьхна, мах дӀа а тоьхна, и дӀатуху ша оцу моментехь свет дӀаяьлла-кх. Свет дӀа минут 5 лаьттара свет. Важа и шен передоз хилла, храпеть деш хилла, цунна наб кхеттамаьчча, дехьа-сехьа хиъна Ӏаш волу шиъ, я цо хахана, къагӀана, вела а воьлуш, приходаш еш, Ӏаьржа йолуш, Ӏаш хилла свет хьалаьцча. Оха бага чопаш эхийна, короче, Ӏаш. И велира, эццахь и велла хаа ца луш, иштта мел дукха белира ала, даже и вуй яха хууш хир боцуш болу нах, оцу цӀе а хойшина, дукха адам хӀаллакдира цара молодёжь. Лично вайн юртахь просто ас посчитать бина, 400 молодых самых пацанарий, которые вот тӀом бан лата, любой хӀуманна хьалха догӀу дола, любой хӀума отстоять дан денал долу молодёжи, цхьа мозу, цхьа криминальное чтиво баш, цхьа фильмы шай, как они там колятся и кайфуют, и моду вести, иштта наркоман ширк тхайга поколениях, как минимум. Россия вообще къаьда дара хьуна, Россия вообще къаьда дара хьуна, да, постоянно. Наркоман — это очередной распространитель. Если ты нуждаешься, ты затягиваешь и не смотришь на возраст, на вес, на рост. Ты уже, вот тебе главная задача также повторить этот кайф. Вот наркоман вуй, он это и есть первый распространитель этой наркоты. Поэтому до «нет наркотикам» был лозунг яра до цара юкъ яьккхина. Вот, и «нет ваххабистам». Вот с этого началось. Эти лозунг царца полностью согласны, удачи. Оба они деградируют нацию. И ваххабизм, этот наркотик, и вся остальная наркота — это наркотик для деградации нации. Хезий шуна, тӀом беш хенахь малар мегаш ду аьлла хьадис, хезий шуна, бакъ дуй иза? Тхуна хезар-кх суна хьалха. Хилла ду иза. 4044, Сахих аль-Бухари. Вот халиф на месте. Сахих Бухари. Дела веза хилла автор. ХӀокхара и дуьненан хӀумаш дуьйцуш гӀорташ аьлла, сан иман хӀу ю ца хууш, полный хурде даьккхина хӀокхара, хӀокху чохь дуьненан хӀумаш дуьйцуш. 60 шарахь Ӏамал дӀа ма йо хӀокху чохь дуьненан хӀума дуьйцуш. Дин дийца аьлла вайга. Ца далуш хӀума дац хӀара халиф. Дин царна ас дино вайна хӀун дина, вайн муха халкъ дина. Массо а причинно-следственные связеш вай обосновать ца яхь, вай нах кхетур бац, просто дин дийцарх кхетур бац. Причинно-следственные связи нужно объяснять. ТӀаккха со хьанах ца кхета хой шуна, и ваххабисташ бац, и тӀемалош, меллаша царна гӀажнаш етта гӀерташ, готтара корзагӀбевлла ма бара тӀом болчу хенахь, тӀаккха хьадис хилча, хӀун дан етташ яра цара гӀажнаш нахана. Иза Хьадис хӀинца бан гучудаьлла ма дац, цу гӀай хьадис боху гӀо ду хууш стаг ма вацара. Для дискриминации нации деш дара и хӀума специально. Дискриминировать деш вай массо а къоман хьалха ду. Ӏовдалмаш ю, будалакаш ю, бедуинаш ю, что угодно, да, артиллерийш ду, ца юьйцу хӀума яцара вай. Эцун деш дара кхой тӀехь деш дерг. Хьадис, суннат боху вообще хезна дац цу гӀайна, дӀадолуш ду, конце 90-х годов, 99-го. Вот, 98-го иштта дӀадоладелла ду, суннати, хӀунда Коран и сунна, хьадиси бохуш долу хӀумаш дац и терминаш. Вообще нохчанаш хӀу ю ца хаьа цу гӀайна. 97-й годехь хезна иза, суннат дац иза. Ну, маьждиге лелар тера дац, лелаш вара со, вай лулахь долун де, рузба, тӀаккха терхье далахь, маьждигехь дора оха. ТӀаккха и цигахь хезира суна, суннат бохуш долу хӀума ду иза. Шайн лаахь леладе, шайн ца лаахь ма леладе. И дуьйцуш берш кегий нах бара, Ӏарбойн махкахь деша а де, хьабаьхкина бу бохуш бацара, тхуна тхан юьртара бовзуш болу баккхий нах бацара и дуьйцуш берш. И дуьйцуш берш иштта Ӏарбойн махкахь деш бу олий, цхьа реклама а йой, хьан ца бала бо, цхьа Ӏедало бала а бой, дӀахӀитта бу вара уьш дац. ТӀаккха и баккхийнаш а олий, Ӏад Ӏара цу хӀуманна тӀехь. Кхин а ца бовш дац. Цара дуьйцуш хезна суна, шайн лаахь леладе, шайн ца лаахь ма леладе. Варо, марша вогӀу. Ма доккха хӀума ду, да постоянно Ӏедал ду кхаьрца. Муьлхха Ӏедал делахь а, кхаьрца хуьлуш боху. Ваш хилац, Иван вала, бусурманский дала, американский дала. 97-й годехь дац, уже, да, Ӏедал шайн болх беш, шайн движение дар. На, дӀабуьйлла хан ю-кх, дӀабуьйлла хан ю-кх, варо, нис. Да, и уже, да, шариӀат ши, та, жамаӀат ши, дац, и процесс дӀайолийна церан. И цхьа движение ю-кх церан эцу хенахь. И цхьа тамашийна хетара иза. Ну, ладно бохуш дац иштта, мегаш ду, дац и бохуш, тӀаккха иштта кхидӀа уже уьш габолабелчи, цара лелош долу хӀума хьаьжчи дац, уже потихоньку, потихоньку шадерг иштта цхьа наверстать деш дара иза, хӀинца тхан юьртахь уццул чӀогӀа дацара иза, хӀинца даже Мартан тӀехь берш, хӀинца со 99-й год ду-кх со поле тӀехь волуш дац, хох бийна дац, со цхьаъ бан ву а вацара, йоккха поле, яккхий полеш яра цигахь. Циге наггахь Мартан тӀера нах бахара циге, шайн 1 гектар, 2 гектар, иштта цхьа хорбац хиларх церан дӀайой. И наггахь бай бохуш бацара, уьш бохуш хенахь шайн пет яккха бахара уьш циге. Цаьрга лезвий ца дохкийтара эцу хенахь Мартан тӀехь. Цара шаьш дуьйцуш а дара иза, настолько и шариатский движенеш арайо, цхьа оьзда бевллера-кх уьш, цхьа чам боцуш бевллера-кх уьш, багӀо. Цхьа дика вай шахьарехь и дацара, тӀаккха вай юьрта а бахара уьш шан дац, шайн са къера а дац. Вай юьртахь и хӀумаш магош, ну, и дацара-кх и хӀумаш дац. Ну, факт, иза Мартан тӀехь хьан дара иза дац, лезвиш ца дохкийтара, я пет яккха йиш йолуш стаг вацара иза, леррина поле тӀе, эхь валийна 170 километров поле тӀе дӀа а воьдуш, я пет яккха, эцу хенахь, и шариатский гварди ю-кх иза. Настолько дац, цхьа движенеш ярх церан дац, даже. Паро лезви харам дар дари, Аллаху аят а хьадиса запретить дар дари лезви. ЦӀуцӀий-муцӀий ца гина дац, и Москва телефон еш ву, и бизнес еш ву, и лезвиш ма даийталахь. ДӀадевлла хьуна, иза маж йош стаг вац хьуна, модехь дац хьуна, лезвиш ма даийталахь бохуш вара кхин, цӀуцӀий-муцӀий ца спектакль яра церан. Да, мне чуть-чуть. Де варо. Вайн юрта, бехк ма билла, Халиф. Вайн юрта цкъа хьакъадора цара, гӀаж миш еттира цара, ну, цул тӀаьхьа нех. А верзо хьо мила ву суна гӀаж етта, хьо наркоман, хьо конченый, хьо ву суна гӀаж етта валуш хӀинца аьлла. Цхьа резко, первый начальный долу на пафосе августа арабовлучохь. Представь, ас нах, ас зудариш, ас бераш, со бер ду, бер аьлча, хӀун ду, юноша ву со цу хенахь. Ас хӀуманаш лияеш, кхаьна дӀа а кхийдеш. Чуьра последний гарзнаш дӀа а луш, дӀа а, кхаьра мацалла ца балайта беш, ша дерриге дӀа а луш, хӀара нах хьабаьхкинчул тӀаьхьа. Хьанна тӀе ховш буьйлабелла хьажа? Шайги победить дайтина болу шайн къам дуй, цхьаьна дӀа а гӀоттина. Царна тӀе гӀажамаш етта буьйлабелла. Вайн юртахь цкъа шозза тохи цара, цул тӀаьхьа дӀаяхийтал кхузара, цхьа биан, короче. Кхузахь чекхдар дац шу нормально дуй. Хьо ву гӀаж етта цхьанна, хьо мила ву? Хьо ца вовш мила ву? Хьо мила ву ца ховш мила ву? Хьо ву цхьанна гӀаж етта? ДӀаела, шайтӀа, хьо ю первый гӀаж етта ешаг аьлла. Иштта вайн юртара цхьа дика дӀакъахкойра хӀума. Но кхечу дуккха а нохчой Мартан тӀа, дуккха а меттигашка чекхдийлуш хилла кху хӀуманаш, суна хаа а ца хера, хӀинца бен хена а дац суна хӀуманаш. Иштта цхьа кхин чӀогӀа чу са долуш, сай заметить динарг вала ас иштта цхьа, дин тӀехь чӀогӀа кӀорге ваьлларг вац, иза цхьа иштта чӀогӀа майралла ца хуьлу цунна, вуй иза уллехь, бусалба вежарий ца хилча дуй, цхьа човха веча къаьхкаш гина-кх суна иза. Тахана, яла дӀа Ӏула батта аьлча, цхьа нохчаллий эмнаш дӀа ма дохий цара шайцара. Чисто арабаш ма хуьлий царах. Тахана ахь цхьа дов иккхина-м хилча, тийна тӀаьхьа Ӏаш хуьлу хьуна. Но хьуна шайна чу са догӀий, цхьа чу са дийца, чӀогӀа майра бовлуш, цундела шайн цу вайна чекхйолуш, чекхъяьккхина цара, гӀаж тухур далехь, кхидерг далехь. Ца доцу а суна, дукхахболчарна дагадаа деза иза, и первый тӀом балли дара иза, баьллачул тӀаьхьа и шолгӀа тӀом, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа дара иза, Мескар-Волехь цхьа вагонаш яра-кх лаьтташ, Мескар-Вол круговая яра-кх уьш, бахьарш дора цигахь, тӀаккха и первый тӀом дӀабаьлча, первый тӀом балли, цига боьлхуш дукха нах хиларх цигахь. Цхьа вагончикаш яра цигахь, цигахь деш бахьарш а дара, цигахь ша долу хӀума хиларх, оьшуш долу хӀума, жимачу стагана араваьлла волу. Цигахь карош дара-кх и шадерг. Цигахь иштта, и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и жамаӀатчи, и шариатский гвардиш юьйлаеллачу хенахь, дукха хӀумаш дара-кх тхуна девзаш а, дуьйцуш а, чохь болу. В основном, цу чохь хуьлуш берш жирой хилара, тӀаккха цара шаьш а хьадийцара-кх и дац. ЦӀеллиг цӀа ца хуьлу хӀокху чу веана нохчий дац предъяв еш. И тӀаккха цара шайна юкъахь дуьйцуш долу хӀума, иштта чу а богӀий дац, иштта къаьрнаш духкуш ду шу, хӀара важа олий дац. ТӀаккха иштта, ну, шариатский гварди ю шаьш олий, представиться а дой дац, шайна иштта цхьа хӀума кхалла, движение лелайо бахара цара дац. ТӀаккха шайна иштта лагман е, жижиг-галла е, бесплатно хилийта, еш къаьркъанаш духкий, хӀара богӀу, наезда а тухий, сперва тӀаккха юха хӀуший шайн дика хӀума а кхоллий, дӀабоьлху бахара. И шаьш олу бахара, вовшийн юкъехь олу шаьш бахара. Шу цхьа а, короче, дац, нохчий дац шу олий, дац. ТӀаккха жирош дуьйцучу хенахь, муха дийцара цара иза? Валла бац уьш нохчий бохуш дац иштта. Валла бохуш дуй бахара цара, нохчий муха хир ву дац, чекх са а гуш хир ву церан мажош. И мажош, тӀаккха сразу дагавогӀу суна хӀара, тумсо дагавогӀу суна эццехь дац. Шуна дац цхьа а нохчий олуш шаьш бахара. Шу чекх са а гуш, шу маж дац, нохчийчуьнан маж цхьа юкъе йолуш хуьлу, шуна дац цхьа а нохчий олуш дац. И шариатский гвардиш, юьйлаелчу хенахь, иштта дуьйцуш дара иза. И шуна дагадогӀу хир ду и. Варо, жерошна хаа ма хаара дагах чекхдолларг ала. Нийса цаьрга хӀун ала деза, хиъна царна церан дагах чекхдолларг дуй. Вушам езаш са дала долуш ма хуьлий, и уггар тумсо санна йолуш верг вац. Шен и езаш са хьал дала долуш ма хуьлий. И питане маж йолург вуй. Оццул и маж еза а езаш, иза хьал ца йолуш верг вац, цу тӀе даьтташ хьоькхуш, цу тӀе говре, вуй, цхьа разный цхьа движенеш хьоькхуш. Цунах къа хета цхьа жима. Тумсонаг хӀун ю моч хьо? Тумсо маж йолуш хӀун моч хьо? И чоьш, чоь долу, тӀе флакончикаш ду, цхьа хӀумаш цӀера ду, хӀун аьлла, змеиный жир, хӀун аьлла, змеиный, хӀун аьлла. Адам ма ду цаьрца тӀе лелош дерг. Мискин змея бу хьийзаш вай. Кхин маж хьал ца йолуш. Бубенкин контроль ю цунна гӀо дан гӀерташ бу ас, автористаш ду. Розовый мел товр яра цуьнга, яри маж басарий? Пайхамаригахь санна нирбасахь ерг товр яра цуьнгахь, пайхамарс нирбасахь лелош ма хиллий. Йо, пайхамар санна шен цӀе или розовый шен халат веа ара ца волу. ДӀанисъелли а видео. Розовый халат тӀехь лаьцна цхьа хьадис дан ма дара, дацара? Цхьа ӀатаьӀаш цхьа. Ну да, нагӀост. Пайхамар ара волуш хилла хаза, цӀе коч ю вай. Уггар хаза хуьлуш хилла кхин и ваьхьа. Цхьа иза меца цхьа. Видео гойчу дӀанисъелли а, дӀанисъелли а. ХӀинца дика ю хьуна, хӀинца дика ю хьуна, ватрукул деш, полный потянуть йина. Кэш, кэш, Я итина, вайшин доттагӀа ву хьуна, да? АтаьӀаш цхьа медицинский халат дац, доца. ТӀехьа цхьа жимга гуш вариант. Иза меца коч цхьа, цундела дӀаяьккхина елар, кхуза ламазан пайда яц аьлла, и коч ю я юьйцу. Цхьа подарить дина хила. Пайхамар ара волуш хилла, кхуза иза а юху. Массарел хаза хилла вара боху, розовый коч йохьу, ой, цӀе коч йохьу, массарна гуш а хилар боху. Мила ву хууш, уже генара дуьйна вогӀуш. Шен даккхий хӀумаш дезаш хилла. О, цхьа мискаш, муха алара иза, иза не? Мискашнех куркӀант аларий, приход тухуш, цхьа цхьацца ца волуш, доцу хьоле царний, цхьа кхайсалуьйтуш, цхьа кураллаш лелош. Мискашнех куркӀант хилла-кх. Да, тут, но Мекке чу воьдучу хенахь, йиъ чӀаби, голова подведённые, борода. Цхьаннех тера ца хилла, ма лелийна лоьхаг. Цхьаннех тера вацара алийта. Представь, да, я дебил же, ма ело. Азан дӀа чу ас хӀинца. Так, бисмиллах, тахана насихьат дина дац, цунна Аллах хир ву, оьгӀаз вахана Ӏаш. Собар де, Аллах, охьа ма воссалахь, хӀинца дӀадерза догӀу, ца оьшу, хьан ма гӀерта. Ломать копья на этот счёт. Наша цель — это довольство Аллаха, а довольство Аллаха — это Коран и Сунна. Других проектов не может быть для мусульман. А не мусульман, в кавычках, которые разговаривают на наших языках, то с ними у нас разговор должен быть ограничен. И никакие споры на эти темы с этими людьми вести бесполезно. Мы им ничего не докажем. Мы должны создавать своё, прийти к тому, чтобы Всевышний Творец, Аллах, был доволен тем, что мы делаем. Мы должны искать довольство Аллаха. А как его искать, изложено в сунне нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Тут ничего нового придумывать нам не нужно. Нужно просто уверовать должным образом, быть искренними, решительными, поступательными в своих действиях на пути вот установления вот этих законов. А первая ступенька — это создание шуры. Нам же предписано, если трое вышли в путь, то пусть изберут одного для себя амиром. То же самое сегодня мы находимся на чужбине, являемся мухаджирами, переживаем, болеем за свою религию, за свою родину, за свои семьи, за свое будущее, то первый шаг для нас — это создание шуры, избрание амира этой шурой. И объединение вот этих советов по каждому народу в одну единую шуру Кавказа. Вот это есть наша победа, вот это есть довольство Аллаха. А конечный результат, который достигнет эта шура в каком-то стратегическом измерении, если мы до этого не доживем даже, мы были на истине и на прямом пути. Результат, иншаллах, у Аллаха. Вот как бы на этой ноте я как бы Бен Салман, ву хьаечча, хӀун боху хьажа со. Аша гнездышко боху ма бе бохуш, телефон ечча. 90% ю шуна хӀинца, хьажа тӀе дохуд вайн нуьцуш вай Ӏад ахь. Со хьан воху шуна? Дела, накъостах, тец валш. Бехк ма билла, вистхила вай хир. Цхьа хӀинца оха чохь дуьйцуш юха-юха дагавоьхуш хьийца. Не, 90-е начало, и первое тӀом болуш, и вай юрта, цхьа, муха эр ду иза, йоккха шахьар ю иза, тӀаккха мел иштта лела хууш, иштта лелаш, иштта аренца, иштта шорта бара вай кӀентий. Шелар, аьлча, шен агӀо йолуш хӀума дара цигахь. ТӀаккха и Шела шахьар йоккха а яра иза, цхьа шен агӀо йолуш а яра иза. Эцу хенахь дуьйна а сан хӀинца баккхийнаш бара, ша берш а дац, хӀинца вежарий, накъостий баккхий бара уьш. ТӀаккха иза, ну, ша верг воккханиг вара сан. Цара эцци вуьгуш, воккхий вуьгуш дац, иштта таскать веш вара, мел долу хӀуманна тӀехь шашлыке йийш верг со вара. Там хьадда, ведда, хӀара хьаяй, догӀаниг хьаяй дац, цара йиша хӀара яй, важа яй, иштта хилар сан, тӀаккха царна юкъехь хилар. И первый раз вахана со, 92-й годехь вахана со оцу юрте. Цхьа вообще, цхьа муха эр ду иза? Цхьа отдельное государство йолуш санна хетара суна, вай цхьа нохчийн махкара ца хетара суна, дац? Первый раз вахана хилча, дац? Цхьа тамаш хетара суна, цхьа дин цӀенош хӀума, дац? Цхьа шен кепара дара цигахь, шен агӀо яра цигахь. Да, цул тӀаьхьа, дац, иштта, со уже воккха хилла волавеллачу хенахь, и до 99-го года ду-кх иза, дац, цига воьдуш вара со, СМС йийцира Ӏалирой. И Ӏалирой, и шиъ вовшах хӀоьттина яра, и постоянно, дац, цигахь хуьлуш яра иза, и къоман. Хосуьрца лелачу хенахь, иштта агӀо нисделлехь, вукху агӀо нисделлехь, цигахь цхьаъ бен цӀено дацара, кирпичный цӀено. И цхьа гу тӀехь дара иза, тӀаккха и хӀинца тахана цхьа бизнесмен вацара вай, ЛачӀин бохуш, дац, и Хосуьртара ЛачӀин цхьа бизнесмен. Церан дара-кх и цӀено, и кирпичный. Уьш тайпана цӀонтрой бу бохуш ву со, сайн тайпана нах бу бохуш ву со уьш. ТӀаккха иш, церан и цхьа цӀено кхин дан а дацара, цигахь цхьа кхин мохк болуш санна бара иза, ткъа и коммунисташ болчу хенахь, цул тӀаьхьа, дац, иштта цхьа развязанный бара уьш именно, дац, и хӀума лелош бара уьш, цхьа къайлах дацара церан иза, и эцу хенахь со иштта цхьа тоьлларг оьшуш веана вара со аьлла, эцу юьрта ваьллачу хенахь, бойуш болчаьрга дӀасахаьттича а дац. ХӀинца уццул доьхуш ю стаг хӀума. Уццул доьхуш хилча а дац, ас бах, суна тоьлларг еза, ас два раза ло ас, дукха ло ас ахча. Дац, ну, тоьлларг еза суна. ТӀаккха цара эли, иштта дац, хилахь уццингахь хир ю хьуна аьлла. Аса керта вахара со, аса гу тӀехь лаьтташ дарий, кирпишный цӀенош. Цу керта ваханчу хенахь, эцу хенахь, 98-й год ду иза. На девятый долу хан юкъе, 98-й на девятый долу хан иза. Аса керта ваханчу хенахь, цуьнан кертахь шайга яра, Порше яра цуьнан, дац, там, Ягуарш, там, и эцу хенахь цхьа модехь яла вай, Land Cruiser, и уьш дац, и машина. Ну, тоьлла машинаш ю цуьнан кертахь доккха дӀахӀиттийна, дац. Да, иштта ас, иштта тоьлларг езаш вена вара со аьлла, дац, иштта нахана хьехь езаш яра со, иштта цхьа иштта араваьккхина вара со аьлла. ТӀаккха шаьш иштта и хӀумаш лелош дац шайна, и хӀумаш лело шайна цхьа юьхькӀам бац аьлла. Ну, цхьа хаза веза вист хир кхетар бац, иза шаьш и хӀумаш лелош дац хьуна кӀант аьлла. Иштта цхьа товш дац шайгахь, дац, и хӀумаш ца леладо шаьш аьлла. ТӀаккха хӀинца леррина хьан веана ву со, иштта со веана волу юьртара дац, иштта. ТӀаккха баккхийчара вайтина ву со, тӀаккха суна юха ваха ца лаара, юьхькӀам болуш юха ваха лаара суна, дац, иштта баккхийчу нахана хьалха, иштта бацара суна, иштта юьхькӀам бацара, тӀаккха иштта хьолчохь хир ду аьлла, дац, и накъосталла, иштта дезаш, хьан керта веана ву со аьлча, дац, цо тӀаккха. А, къамел дац цу тӀехь, хьо иштта делахь, дац, Дала вовшахтур вац ша хьо, да, аьлла, дац. Цо и цхьа тоьлларг движение яьккхина, дац, иштта дӀавахар нисделира сан цигара. Ас и хӀунда дуьйцуш ду аьлча, и хӀума дац, иза цхьа къайлах дацара церан, цхьа факт, иштта цхьа вай республикера боцуш санна бара-кх и нах, бац, иштта цхьа кхечанхьа Ӏаш болуш санна, цхьа кхечу меттехь Ӏаш болуш санна, иштта цхьа вешан юьртахь долу хӀума ца девзаш ма дац и вай, ша долу баррига а вовза вайн, ша верг а вовза вайн, вон лелаш верг а вовза вайн, дика лелаш верг а вовза вайн, молла а вовза вайн, тӀаккха иштта цхьа мелла дин лелош верг а вовза вайн. Ну, и цхьа кхин хӀума дара-кх цигахь дерг, дац иза, суна гуш дерг а, суна гинарг а цхьа, вообще цхьа кхин цхьа отдельное государство йолуш санна го суна, ну, цхьа вай нохчий махкара нах бу аьлла ца хетара суна эцу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀадоладелира-кх иштта потихоньку и процесс. Ховса-Юьртара воцург стаг а воцуш, иштта дӀаяхара-кх и процесс. Хьуна бакъдар дезахь, вахархо, и гур вай молодёжь, цу хенахь хилла йолу молодёжь, ас ма аллара, самый любой хӀуманна нападём, вперёд аьлча, назад аьлча йолу молодёжь, именно бесплатный наркота царна хӀаллакйира вай заман чохь, с 97-го по 2000-е года. И даже после до синтетический, цхьа трамалы, трамадолы, юха тӀехь лирика, мирика, даже тропикамид бохуш, цхьа марчо етташ, цхьа хӀума яра. Цо вообще ша хӀун ю, ша хӀун яц, ша мичара ю, ша мичара яц ца хезаш, до того опустить деш хӀума яра. Ас тӀе а ховшира вай дукха молодёжь. Короче, и проблема и изнутри с самого начала до конца йовуш ву со, я знаю, как нас победили. Я поэтому об этом здесь. Нахана цхьа праведный нах бу, цхьа никогда в своей жизни малуш бац, уш бац, нах лелош бац, цхьа правильный лелош болу нах бу. Цара дӀакхето гӀертарг со хӀун ду? Шу иштта хиларх, къам иштта дац, къам галдаьккхина. У вас от ваших отцов с Казахстана вот это мужество сохранилось, шун деналла шуьгахь дисна. Ну, тӀеяхаш йолу молодёжь хӀаллакйина, разный пропагандаш, особенно салафизм, малафизм. С наркоты, чтобы слезть, надо было в салафизм залезть. Иштта дукха нах, наркоманаш, уьш дукха херш. Как бы вот чисто Богу душу отдадим, чтобы вот так не опускаться, цхьа цель лахна, шайн кхетам баьча, шайн иштта наркота царна шайн хӀаллакдайтина, вот тебе спасительный круг, аьлла, дин чу кхоссина молодёжин. Иштта хӀаллакйина ю вай молодёжь, дукха хилла молодёжь. Даже тахана бу аьлла боху, цхьа даржашкан. Сон дукха нах ма бовза, я ж тоже не сегодня родился, я с Советского Союза. Я знаю, кто чем занимался, от боевиков до политиков, понимаете? Сон хе вай муха хӀаллакдина. Вай муха Ӏадон, вай муха тешна бехк бина. Поэтому дӀакхачо праведный нах буй, никогда шайн жизни къоман ца лелойн долу нах буй, царна дӀакхачо лер шу дика бу, шу хаза бу, шуьгахь денал тойна, шуна хьадалла, шуна дӀакхаьчна. ТӀаьхьа яьлла йолу молодёжи и хӀаллакйина полностью с наркотой, потом из наркоты в религиозную наркоту пересунуть. Вистхила мега иза, статист? Вистхила, вистхила, цхьа проблема. Заза марш йолу, хьо ца го ма дуккха а элира суна. Сан сай бехк бу, со кху чу ца волу дуккха а, йистхила шаьш ма яц. Дела маршалла хила, автор. Хьо хеза а хазахета. ХӀаъ, со-м хӀокху чохь хуьлу, я сижу, вас слушаю. Я щас на работе просто, поэтому слушаю только. Марша, марша. Дела маршалла хила. Тахана суна мала гина, аса формате, аса канал чу ваьллера, сан Валериос гина суна. ТӀаккха, с одной стороны, гина хазахета суна, дуккха а ял вист ца хуьлу. Аса Валериос хӀун до хьо лелаш, хӀокху христианство дӀакхехьаш ву я аьллера аса. ДӀавала битан, и болх битан дуккха а уьш я. Муха битан, дӀавала, битан шен болханца кхин болх лелош ву шен. ТӀаккха хатта гӀерташ вара со цхьамма перебить вина, дӀадиссара сайн вопрос. Шуна гой Валериус вообще? Предатель всех религий Валериус. Да, правильно делает, молодец. Чеченская история, нахская история, это канал елина, чё вещать деш, а шо, если что. Это тоже своего. Да, понтифик, хьо марша вогӀу. Да, цига чу гира суна, да. Иза популярный волчохь тера ду, иза чу ваьлча, цу чу цхьа гӀазкхи мотт буьйцучара, рад тебя видеть, давно не виделись. Дуккха а моьтту суна иза чу, иштта, группаш Ӏаш волуш. Ву, он года четыре тут. А и религиш менять, кхуза цхьа религи ца йиталуш, годами лелаш бу нах, религиш менять еш, самодолуш хир ду цхьаболчеран, я заметил, цхьа де яхаш, е яхаш. Автор, религиш как таковой, что это что-то там естественное, что-то реальное воспринимать беш баш буй, уже автоматически неадекватный нах бу. Религия — это то, что люди придумали для управления массами. А вай тахана кхета ма кхета управление, инструмент шуй. Валерус иштта кхетта хир ву-кх, догӀун, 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 вроде не глупый человек. ХӀинца ахь аьллачун цхьа хӀума эр дара аса. Дуьнен тӀехь вуно дукха религеш ю, уьш Дала мел уьш придумать дина хуьлийла дац. Даже исходя из этого, и адамаш шайна придумать дина ю хаам бу-кх вайн. Эццал дукха религеш яц. Массара шай-шайниг нийса ю бан хӀокхара. Шайниг бен яц, уьш мел беш байина дӀабаха беза бан. Представьте, эццал дукха, там сотни религий, дуккха ю да, и яр тӀехьалерниг юкъа яьлли, юкъа йолу хила религеш бан ю, хӀара яьлли бац. ХӀара хӀун деш Ӏаш хила хиццац. Нах шен юкъа яьккхина шош, маца самабевлла. Не до этого, шайн тӀулгаш да, эца 360 тӀулган ватеш. И получается, в конце уггар тӀаьхьабаьхкина кхуш, уггар нийсанаш. Шу уггар нийса хилча, уггар хьалхе дахка дезаш ма ду шу, шу ду уггар, масийтта эзар шо далийтина хьабаьхка. Масса адамера юй гуш ю-кх. Делера долу-м Делера ду, гуш хир ма ду, массаьрга къобал деш хир ду, массарна цхьаъ а хир ду. Цхьа хӀума, мел ве кхеташ волуш. Ва мел болу дуьнен тӀехь массара Ӏарбойн мотт Ӏамабойла ма дац, цхьаьнгга Ӏамалур бац. Ас бакъду, Латинская Америка, Австралияш беш, арабский мотт Ӏамо би хӀунда Ӏамош бу церан? Ой, хӀун къам ду Ӏамо бац? Церан дика хӀун дохьуш ду? Цаьрга хьаьжча а Ӏамор бац. Далха дина, церан маттахь массарна а хаза хьакхача дезаш ду-кх и ма-дарра. Цу тӀехь, оран тӀехь цхьа Ӏарбо вац вазина хила везаш, Магомед вац вазина валах, цу тӀе мел верг вазина хила везаш ву. О, Зайд вац цу тӀе вазийна. Цхьанне Зайд мила ву ца, Австралия болчу Зайд какой там? Им зачем Зайд нужен какой-то? Массарна хьадаийта, кху хир ду хаьий шуна? Цхьа Ӏарбой вуьш бойийла хир дац, вукхарна тӀелетийла хир дац хӀара Ӏарбой, дин даржадо бохуш. ХӀунда аьлча вукхарна хьадаийтар, Ӏарбой хӀун дан деза? Шайн махкахь шайн диннел ваьш Ӏан безар бара. ТӀаккха нахана тӀе а леташ, нехан бахамаш хьа а бохуш, хьийзабойла хир дацара. ХӀунда аьлча вукхарна аьтта ма ду, тхуна даийтинарг тхайниг нийса ду аьлла, тӀаккха хьайна бакъо йоккху, уьш нах хьийза а беш, уьш бохка а бохуш, байа а бохуш. А Делера доуьйтуш дерг, цо хӀокхарна там бина, вуьш хьийза а бойтуш, иштта Делера хуьлийла а ма дац. Делера долу массарна хьакхочуш ду цхьатерра. Цхьаъ меца вуьтуш, вуьш, важа вузваш, иштта дац Делера. Дала мел верг цхьатерра кхоьллина ма ву. ХӀокхеран сказка как-то вайна кхеташ дара иза. Ца кхеташ нах бу-кх. Тем более нохчийн юкъехь бовлар новкъа ду, вуьш битахь. Вай къам мо, кхечарах тарлур ма дац, вай кхечарах тарлахь, вай нохчий долчуьра дӀадевр ма ду. Вайх тара бан гӀерта а ца оьшу, хӀунда аьлча не надо. Ца оьшу. Нехан боьхалла хьайна чу Ӏитта а ца оьшу. Нийса боху, вообще, аьлла хӀума а деш, нийса боху. Просто шайн цхьа жимма критический мышление елахь. Шайн мозг чохь аша догма дӀахӀоттиний, вот вы поставили, вот Будда — это бог, или Зевс — это бог, или там Один — это бог, или там Аллах и все прочие. И они говорят, хӀара тептар ду шуна, хӀара тафсираш ду шуна, хӀара хьадисаш ду шуна аьлла, шуна некъ охьабиллина, хаьан ду шуна иза, аьшпаш буй. ХӀунда аьлча бог связи вала с каким-то избранным связи, как, что значит избранный? Хьан деш юкъа далха, тем более пещери чу къайлаха цхьанне хӀун ду мила ду ца хууш, пещери чу, представь, цӀена долу хӀума дац, Делера долу хӀума, цхьанне хӀун ду мила ца пещери чу дац, хӀокхунна шена веаниг мила ву ца хууш, хӀара тӀе Ӏуьйдуш кхера ваьш, ша цецваьлла, хетта а хӀоьттуш, шена хилларг хӀун ду ца хууш. Тамашийна, хьадеана долу хӀума хаа а хууш хир дац. Тем более шена цхьамма ала ца аьлла, кхунна шена веаниг а ца мила ву, кхетам чуьра ваьлла. Вот и муха там. Представьте. Пещера цхьа къайлаха хӀун ду, мила ду ца хууш дац. Я бух бац, элар бахар ду, иза аьллера шега хӀара элар, дӀаяздина, даийтина ду баха яздина, мича ду яздина. Цхьа бух болуш ца хуьлу, Делера дерг, хьоьга, соьга галдаккхалур доцуш, дай алур доцуш, цхьанхьа яздина хуьлу-кх. Цхьа лаьмнаш муха ду Дела, даппа дӀахӀиттийна лаьмнаш. Хьан са дан дац иза, жима лам-м кегор бара. ХӀара шен луъучу агӀор дагавеш, кегавеш, цхьамма дагийнера олий, Кадыровера цу тӀехь реклама еш цхьа пекъар хьалоций, дагад цунна мийр беттас, хӀара цхьа ловзар дина бан иза. ХӀара бакъ дуй, даций, трактовать дан дезаш ду иза. Представь, цхьа доступный, ясный долу трактовать, хьайн луъучу кепара дац. Со тӀехкхий йиш йолуш вац, кхиниг тӀехкхий йиш йолуш вац. То цхьа нах бу-кх именно, а цара муха дуьйцур ду вайна хууш ду и молланаш даиман, эцу Ӏедал хесталуш делла бу. Цара дуьйцучу кепара теша езаш ву-кх со. Со уьш тӀехкхий йиш йолуш вац, цуьнга хӀун нийса вай, со кхиниг хӀу. ХӀунда аьлча со ву-кх цунна тӀехкхий везаш. Кхиниг ву-кх. Къена зуда ю-кх цу тӀехь, могуш воцург, и ма вай юуш, молуш, вала везаш верг бан иза. Кхеран чӀогӀа ду иза. Да, да, чӀагӀдина ду-кх. Просто чай буй, уьш тешайта чӀагӀдина ду-кх, хьажал Дала ба. Дала ба, хӀара цхьа хӀума, хӀара хӀинца объяснить дайталаш, на минутку бехк ма билла, брат, автор. Вистхила, вистхила. ХӀара цхьа момент хочу донести массо а нохчошна, типа, шаьш бусулба бу а бохуш, Дала баха бохуш. ХӀей, Дала, Дели, чеченский язычникаш бу, язычникаш бу и нохчой, шайна иштта ойланца царна, шайна кхоллина, шайн кхетамца царна Дела ву, язычникаш кхоллина Дела. Аш АллахӀ Дела аьлча, аш ширк деш ду. Язычник Дела наравне с Аллахом выравнивать веш ву аш. Шу бакъалла бусулба делахь, АллахӀ Дела ала шу йиш яц. Шу я АллахӀ, я не АллахӀ ала бен йиш яц, шайн динах шу бакъалла тешаш делахь. АллахӀ, АллахӀ ала, Делах Дела ала. Дела чеченский, АллахӀ, Мухьаммад, арабаш проектехь бацахь хилла волу Дела ву нохчочо. Поэтому шаьш деш долу къамелан бух мичахь бу Ӏаш, Аш Аллахь Дела аьлча, шайн ширк деш буй хаьа, шайн динца. Алан со автор, бисмилла. So, и касательно трактата, и трактовка, хӀинца массара трактовка еза олу, трактовка ца йича хьо нийса кхетаг вац олу, перевод ма е, трактовка йоцуш ма еша. Тем более Кулиев Эмир, Эльмир ву, Эмир ву, цуьнга ма ду, хӀунда аьлча цуьнца образование яц олу. ТӀаккха цу вайнахь Ӏаш хилла болу Ӏарбой, цу заманахь царна трактовка ца еш, уьш кхеташ хилла массо а хӀуманах, дӀа ма аларе. Именно вай дац цхьа, вай, оказывается, Египте а деша а деш, 15 шарахь тӀаккха бен, оказывается, Къуръан нийса кхеташ ца хилла-кх. И трактовка цу хенахь муха еш хилла теша цара, и таханлера трактовщикаш цу хенахь боцуш муха обходиться деш хилла теша цара, вайна. Аьлчун эр дара ас. ХӀинца и трактовать олу кхара. ТӀаккха вайна и дин довзуьйтучерна и трактовать деш берш цара муха дина те? Вай кхетар болуш ду, или вай церан матта Ӏамийна тӀехь кхиъна ду, или цара шайн маттахь вай кхетийна ду. И трактовать цара муха дина те, бац? И вайн трактовать деш берш, эццал нийса трактовать деш, уьш муьлш хила те? Чу а деана, иштта цхьа нохчий хьагулбина, хьан дуьйла ваховшал хӀинца оха шуна дин дуьйцур ду. Аьлла цхьа нах ваха а хойшина, цо нохчийн матта перевод дина, сразу хӀинца цхьа урокаш луш санна, цхьана кӀирнах хаза дийца а дийцина, иштта цхьа муха эр ду шуна, или цхьана шарах оха шуна хьехамаш бийр бу, иштта хьа а дохуш, иштта хьагуллолаш, оха хьехамаш бийр бу, тӀаккха цхьа шо даьлча иштта тӀелоцур ду. Иштта цхьа нах хьа а оьхуш, хӀокхара дуьйцуш долу хӀумнашка ладугӀуш, хӀара-м хаза ма ду аьлла, тӀелаьцна. Дац. Цхьа раз а тӀелаьцна, мел верг тхо реза ду аьлла, дуй. Представь, цхьа и муха лаьцна, вот и дин тӀелоцу и момент интересно. Ну, вайн цхьа хӀума хаьа, и дин дохьуш берш муха баьхкина хаьа вайн. Уьш оранж дохьуш баьхкина бац. Царна хьалха болу дин хьуна хьехам бу, хьалха болу нах ца хилла цхьа хьуна хаза луьйчу, хаза хьоьца къамелаш деш, вахьа а хуьйшуш. Уьш ца хилла цига баьхкинаш, тарш дохьуш. Хьо кхаьччи, хьан кхаьччина, цӀиш Ӏенийна, и тарш дуй до, хьуна тӀекхачий, бо нах байа а байна, и тарш, цӀиш дуьзна долу тарш дохьуш хьан волче баьхьи, нохчий болчу хьан кхаьччора ша, хӀара нохчийн дика къам ду, хӀара цӀена къам ду, хӀо, вай хӀокхеран гӀиллакхаш, вай дин цхьаьна дохуш ду, вай хӀумма бора, дац, ош дӀа уьш уже бусулба бу, кхагар ва, шу аш дохку, шу ма яла ца оьшу шуна. Цхьа деши ма ло, цхьа зудбери ма ло, цхьа кӀант ма ло, вай гӀиллакхаш цхьаьна ма до, вай цхьаъ дай. Аьлла, хьан баьхкина-кх вай дозане Ӏарбой дац. Тхуна шу дукха деза. Да, шу цхьа нохчий, тхан Магомед, вот, пророк волче ма баьхкинера. Шу цхьа ши бӀаьтаг. Межиевс дийца ма дийцира иштта. Ши бӀаьтаг веанера тхо долчу. ТӀаккха Мухьаммад цхьа цумшел дӀа ма бойтара, ва, вай цхьаъ дай. Тхо дӀадаьхки шу уже до баьхка а баьхки, шун бусулба дин яра, шун цӀена нах ма ду. Оха шуьгара ма хьаоьцур яц бахка, Ӏарбаш баьхка. Тхо дӀадоьлху. ТӀаккха до хьан бохуш некъ расходаш еш. До хӀора тагана дуй, до тӀехӀоьттинчун зарплата а ду дала дезаш. Бесплатно баьхкина бац шуна цхьа. Эскарехь церан цхьа бесплатно ца хилла шуна. Ца хилла шуна. ХӀорачунна яла езаш ахча хилла, хӀума хилла. ХӀунда аьлча ца лой? Рафет, Рафет. Ца лой? Цара и хьалхаваьлларг вуй, цара дӀавоккхур ву. Роптать дийр ду, восстание йоккху. Церан историяш Ӏамош, уьш, цхьаъ Абу, мила вара, Муавин тӀехь хӀиттий, Ӏелин хӀиттий, уьш вовшийн тӀемаш беш, ял нах бай, уьш шайн пайден воллучун тӀехь а хӀуьттуш. Уьш дин даржош ял бац, и Ӏедал къуьйсуш. Хьалхаваьлларг Ӏедал къуьйсуш, тӀехь хӀиттийш, цунна тӀехь хӀиттийш, шайна хӀума кхочур ю бохуш. Лел уьш дин даржош, Муавия, Ӏели, тӀом бочен, ши цхьаъ халиф, важа халиф ву хаьржа, вовшийн тӀемаш беш бу. Уьш нийсо Делан закон, бусулба дин даржо гӀерташ, Ӏедал къуьйсуш. Хьала оцу Ӏели, Ӏайшат уьш тӀом беш. До Хьусайн кхиниш. Вай цхьа дуьйцуш до, туьрдаш, церан кӀезиг бала хила уьш Ӏедал къуьйсуш. Юха аббасидаш, амиядаш. Эца аббасидаш цхьа амияд ца витина, цхьаъ висина ветта и до Испани ван, цига халиф ве. Шуна хӀокху нахана хӀума моьтту? ХӀара цхьа хаза дуьйцуш долу туьрдаш, уьш кхин ца хеташ, байа а бу уьш. Шайн бусулба нах, шайн гергара нах бац, Ӏедал къуьйсуш, байа а бу уьш. Делан нах бай уьш. Ламазаш деш бош я, тахана цхьаьний ламазаш деш, кхана Ӏедал къуьйсуш, бекъа а бу ши, бойуш дела. Ва Ӏели, мила вара иза, Муавеш вовши ца бойуш хир бу, цхьаьний лел бац уьш. Дера бу-кх. Эца Магомедан уллехь. Но Ӏедал къуьйсуш вовши тӀемаш беш. А вайна цхьа хаза а дуьйцуш дац. Ахь хаза дийцарх, ахь воьлхуш дийцарх, хӀума ша хаза ма дац. То шаршу дӀатетташ ма дара, гуш ма дуй. Эца кӀелара хьажа ма йо. Нах ца кхеташ ма бац. ХӀара дукхахболу нах хӀун лууш бу? ТӀаьхьа хӀиттина лелаш бу. ХӀинца вайга олу, шу кӀезиг дуй, хӀара дуй, сабар дел. А нах муха лелаш бу, хьовсал? Хьалхаваьлла волу стаг а, цунна дукха мичахь бу, кӀезиг мичахь бу, хьажа йиш ца хуьлу цунна. И хьалхаваьлла. Ну, хьалхаваьллачо и ойла ян езаш хуьлу. Ойла ян езаш. ХӀунда аьлча цхьа а цул хьалха вац-кх. НеӀ къасто безаш хуьлу, цӀена стаг валахь, цо нийса неӀ къастабо. Ледара стаг ву, боьха велахь, цо хӀан хӀокху некъа тӀе вер ву, ша хӀокхахь шена аьтто хир бу, бахам хир бу олий. Иза до МуӀавия Ӏелас оцу шайн бахам бен ховший къийса а къуьлуш. ЦӀена нохчо валахь, цо хӀун дийр ду, а? ХӀокху некъа тӀе ваьлча, суна дуккха адам хӀуьттур ду, хӀара харц хӀума дала, ас хӀокху некъа тӀе ваьлча, сайн гӀуллакх кхочушдийр ду, нахана иштта тӀера а беш, сайн нах тӀехь а яхьа, цӀена стаг хӀун вер ду? ХӀокху некъа тӀе вер ву со. ХӀуьттур бара бац-кх. ХӀунда аьлча цуьнан даго бах, хӀара бу хьуна цӀена некъ. ХӀара боьха бу. Цо харжа церан къастош бу цуьнан мах, и цӀена ву, вац. До тӀехӀиттина нах бу хьоьжуш, цхьаверг ойла еш вацахь, цо хӀун до, до цхьа адам дӀадоьрзуш ку эцӀа вар ойла а ца еш, цо ойла уже оьшуш дац бах, до нах эцӀа вар дӀаоьхуш бу. А цӀена стаг хӀун до, векъал вечийн, сабар дел, до наггахь эцу некъа тӀе дӀавоьрзуш верг го цунна. ТӀаккха ойла йо цо так, шен кхетаме, шен дог ойлане, шен цӀаналле хьажа. А, делахь ша. Шен цхьа принципаш йолуш волу бац, хӀара нах хӀокху тӀера и догу дӀавоьдуш волу стаг, хӀунда воьдуш ву те? И ледара стаг ву, дика стаг ву те, корта болуш стаг ву те? Делахь, шен яхь елахь, цо делахь, со гӀур хӀокху некъа тӀе. Но цунна цхьа хӀума хаьа, эцу некъа тӀехь кӀезиг буй хаьа, хала дуй хаьа, кхераме дуй хаьа. Но эцу некъа тӀе вала чӀогӀа стаг хила веза, цӀена стаг хила веза, принципаш йолуш. А ледара нах хӀокху налево дӀабоьрзуш, боьрзуш, а важа а верза, а мел хӀокху дӀа оьхуш хӀокху некъа тӀе аьтта хир ду. А царах тарлавелла ма дац, шу кӀезиг дуй, ду дера кӀезиг. КӀезигаллица, дукхаллица. Но и кӀезиг валахь цо ойла а еш, цхьа шайн позици бан ю хаьржина хӀокху некъа тӀехь болу нах. А до, цхьа тӀехӀиттина лелаш, тӀехӀоьттина лелаш, цо цкъа шен коьртанца ойла ма ца йо. Но царна хьалхаваьлларг ву ойла еш. А цо шена ойла йо. А тӀехӀиттинарш ойла еш бац, и дӀабирзина некъ дӀавоьрзу. Со вели. И Telegram Premium аьлла чу ваьлла марш во, чу вуй во. Цуьнга цхьацца хаттарш дара сан иза, связи валехь. Со хезаш вуй Telegram. Вистхилча яц ма цунна. Ладно. КхидӀа дистхилча. Эл хӀун дара? Сайн юношеский, отроческий, как бы, со хьалкхуьучу хенахь тӀе положение цу хенахь донеш. Я помню, институташкахь даже первый. Цхьа мускусаш хьаькхна, цхьа длинноволосый, бородатый, такие вот, безусые, мода яц. Вай молодёжный цхьа чуьйечу, программаш чуьйечу. Я помню, как с однокурсниками бакланился, типа нохчойн зикрш дере, эре, дикий он ду, эре, эре ду, ас, ну, муха ду дикий он. Вайн варензе дон хьадоьхуш, вайн кхетам бу-кх, вайн дуьненан кхетам, Делах кхетам, вайн денолх кхетам, вайн маршонах кхетам, иштта вайн иштта гӀорчӀел зикр тахана даьлла ма дац, исламо деана ма дац вайна. До вайн первобытный хенахь доне вокруг огня бегать деш, дух поднимать деш, мастер тӀе латаш, е на охоту идти деш, цхьа шаманский ритуал выполнять деш. То древнее время на своё развитие. Иштта лело хӀуманаш ду вай. ХӀокхара 1400 лет назад шайна юкъа даьккхина хӀума ду. Более как бы развитие, если, ну, их спросить, у них книга есть, у них хадис есть, тафсир есть, миллионы их. А мы не записывали, и нам нечего им вот так показать. Книгу нет, тафсиров нет, ничего нет. Но есть устные передачи. Из устных передач, из моего вот, что кхиъна ма вай нохчошна юкъахь, суна гуш долу къам, это абсолютно шайн даши, шайн гӀуллакхи, шайн хӀумани, ша бен хӀума елахь, со бен хӀума ю-кх аьлла, да, честно. Ша цӀена стаг валахь, со цӀена стаг ву-кх аьлла, честно. Ша хӀара ву-кх аьлла, честность, честь носить это называется. Честь, честность, честь носить. Мел ша просто нохчо къаман дуьхьал ваьлла, вала. Ша ву-кх иштта бехам ю-кх со нохчо къаман дуьхьал ваьлла, русскийчун тӀе гӀоттина, туркошна тӀе гӀоттина, любой империн тӀе гӀоттина, дуьхьал ваьлла ву-кх со шуна. Иштта честно хилла. Тахана такие ю, по всем фронтам йоцуш ерг. Такие барг ду, ша хӀара ву а моттуьйтуш, на самом деле, кхиниг лоуш. Ша нохчо ву а моттуьйтуш, на самом деле, Ӏарбойн лай а йолуш, хӀуманаш ю яхчу а йолуш вайн мозгаш клепать еш. И цара Аллах Дела вара, Аллах Дела вара бохуш, Дела вуй ца моттуьйтуш, Аллах боху бала болуьйтуш. Да, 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 именно Аллах Дела бохуш вариг, хьо ширк деш ву, эй, Аллах Дела аьллаш вариг вуй. Хьо ислам динехь ширк деш ву, цхьазза къинхетам хьайх бер бецаш боху. Я Аллах вийца, хьо Аллахин лай валахь. Я Дела вийца, бахархона а дайна, хьо Дела гӀортолла велахь. Халифа, ламазин хьо вийр мац, вистхилча. ХӀинца дин дойуш вацахь, хӀинца и ладоьгӀча кхечаьрга вайна хӀун го? Цара шаьш хьадийцарехь, и Къуръан Магомед дийнош хилла дац, цара шаьш кхуьнан даздан долийна. Но и маца необходимость, маца йолаелла го вайна? Цара и къаьмнаш подчинить дуй гонахьара пачхьалкхаш. Подчинить дича, видите, какая-то есть необходимость, шайн Ӏарбой эццахь долчу хӀинца церан и ца хилла. Но къаьмнаш пачхьалкхаш подчинить дича, цхьа закон деза-кх царна управлять. Но эцу законехьа цхьатерра бакъонаш ца ло-кх цара эцу наха. ХӀинца Александр Македонскийс Персидский импери подчинить дича, цо хӀун дина? Перш, македонцаш мел берш, эцу юккъе болу дуккха къаьмнаш хилла-кх цигахь. Бактрийцаш, сагдийцаш, мидийцаш, египтянаш, вавилонянаш дуккха хилла-кх цигахь. Цо аьлла, хӀокху имперехь мел волу стаг цхьатерра бакъонаш ю аьлла. И перш мел берш шена улле а озийна цо. ТӀаккха сагдийский цхьа Аксиарт бохуш, церан цхьа вельможа, цуьнан йоӀ ялийна цо. ТӀаккха Дарий третий йоӀ ялийна цо. Короче, тӀаккха цхьатерра бу аьлла дац. Юха и персидский бераш дуй, молодёжь, царах набрать бина 30 тысяч бер. Кегий бераш набрать бина, царах арми кечйо волавелла иза. ТӀаккха цуьнан гонахьа болу македонцаш реза ца хилла, даже цунна и вен гӀерташ хӀума ахь, вай тӀемаш бина къахьегна хӀоккхул хӀара-м вай иштта хила гӀерташ йолу ахьа мел дерг цхьатерра дина аьлла. Иза действительно цхьатерра и мел йолу и шен цул тӀаьхьа валли 32 года велла, и уже Арави эцу гонахьа го баьккхина, до Карфаген, юха кхидӀа Испани, Итали тӀелаташ план йолуш иштта велла-кх и. Цуьнан план и мел ерг цхьатерра бакъонаш юй, эцу персидский импери бакъонаш цхьатерра йина-кх цо. Македонцаш, грекаш хьалха ца баьхна цо. А хӀорш хӀун план ю кхерниг? ХӀокхара цо дин дац цо, дин навязывать ца дина цо. ХӀокхара хӀун до? Подчинить дина, цхьа закон деза кхарна, цхьа закон, шайн закон. Но кхара цхьатерра бакъонаш ца ло. Но кхара хӀун боху, бусулба нах бу аьлла. Бусулба нах даже эцу, бусулба дин даже ваьш ца хилла уьш. ХӀара Ӏарбой буй. Им тоже невыгодно было. Кхара шаьш ма боху, выгодно дацара боху цара бусулба дин тӀелацар, хӀунда аьлча тӀаккха налогаш цаьргара йохийла ца хилла. Бусулба боцчуьнгара сов налогаш йо, выгодно дацара боху, уьш навязывать дин даже уьш хӀиттина а бац, цаьргара бахам хьабаккха гӀерташ. Вот эцу и закон, тӀаккха цига законехь хӀун ду? Бакъонаш царна луш яц, шайна вахтаӀа везаш ву-кх хьо аьлла, дац цо хӀара адам дуй, къам вахтаӀа. Эцу Александр Македонский пример, цо цхьатерра хьаяьхна йолу, эцу цхьатерра бакъонаш, кхара луш ца хилла бакъонаш. Цигахь хӀокхара мала первый элита Ӏарбой, тӀаккха вуьш вахтаӀа безаш бу. Представьте, дуьне хьадаьккхи, Австралехь берш вахтаӀа безаш бу, Ӏарби мотт Ӏамо безаш бу, де Ӏарби мотт ца хилча, дин ма ца девзи. Представь, Австралехь берш мел меттехь и лело дезаш бу, хӀокхарна вахтаӀа безаш дац. Дуьнен Балбала ала деза. И ала, мел верг, но цхьаммо дийр долу, хӀорш-м, адам цхьатерра дан гӀерташ бац. Ахь бусулба бу бахий, хьо шайна я покорен, А покорность муха гойтур ю ахь? Ӏарби махка вахьа а вирзина, вахьа теаш, царна дан дӀа а луш, цара бохург дӀа а луш, и ду-кх. Но Александр Македонский хӀокху шех Зулкъарнайн бохуш вуьйцу, цо шена цхьаьна, но цо бакъдерг аьлча, и цхьа проскинеза аьлла, юкъ яьккхина цо и вахьа теар. Но цо къаьмнашна цхьатерра бакъонаш елла. ХӀокхара къаьмнашна бакъонаш луш яц цхьатерра. Со вели, иштта доладелла хӀума чекх ца даккхийла, иштта, и смысл юьйхира сан къинтӀера долуш. Смысл ца йоьху, хьуна дика досконально объяснить ду-кх. Да, да. Аллах Дела бохург вац. Цхьа хӀума лаьцна, я закончу быстро. Аллах Дела бохург цхьанна хӀуманах теша вац шуна. Никогда тешна вац шуна, Аллах Дела бохург тӀеэттарг вуй. Такия еш ву. Цхьа хӀуманах ша теша вац шуна, цхьанна хӀуманах. Цхьа бусалба динах цхьанна хӀуманах теша вац шуна. Бан сан атеист ву бая? Да, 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 это, всё это ихнее, это. И пробрасывать дари бекхе метте, чу деттари молодёжь, чу деттари бекхе, хӀуманах теша бац шуна уьш. Цхьанна хӀуманах теша бац шуна уьш. Леха, кара автор чу вац дукха хан ма яра, автор хьуна хеззери, молла кхайкхаш хӀула хаьа, молла кхайкхаш. Уже не хила ца хилла. Собар, да? Я вам скажу, как есть. Говорится в хадисе Тирмизи, когда даёте азан, шайтан не только убегает. В хадисе говорится: «Лаху дурат». Знаете, что такое дурат? Дурат — это он убегает и, убегая, испускает газы. Я это не выдумал, это хадис. Этот шайтан заставил меня сделать грех? Встань, просто встань, произнеси азан. Тем самым вы заставите этого шайтана испустить газ. Не на шутку. Некоторое время он даже не подойдёт. Деревня чу шайтан азал. Дера, Сойлан халифа кху чуьра ара волий цхьа, хан яьлча иман лахла сан чӀогӀа, кху чу ваьлча иман хьаладолу сан иштта, хье ма хезча. Дийна иттуза ма гойту кху чохь халифа. Вай, авторан ца гинера кхин, дуьйцуш лаьттача, представь, де, дера, схьа бохуш, цхьаъ ву. Дийна иттуза ма го, хьуна гина хьо чохь денна и ночь Ӏавеш, хьо балха ву. Автор наггахь чу вогӀуш ву, разница ма йижа шуна юха. Вайга ладегӀа, повторять дийца аьлла вайга, юха-юха, юха-юха, нормально. Мать учения. Повторение, мать учения. Дера, а шу пайхамар къора дебил йолуш санна диаза ца аьлча, жоп луш ма ца вала шу дебил. Кхуза аьлча, вообще жоп делла вац, цхьа дуьалла хаьтташ бай. Собар де, гайта мега де, дийнахь диаза гайта йиш ю, кхара по сунне пророка педофила Музаммала. По расписанию бол, боя, брат. Верблюдаш юхкуш дуьйцу, халиф дой, сан верблюдаш юхкур яц бохуш. Дуьаза Аллахе царна дуй беана, ша лур ма яц шуна аьмкалш аьлла. Ва, кхуза дуй беана Аллахе, дуьалла тӀебаьхкича дӀаелла. Ткъа уллехь болчара аьлла: «О посланник Аллаха, ты же поклялся Аллахом трижды», аьлча. Не, когда я вижу что-то выгодное, я вообще, короче, плевать хотел, да, что клятва-то. Я выгодно, что-то. Разрешено, разрешено. Да. Расписание болх боя аьлчун ответ дай, та. По расписанию болх а бо, брат. Айн тӀедиллинарг чекхдаккха дезаш ву. Халиф свободный человек ву, шайн по кайфу ма дарра ду, шайн йиш хилча, шайн аьтто баьллинчарна чу а воьллаш, свободный человек ву. Разница ю цигахь, кхетал? По расписанию ты работаешь, а он без расписания, он не раб. Хорошо. Нохчи мо свободный мо автоматом. Точка билла кхуьй. Хатта мега хьо дуккха яц моьтту суна кху чу ваьлла суна. Хеза вацара хьалха, иштта хӀу аьлла хета хьуна, иштта кху каналах лаьцна, кху чу беш хьехам цунах лаьцна. Цхьа хьайна цхьа иштта цхьа новый хӀума хезий хьуна для себя. халиф ву ца а вистхуьлуьйтуш воцийла хаьа суна кху чохь. Шуьш вистхуьлуш вац иза, автор, шуьш вистхуьлуш вац, вац? Вистхуьлуьйту цо, а так, и нахаца кху чуьра араваьлча тишина, вот кху чу кхин особо дукха нах ца гӀо тхуна, ца гӀо тхуна, а просто цо до того резко дийцуш, хьуна кхечара дийцуш уже тишина хета. Иза хила мегаш ду кхунна. Со ала гӀертарг-м хӀун ду, иштта цхьа вистхуьлуш радио ма ю яра, иштта массо а вистхила везаш. Со вистхуьлуьйту кху чу чӀогӀа паргӀат цхьа а проблема йоцуш, хӀинца а къамел деш ву со. Делахь, суна хаза, цхьа бутт, ши бутт хан яра моьттуш. Цхьа бутт-м точно бари те моьтту суна, я суна хьо хаза хан яра хета. Хьан аз хьо, суна вообще хьо латин вуй, вистхуьлуш вуй, цхьа, хьан аз хезча хиира суна, хьан га ца гичи, экран де дерг а, я те са, название ца гичи. Сразу вовзара суна. Иштта ма ду. Иман лахло со иногда, халиф, цундела иштта. Ой, дӀавала, вай дуьхьа, носороги, маӀа санна чӀагӀдийр ду, хьо сих-сих волуш хила, вай кхоьллина Дела вуй, вай. Даккхай дуьхьа ша. Эпоксидный клей хьакха, носороги, маӀа муха хир, иза чӀагӀдийр дӀахӀоттор. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, дорогие братья. Астагфируллах. Это точно. Хица, хица. Хьажа, массеран иман шада чӀагӀло. Саяк сан чӀагӀделла шу иман. Давай, ма дийца, Ӏаш доцург ма дийца, хьо чу волуш лаьтташ. Да. Да, да. Уже взрослые люди находятся. Приди в себя. Муха ду шу, вежарий, хӀун ду цигахь? Норм. Главное, следи за базаром. Альхамдулиллах, в любом положении. Ай, Дала къинхетам бе хьуна, ма дика ду хьо лартӀехь хьуна. ХӀара-м лартӀехь вуй вайн давно кхеттера, лартӀера дӀаболчаьрга, лартӀе буйла бахаш, лартӀера ваьлла хӀара уже. Ван айя даьлла. Хьо новенький ву моьтту суна вуй кху чу. Хьуна хӀун аьлла хета кху балхах лаьцна кху чу? Ва. Канал ду сан нову. Ва. Хьо со санна иштта иман хьалдаккха волий кху чу или Привет всем, братья русские. Как у вас дела? Иман хьалдаккха дийш доцуш, уже лакхахь ду-кх сан иман, кхетий хьо. Русских тут нету. Крах Империус. Салам.ру. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Субхана ва та'ала. Да, та'ала. Тахана шорта йиша бу вай долчу, машалла. Рузбе дара, хез, хез, рузбе дара тахана, рузбин хьошалла баьхкина вежарий. Да, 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 самый момент, где можно. Вежарий, ладогӀаш, делаш. Проклинать, да? Сурсат на работе, бывает, продолжается. Да, икра хьалата визараш. Валлахь, о, иман долуш стаг вуйна, икрах стаг вац, шега динчу хаттарна жоп латве, латве, латве. Ма латве, ма аьл, ма аьл, ваша ладогӀал, ма аьлал. Шега динчу хаттарна жоп дала. Бусалба вац хьо, нохчи вац хьо, ладогӀа. Собар де, собар де, собар де, шу, цхьа минота собар де. Оцу хаттарна жоп дала стаг вац. Ой, цхьа минотан собар деш, муха вац? Ва Ӏелам таг, собар де. Возможно, битти лохьан Ӏаш. Ва жимо мел вега, ой, хьаз волуш ма ду кхуза гӀуллакх. Меньше мудрости, больше тупости, бахчана дай. Мер дара аса хӀинца хӀокху нахаца шаьш хӀун дан деза ойла е, хӀокхаьрца къамел дан деза я ца деза, я къамел дийр дарх моццалц дийр ду, шаьш хӀун дуьйцур ду, хӀунда аьлча нах ой хьоза бойр бу шу у дуй цхьа ларам боцуш къамел дийр долуш нах бу шуна. Шаьш хӀокхаьрца дийр ду, дац, деш делахь муха дийр ду, ХӀун магуьйтур ду, хӀокхаьрга ала аьлла, и къастий, хӀунда аьлча и хӀара санна нах цхьа хӀума цхьа йист яьккхина ца хилча, хетий шу кхунах, юьхькӀам хир бац шуна. Ветеран, хир бу, хьажал, ветеран, со хезий хьо? Статист, собар деш, собар деш. ХӀокхара иштта къамел дечена, суна чӀогӀа сразу дан Аллах во суна мозг, ши мозг ма елли суна, цхьаъ шен дакъанах дакъа а хӀоьттина, ша долу хьадисаш, аяташ, тафсираш, массо а хӀума дагахь хууш йолу агӀой, важа дуьненан Ӏилма делли, ши мозг ма йий сан. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана насихьат дина а дацара, со чохь цхьа бит тоьлуш бохуш къамел деш вара цхьаъ. Собар дел, вай хьуна пайхамарс бит мича тоьлуш хилла, пайхамарс и дуьйцур ду. Иштта кхара цхьа бага гӀаттайой, вай цхьа оьгӀазло, вай наной хьахийна, я вай хӀокхара пайхамарс полный пример ма ю вайна хӀокху хьажал. Экран тӀе хьовсал массо а, бисмиллахир-рахманир-рахим, прошу всех зрителей на экран. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сахих аль-Бухари. Книга Малого омовения вуду, хадисы 135, 247 включительно, 21-я глава. Очищение с помощью камней. Хьовсалаш, пайхамарс кӀег муха цӀанбо, бит муха тоьлу хьовсуш ду вай, хӀинца чохь дуьйцуш ма ца Ӏалам. 155-й хьадис. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, однажды, когда пророк обычно, ладогӀалаш, просто къамеле дика ладогӀа, хьадис ма ду, Бухари, юкъаярта мегаш дац шуна. Хьадис, хӀара Бухари, Муслим сборник чуьра хьадис, аяташ санна деза ду шуна. ХӀара цхьаъ къобал ца деш верг бусалба вац шуна. Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Абу Хурайра тӀаьхьа ван хьо, сан бит баьлларг да. Им да вуьйцуш ма хиллера. Когда я вышел, когда я приблизился к нему, он сказал, уже бит тоьлуш хи Ӏаш ву кхе пайхамар: «Найди мне несколько камней для очищения», или же он сказал нечто подобное. «Но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус, мать твою», аьлла хӀокхо Хурайрега. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Это бит тоьлуш бохуш, кхин къамел ма дела, аса ахьа багара саздоккхара, пайхамар валор, собар де, дуьйцуш ву со цхьаъ, дуьйцуш ма вуй со. ХӀара иштта шо чохь оьгӀаз къамел дой, вай шу хӀара пайхамар ву бохург вац, вуьйцуш лаьттача урамехь дӀаса а ца хьош, охьахуй бехлуш хилла, тӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лела, хӀара валор ву шун вай пример. Цундела чохь иштта Ӏад теша. Халиф. Эш хуьлу, зударий бу кху чохь, жимал оьзда хила. Хабар де, зударий, собар де, собар де, аса хӀинца шу пайхамар мел оьзда хилла дера, зударшна хаза дезаш ду хӀара, цхьа а къамел да. Хьо Ӏа ца вал ца волли? Собар де, аса хӀинца хьан пайхамар мел оьзда хилла, хӀинца пример яьлла хьуна. ЛадогӀалахь. Зударий бу ба, бусал, но ничего себе, нохчий зударий деана дац. Собар де, нохчий зударий бу, бечеча бехаш сан, хьала оьзда хила веза нохчи ма ву. Не, собар де, со нохчи ву, со нохчи хилча, со цӀогнер, со кочар долуш ма дац, шу бусалба хила бохуш. Нохчим со вар, аша вуьтуш ма вац со нохчи хила. Бусалба вацахь, нохчи вац бохуш, шайн бидагӀ дуй, суьйли цӀог дойуш дац шу тхуна? А? Алло, 29-й. Со нохчи Ӏад висхаерча вара, аша ца вуьту нохчи хила. Хьо е езий, хьо мичахь йий, хьо хӀун яц, шайн цӀог дойуш шу совцуш ма яц, Ӏад тӀайчи тхо дуьтуш ма дац аша. А? Ӏад Ӏаш дарх тхо, хӀинца, всё, хӀинца чучча тухуш ду-кх вай. Хьан дуьйли шайн пайхамар педофилан, шайн асхьабаш, насильникаш, маньякаш, ублюдкашан тӀехӀиттиш? Собар де, цхьа дуьйцуш ву со, дуьйцучун ла ма доьгӀий. Собар де, со нохчи ву, да, действительно, со нохчи ву. ХӀара боьрша доцу дин нохчашна хӀунда дитина аша? Молланаш дийца дезаш дацара? Ӏелам нах дийца дезаш да? Мичахь ю Ӏелам нах, молланаш? Мича яхана уьш? Кетар боху мези санна болу тотакхаш дӀа ма лойчу къана уьш? Хьан яле йохучу цхьа молла, цхьа Ӏелам таг мичахь ю? Мичахь ю Ӏелам нах? Тысячами хьафизаш буй вай? Тысячами хьафизаш буй вай, Ӏилма Ӏамош? Египте волу доьшуш лелаш, ва хӀун а диниг, къаьхьа де, ва ма чӀогӀа хаьа цунна, машалла, Ӏарбой мотт. Мичахь ду шу боху аса хӀинца? Хьан дуьйли шу чу дуьйцу вай? Бусалба дин хуй ю, нохчалла хуй ю вай хӀинца дуьйцу. Нохчалла тӀе биттийла арадойла ма дарий шу. Вайн полностью тӀе бидда хьантавелла кхузахь гойту шу, дешаш ма дац. Оьзда хьан пайхамар ца хилла. Оьзда, собар де, хьо бусалба дин тӀе хӀотта. Собар де, статист, собар де. Карабаьхкина болу зударий дӀанисбан магош йолу педофил пайхамар, 9 шо долу бер тӀе йиллина хьакха, шен ваша, шен кӀентан, приёмный кӀентий, шен ден, шен йоӀ ялийна йолу говно защищать йина, хьо хӀун оьзда луьйцуш ву? Хьуна эхь хетарий? Мегар ду си хӀума. Хьуна эхь хетий хьуна вообще? Хьуна эхь хетий хьуна вообще? Ас боху, цхьана нохчийн зударий там бу. Бусалба дин дуьйцучун гӀиллакх хир дац хьуна соьга далахь. Цунна цхьа а шеко я цӀеллиг цӀа бусалба динехь гӀиллакх дан дац. Бусалба динехь гӀиллакх. Со нохчи ву, но бусалба дин дуьйцучун соьга гӀиллакх хир дац хьуна. Надеяться ма делахь. ХӀунда аьлча хьан пайхамар и педофил. Хьан пайхамар и педофил грёбаный. И цхьа а гӀиллакх, хьаса, адамал никъ а йоцуш буй хьакха хилла. Цундела хьан педофил юьйцучун, цуьнан дин дуьйцучун иштта бехк хуьлу везаш хуьлу. Ас и сайн тӀелаьцна, ас сайн тайпане, тукхаме, сайн ненахош, тунтахош, сайн дехош, сайн къоме, сайн хӀора нохчийн къоман тайпаниг сайн къинтӀера долар дехна, шу петухиш яц цара защищать деш уьш. Аша дийца дезаш ма дара, ас дийца дезаш дацара, суна-м насрать ду шу бусалба динан. Аша стенна ца дуьйцура? Аша стенна ца дуьйцура шен ден докъа тӀедеттарг? Маьждиг чохь дӀа хӀунда ца дуьйцу аша? А? Хьан олу те ас? Пайхамар шен дайша хьесточун хӀун хьалаца аьлла, цхьа хӀума хьалаца аьлла бохуш, цӀога а ца дойуш, ма дӀа хӀунда ца дуьйцу аша? ХӀара дара ас веза вистхила ца веза. Хьо цхьа Тролитов второй канал боху гуш ю, валайс язош. Ша хьалати боху цо. Хьалатвайш шо админ вара веза. Ас сума ца боху. Летхо халиф сацойна, а аьлла, хӀун баха, нохчо къаме, хӀун баха? Лай хила баха Ӏарбой, хӀун баха? Я нохчо хила баха? Объясни де, цхьа кхечаьрца ссылаться ца деш, хьайн цхьа бусулба нах, Аллахьан тӀе ялечу шай, динан тӀе ялечу шай, авторитеташна тӀе ялечу шай, цхьа скользящий акъида ма ю шуьга. Аша цхьа дош ала, аса дашах отвечать де дӀагӀотта нах хилайш, шайша аьлла долу дашна нах хилайш. Ваьллий а дийца? Со ваьлла, хьо кхеттай? Ца кхетта со, ас оьзда хила боху ша нохчо ваьлла кху чохь. Хьо бусулба вуй, хьо бусулба стаг вуй. Ша оьзда ца хилла, бусулба ду ма-дарра дийцаш долчи, Хорошо, мегар ду тӀаккха. Дальше кхидӀа биомаш дийцан ваша, со ма ца боху просто. Всё, собар дел, собар дел, ас дуьхьал сурт, ай дуьхьал аят дуьйцур ду хӀинца. Собар де, статист, собар де. Хьо бусалба ар муха дийца вала, кариана йолу зуда дӀанисъе магош долу аят, хьо оьзда муха дийца вала, алло, 29-й. Хьо хӀун гӀиллакх дуьйцуш ву? ХӀокху дуьйцуш бусалба дин ду, тхо нохчалла дуьйцучу хенахь, хьо чохь цхьаъ оьзда вуй хьуна вистхуьлуш хезар вац хьуна. ХӀара боьрша доцу дин дуьйцучун оьзда воцуш хьолан дала, дагӀун дац тхо. Шу пайхамар хилла оьзда йоцуш буй хьакха. Это, цунна бехк бу хӀара ша берг. Нохча бехк бац. Кариана йолу нехан зуда дӀанисъе магадеш долу аят оьзда муха дийца вала, ала, дийца а оьзда. А можно я скажу два слова насчёт того, что вот гӀиллакх? Я уже который раз слышу, как зударий бу хӀокхучохь, хӀума дац. Наша нация объявили официально террористами. Мы сейчас не в той ситуации, чтобы стесняться. Халиф, продолжай. Матерись, делай, говори всё, как ты есть. Потому что у нас чрезвычайное положение. Кхано, ша нагахь санна нислой, тӀаккха гӀиллакх лелор ду вай. А хӀинцалчул, хӀинца вай йиш яц гӀиллакх лело. Ша долу къам террорист ду аьлла. Собар де, мудак, ела ца велча, йиш Продолжай, Халиф. Ты правильно всё делаешь, Хьо сенах воьлуш, мукат хьо ма яра, хьо ела хӀума ду кхузахь. Хьан боьрша йоцу пайхамаро лелийнарг дуьйцуш ма бу кхузахь, нах тхуна ма дитина ша боьрша доцу дин. Тхо-м дезаш, со-м вац лично кхунах вешаш. Со цу пайхамарах ца вешаш, хӀара дин даийтина шу Аллахах вешаш вац со лично. Это ас кхечарах жоп ца ло, со вуйца ас. Это хьо хӀу, хьо сенах воьлуш котам, а? Хьо ела хӀума ду кхузахь. Шу ела хӀума ду кхузахь, а? Иза дӀадуьйтахь, халиф, хьан дешахь цигахь, читать деш дерг дацара, сура 4, аят 24. Шай дистхила, аса жимма сан нерваш собрать еш со, туькан иккха, хьо, дера доьшур ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь доьшур ду. Тахана хӀутту дина а вацара, хӀинца-м дийр ду. Аса хӀинца сайн розовый халат тӀе а ваьхна, сайн йолах дӀатиллинчул тӀаьхьа, аса шуна и чохь мел долу боьрш доцу аят, мел долу боьрш доцу хьадис со чу ца тухий? Со собар дел, со хӀинца схьавогӀу шуна. ДӀаса ма волу, шай дистхила. Халиф рузба дуьтур долуш вац, хӀуъа хилла лаьттахь. Нийса ду, ахча чу а веана, цхьа къамел дан гӀерташ вара, шайн бух бала беза, ша хӀун бу хуу а ховш. Ша нохчалла, хьо хӀун нохчалла дуьйцу, ахь хӀун до язычникаш шайн, Ӏедале шайн, язычникаш шайн, обычай шайн хӀун дуьйцуш ву ахь чохь? Хьо бусулба валахь, хьайн бусулба дин дийца, хьайн бусулба дин чохь дерг дийца. Хьо вацахь прикидываться а ца деш, хьо нохчо валахь, нохчо хила, вацахь Ӏарбойн лай ву со аьлла, до такие ян ца гӀерта, тхонах чохь, хӀокхохь. Миччахь шун чекхъяла, Трампца чекхъяла, любой правительство чекхъяла, хӀокху чохь бакъболу нохчой бу, хӀокхахь чекхъяр яц шуна проституция, кхетий шу? И нах буй, и адвокаташ, Делан дуьхьа просто къа а ца хеташ, гулбина, лахьбина, оцу цӀогун кӀел мийра а тухуш, оцу Египте, оцу Ираке дӀахьийсо безаш бара уьш, цигахь хотя бы цхьа шо цаьрга даккхийта оцу шайн Ӏарбойн вежаршна юккъехь, чисто ислам. Зачем? В Афганистан сразу. Цигахь настоящий дерг ма дуй, шариат. Ну, цигахь дерг, Ӏарбой ца хилча, тру ма дац, и нововведение, бидӀа ду аьлла. Значит, ну, и Ирак тоьуш, вот этого было достаточно. Официально на 9-летних детях жениться, да. ХӀо, Марджан аьлча, ша дегум доха ма ди шу аьлча. Вай гӀиллакх лело хьолехь дац аьлла. Шу хӀинца гӀиллакхаш дуьйцуш ду, Марджано гӀиллакх ма леладе бохуш вега. Шу цхьа нохчи Ӏадаташ дуьйцуш ду. Марджаниг дайита. Ой, Ӏарбой лай, шу. Ӏарбой лай буй, цаьрца ма леладе боху цо гӀиллакх. ГӀиллакх. Цо вообще бах хезна, гӀиллакхаш ма леладе, гӀиллакх лело хьолехь дац ма боху. Я, ду шуна дӀадовла. Шу нохчалла юьйцуш ду, чу даьлла, шу Марджано, шу гӀиллакхаш ма ле А что ты переворачиваешь? Я же не это имела в виду. Я говорю, что мы не в той ситуации. Сейчас комендантский час, летят бомбы над нами, нас истребили, у нас нет родины, у нас родина уродина. Мы все объявлены террористами. И какой гӀиллакх? Что ты предлагаешь? Фильтровать базар? Что там фильтровать? Если не будет таких, как халиф, мы все будем как зайчики сидеть и трястись, что ли? И вот эти вот заходят, гӀиллакх, мылк, это что? Правильно говорить надо, в лоб. Тӏех барам баьчча, гӀиллакх лелониг и лай амале вахалуш, хеза хьуна, брат? Барам баьчча гӀиллакх лелониг вуй, лай амале вахна аьллаш, хеза хьуна? ГӀиллакх нах болчу нахаца леладо. До духовный мигрант ши нохчалла хӀума яц, куьфер ю, муьфер ю баш, къамел еш йолу нах и, цаьрга пошёл нахрен аьлла дезаш ду ахча. Да, правильно. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цхьа ши дош эр дара ас юкъеркан. Шу хӀинца таханлерчу денахь, дош лой ас шуьга, бехк ма биллалаш. Ебаный ваххабист, хьайн дех кхогӀа чу вехте бале. Ой, бля. Слушайте, у меня вопрос к вам. Если вы... Сабар де, цхьа ши дош эр дара ас. Цхьа ши де хьалха, цхьа кхо-диъ де хьалха чохь. Иштта тема яра гӀиллакх, гӀуллакх, эцунна тӀехь вистхила веза халиф, эцу юкъ аса сай кхетам берг аьллера. ХӀокху царний гӀиллакх, гӀуллакх лелош, дуй, дӀавахчи, вай и халифан Далла хастам беш, Ӏа дезаш ду вай, дуй, вайна юкъахь волуш ву иштта, дуй, ала, хаа, кхетам болуш волу. Цундела эцу тӀехула цхьацца соьга, цхьацца Алар нийса дала кхера. Тахана вай иштта ситуаци яц, гӀиллакх, гӀуллакх бохуш дара. Эцу и боьхалла юй, адаман дӀакхачо езаш ю и, и ца дийца ца долу и. Нагахь санна вай гӀиллакх, гӀуллакх, хӀокхарна и ма дуй дезаш дерг, гӀиллакх, гӀуллакх бохуш дуй, вай юха ийзалуш, и хӀума а ца дуьйцуш дуй, ӀаттӀар хӀокхеран тӀедиллина ду и. Цундела вай и хан яц вай, вай чохь ма-дерриг дуй и шен синца цхьаволчун дуй, ахь хаза къовлуш, цунна дуй хьечух волу чекх ца даьккхича, и стаг ца кхета. Хьажахь, цхьаволчун ца нийсало и. Суна, допустим, иштта ца дийцалур дац и, но хӀокху чохь дийцалуш ваьлла хилча дуй, цхьана хенахь пхьармат вара иштта бохуш дийцина вай и. ХӀинца и халифо нагахь санна дуьйцу, цунна бат дӀакъовла оьшуш яц аьлла хета суна. Нийса дуьйцу цо, иначе время мало. Иштта положение ю-кх, бехк ма билуш ваха. И халиф Ӏад Ӏаш вара, пока что обычно моментами шен цхьа паргӀат ойла вистхуьлу иза, но на этот раз оцу кӀанта чу а ваьлла, корзагӀваьккхар ма дара детташ. Цу тӀера дӀадоладелла ду хӀара. А так, конечно, радио айора, кху чу волуш вистхила, шен дуьйцуш дерг дийца паргӀат ву. Но цхьа воккха саг цхьа дуьйцуш, явно цхьа воккха саг цхьа дуьйцуш а волуш, тӀаккха цхьа юкъе цхьа дастаман хӀуманаш дийцара, иза уже кху чу нагахь санна цхьа воккха саг чу ваьлча, цуьнца дебаташ яра а кхета со. Но цуьнца иза цхьа ойхьаза къамел деш дебаташ ца йича ма дац. Иза Шу халифо араваьккхар-кх со хьастагӀа. Со вуьйцуш, бардаш, со бардаш, воккха стагиг, автор. Собар де, воккха, не, вообще, воккха стагиг, жима стагиг, йоккха зудчуьнга, жима зудчуьнга, бошхалла яц бериг, зудчуьнга, маре яьллачуьнга, несиг, сунтхошка, ненахошка, дехошка, 4 сура, 24 аят, муха дийца деза хууш, цхьа а вуй кху чохь? Муха объяснить? И кӀант вари чу ваьлларг аша араваьлла. Иза ву ас вуьйцу, чу ваьлла цо, цхьа биттийлаш, цхьа вариант йира цо, цхьа элира цо, цу Вай цундела, вай цуьнга, вай ойхьаза хӀума а ца боху, вай церан пайхамарца бит муха тоьлуш хилла, хьадис дала доккху цунна сразу. Да, да, вай да, гӀада ма ду. КорзагӀваккха везаш ца хиллера ас, хьо цул тӀаьхьа корзагӀвелира лерца, цу царах волу цхьа ма чу а КорзагӀваьлла еш яц, ма дарра цу тӀера хьадоьшуш. Не, цхьа корзагӀ автор ца кхета хьуна. Цхьа корзагӀ КорзагӀ, цхьа плохого не имею. Халифо шайгара хӀумма а дуьйцуш дац, автор, пойми. Суна законно хета халифо дуьйцург. Не придумает. Он говорит вот по фактам. Шайн хьадис, шайн Къуръан аят, шайн бух бала беш хьадисаш ду цо, ша цара динчуьра. ХӀара вайна хӀума ала гӀертачул, шуьга нохчалла, хьо мила ву нохчалла йийца а, ца йийца а, эй, духовный мигрант. Статист. Хаза статист. Ас аьлларг хӀун ду, суна халиф нормально вистхуьлу аьлла хета цо хӀун а дуьйцу, а по факту, по делу мел ца дуьйцу. Ас буьйцург молуш бу кху чу а бовлий, вай иштта цхьа бусалба динах лаьцна цхьа дуьйцура аьлла, на личности хӀума ала гӀерташ, цхьа дуьхьал бовлуш, хӀинца оцу кӀанто динарг вон дара ала гӀерта со, цул тӀаьхьа мем кху чу буьйлабелла бац и хӀуманаш дийца ала гӀерта со. КорзагӀ — это неплохое слово. Цхьа хӀума эр дара аса. Дадай дийца, это. Делахь, цхьа хӀума эр дара аса, юкъ ветеран хьо вуй вистхила. Бехк ма бе, цхьана минотахь волу хьуна. И хӀума, и цо волу сих. И хӀинца, и цхьа хӀумана оценка яла езаш хуьлу-кх. И хӀума цӀена дацахь, и цунна оценка хьоьга ялалур яц. Хаза гӀиллакхехь къамел деш, хӀунда аьлча и ма-дарра дийца дезаш ду-кх. Ахь тахана ма-дарра ца дийцича нахана и дӀакхачийтийла яц ахь. Хьажу йо, мел долу оьзда доцу бен ду-кх эцу юкъехь, но ма-дарра дийца деза. Но хӀокхара эцу хӀуманна оценка ца йо. ХӀунда аьлча ца баьхьуш хӀума оценка. Но эцу хӀуманна оценка еш волу стаг вуй, хьо иштта вуй, хӀара вуй, виза вуй. И Ӏад витийша, иза И воцург кхин нах ма бу и дуьйцуш Ӏаш. Оцу хӀуманна оценка ю яла езаш, и дин муха ду, и оценка луш ву, и цу юкъара хӀумаш ду дуьйцуш. Вот аша оцу хӀуманна оценка лойш, хӀара-м боьха хилийта, иштта халиф хилийта, со кхин кӀи ма дац важно. И хӀума дуй аша тӀелаьцна дерг, и цӀена ду дац. Хьовсийша, оцунна оценка лойш. Это здесь не личности обсуждаем. Мы начинаем личность, начиная с Магомеда, цо долийна ду и мел дерг. Вот начиная, оцунна оценка яла езаш, хӀунда аьлча долийна кӀи вуй хӀу таг вара, муха вехаш вара, цуьнан дахар муха дара, цо хӀу леладора. Вот мы можем дать оценку ему. Вай бакъо ю, хӀунда яц вай цунах лаьцна дерг дийца, и хӀу таг вара, цо хӀу лелийна. Дера ю-кх. Цо лаьцнарг тӀелаьцна лело дезаш делахь, вай тӀаьхьакхиа дезаш ду-кх оцу хӀуманна. Къобалдо ца до, хӀунда аьлча со тӀаьхьакхиа, ас къобал ца до, ас лелор дац. Ахь соьга къобалде баьхча, нет. Ахь къобалдой ду, ас ца до кхин. Но нохчийн шайн яхь ю, гӀиллакх, истори, цхьа хӀумаш долуш къам ду, нохчо ца доху кхин хӀумаш. Халиф боьха хилийта, и ма дац, халиф боьха хилар ма вац вай. И ша и халиф дин муха беху ду, масала, и цхьаммо витар. Бехкам била, вистхила. Халиф беху аьлла, цхьаммо аьлла дац, суна ховш, кху чу ваьлла, цхьаболчара комментарий йитар доцург. Я динан цӀена дийцалуг дац, яра ма-дарра дийцича, так что кху чу йоӀ яра аьлли, воккха саг хилча, я замечал, кху чуьра баккхий нах с пониманием относятся, нагахь санна по делу дуьйцуш хӀума хилча. Ас буьйцурш малш бу хьан чу а бовлий цхьа оттар ян гӀерташ, вайн цхьа ала гӀерташ, цхьа беха а, цӀена а, цхьа лишь бы аьлча дуй, по факту дуьйцуш хӀума хилча, кхетар вара со цхьа хьан чу а бовлий, хьалха бамба вара, кхин верг вара, кхин верг вара, ойхьаз бовлар-кх уьш сразу цхьа на личности переходить, дена, нана. Цара, хӀинца ахь аьлча, цара хӀуманна оценка ца ло цара. А цара до оценка до халифна кхечун, вот, и шаьш защищать. Короче, дин дуй, Омега даре цара. ХӀара халиф аьлла къона ву-кх. Вистхила, вистхила, массеран бакъо ю-кх вай ала. Со цхьамма ала гӀерташ ветеран дийца волу со. ХӀинца хӀо чу бовлуш хӀокхарна дуй вистхила халифин хьашт доцу нана, и олу вукхунна хьалха, БӀарматин алара хӀокхара, Лоьхаргин олу, кхечунна, каждый хӀокху чохь Теслан олу, ИбрехӀиман олу, короче, бу-кх хӀокху СМ-ан олу. Просто каждый царна мел аьлла долу хӀума дуй, каждый хӀо чохь шен эца некъа тӀехь волчун, хӀара шен къоман дог лозуш, цхьа нийса некъа тӀе бевр бац те, цхьа кхетам чу богӀур бац те боху. Каждан дуй, цунна бохуш санна положение ю и, ни одно там халифан аш ден-нанна хьаждар, тхо чохь мел волуш, тхона хьажош ду шуна аш. Тхайна тӀе лоцуш ду шуна, и халифас мел аьлларг дуй, лишь от меня, от других тоже он говорит. Цундела цхьа халифо хӀара дирий, важа дирий, хӀара аьллий бохуш дац там это. Кхетам болуш, хӀо чохь мел болчун от уст дуьйцуш къамел ду цо. Цунна мел аьлла долу хӀума оха тӀелоцур ду, но цхьа хан йогӀур ю, аша жоп дала дезар ду шуна эцу хӀуманна. Дала мукъалахь. Вели со. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Кстати, слышишь? Да, я слышу. Подожди, брат. Со аьлла ду, халифо шайгара дийцуш хӀума дац, ребята, запомните раз и навсегда. Халиф не от себя говорит. Он не придумывает. Он приводит вам ваши источники, Коран и хадисы, и тафсиры достовернейшие. Шун дино дийцуш дерг дийцуш ду, и за это вы хотите его зачморить, убить и всё прочее. Вистхила, брат. Вистхила, но гана. Подожди, без ника. Подожди, вот статист, я с тобой. Нормально дуьйцург дуьйцуш ца хилча, как мы вам будем относиться нормально, если вы к нам не относитесь? Сюда заходите, нас оскорбляете. Не вас оскорбляем. Не вас. Я про Архимеда говорю. Я про Архимеда говорю. Вот они заходят сюда, они вот всех вот этих боршнаховцев оскорбляют, вот их нужно банить, их мутить надо, вот они черти какие-то. Вот посмотри на этого чувака без ника с красной точкой, он сюда зашёл смуту развеять. Запомните раз и навсегда, Чечня — это Россия. Запомните, чурки. ДӀавала, хӀинца вообще дӀабайдира. Има чо стрелка. Ар педофилы поклонник шол дӀаяьлла хӀума ю хӀара вообще. И вам шунаг вар шун хеза, шуьца вар ван иза. Шайнаг цхьана тапийта. Собар де, собар де, собар де, собар де. Аксиме, тхойца вег муха ву? Архимед ву. Шуьца вег ву, шу тхуна луьйш вар. Аксиме ду, цунна ша яздина мотт. X ду, английский, немецкий X ду. Архимед ду, Архимед. Арксимед ду кхавд, именно, дословно, цунна а яздина. Ну, хьуна язъе еш ца гӀара, со бехк ма бац. Хьайна еш язъе Ӏамде, не проблема. Ша Арксимед. А при чём там Архимед? ХӀу боху, Арксимед ду. Хьуна дуьйцу уже. И дӀадаьлла хьуна язъе ца хаьа, тӀехь. И накъост тхой цу хӀун боху? Вай тхуна луьйш ца хезира хьуна хӀинца? Собар де, шун луьйш боху, хӀу ду, хӀу де, хӀу баца. Хьалалат вай хатта цунга. Шу цхьаьна дуьйцу, хӀокху кхечу ду, Ӏовдал ма дац тхо, аса мел су. Петушиный клубер бехкам бу. Собар де, зорг, проброш ца еш, собар де, дӀавогӀуьйту ма волла, дӀа ма вогӀуьйту, вай хӀокху чохь нахана дӀахозуьйтуш ма долуш, хӀу дӀа ма вогӀуьйту, а хьастагӀа бан туьгӀар ца ваьккхира со хьаца къамел. Арксимед, хӀо чохь цхьана де микрофон дӀае, и хьаллатон ницкъ бац, сан тӀера дӀадала и байна. Единственный сан полномочия тӀера дӀадала. Бусалба дин тӀера, и цунна тӀехӀоттавеанчунна тӀера дӀадала полномочия шу сан. Пока что цхьа гӀуллакх хилла-м дац, цхьа цу хӀуманна тӀехь бакъдерг. Дац, дац, всё, собар, хьо бусалба буй, абарде, хьо иша долу бер тӀе йилан буй, хьакхана тӀехӀоттавеана вуй? Вон, вон, хьадийца. Но хьайн тайпана вон, муьлха тайпана вон, со тӀерло вон тайпана, муьлха тайпана. Со курчло вон, нохча махко вон со. Всё, всё, ладогӀа, курчлой, нохча махко, и именно со вари дай, нохча махка Ӏийна вон тӀерлой. ТӀе галанчӀожа Ӏийна, со непосредственный. Собар, хулийта вай, лоьхаг, хулийта вай, собар де, собар, хӀумма дац. Иза курчлой тайпано кхана Ӏуьйранна, собар де, собар, ца боху цо, хӀумма ца боху. Иза курчлой тайпано кхана Ӏуьйранна хьо хӀун дуьйцуш вара, чохь хьо къамелаш, шу доьзал, шу хӀара хезар долуш ду шуна. Хьажал, и дуьту вай. Хьо курчлой тайпано, со тӀерло тайпано. Аса иша долу бер тӀе юьлуш йолу буй хьакха пайхамар хила йиш яц боху. Ахьа ю боху, пайхамар хила йиш ю боху я? Муха ю ала? Хьакъ при чём? Иша долу бер тӀе юьлуш йолу буй хьакхий, иза пайхамар хила йиш яц боху аса. Буй хьакъ йиш яц. Иза. Хьан да, сан да, тахана иша долу бер тӀе кхаьчна, абар де, собар де, собар де, собар де. Тахана хьан да, сан да иша долу бер тӀе кхочуш хӀун дийр дара сан? Хьан да, сан да волу хан, кхин хан ю, уьш ДӀавала, палца буьйцуш, тахана боху, сан тахана уггар чӀогӀа расслабиться дина, жахали, ва, хӀуна иблис, зинашка, ва хӀу буьйгӀа лелаш ма ду вай, пайхамар уггар цӀе лелтаг ву. Собар де, пайхамар уггар цӀе лелтаг ву. Собар де, тахана, тахана, собар де, иша долу бер тӀе хьан да, сан да, хьо чуьра, любой чуьра, хьо чохь и хан йолуш волу таг а вац, иша долу бер тӀе кхаьчча хӀу, тӀе кхойдуш, даже и дагадеъна хиъча, хӀун дийр дара царна, тахана а Нохчийчохь хӀун дийр дара царна? Хаза шайн посунне зуда ялуьйтур яра. Собар де, палца буьйцуш, хӀун дийр дара ала царна? Ас ба ма боху хьоьга. Зуда ялуьйтур яра. Дика ду, хьо иштта ала ца, собар де, дика ду, иштта ала ца вастати, собар де. Россия, бер тӀе кхойдан тюрьма чу вогӀанчун хӀун до? Вообще Иван вац, гӀазкхи буй хьакха. Цо хӀун до? Иштта беран тӀе кхойдан тюрьма веанчун хӀун до хаьий? ХӀун до хьадийца? Хьуна ца хаьа, ца хаьий? ХӀа. Петушить воккху, петушить воккху, петух йоккху. Упараш лаьтташ, боху ду, упараш. Ну, уьш цхьа дин долу нах ма бац. Шу пайхамар тахана веанехьара, шу пайхамар тахана Россия веанехь, упараш лаьтташ хир вара хаьий, отпетушить вина. Кхеташ вуй хьо? Вообще кхеташ дуй шу? Тахана шу пайхамар Россия вестнехьари, отпетушить веш, у параши латтош рура хаш Россия тюрьмаш. За педофилию срок там чу вугар, цига оформить валара къаздой. Ва дер варх шен швабра хир цунна тӀехь лампочкаш леташ, къега а къегаш. Ача швабрит, ача полностью, по полной тӀе вогӀуьйтур варх шу пайхамар. Это шу? А то тхуна это коьрта тӀе вила хӀунда яц шу? Карабаьхкина зударшна тӀе кхийданчара хӀун до тахана, дуьнен тӀехь болу кефираш бац шайн салти вуй, нехан махка тӀом бан вахча, церан зударшна тӀе кхийча хӀун до хаьий шуна? Дийца хьоьга ладогӀар ду оха. Полный трибунал кӀел вуй, военный трибунал, полное лишение всех званий и наград. Ноль тӀе валала, таӀ вай чу гӀуллакх от 15. Кефир шел, да. Кефир ма. Собар де. Шай кефир, шай закон штук. А, ду. Буда нохчий ко Эльза Кунгаева везё. Мила? И Буданов бо буя хьакхо йинел нохчий ваӀ веза шун цхьаьна? А, веза. И бусалба хила лаьцна ван динарг нийса дарий? Дацар. ХӀун дацар? Бусалба хила лаьцна ван динарг нийса муха хуьлу? Дера дара, пайхамарца цунна асхьабаш А, цо зудчо динарг боху. Хабар де, Будановс дича нийса хӀунда ца хуьлу? Хабар де, Будановс Нохчийчохь юрт хьаяьккхина. Цигара зударий насиловать бан йиш яцара Буданов бусалба хилча? Ну, Буданов бусалба ма вацара, бусалба болхьара. Не, аса и хилча нийса ма дара цо динарг, дарий? Бусалба вацара кхин. И бусалба хила лаьцна цо динарг нийса дарий, дацара ала, суна хаьа. Кхин пример яле цо ман де. Ца яло де, ца яло де. Ас юха сразу Юсуп Темирханов ма ву шуна дуьхьал. Юсуп Темирханов бусалба, абарде, Юсуп Темирханов бусалба вари. Юсуп Темирханов бусалба вари. Юсуп Темирханов бусалба вари. Вар, вар, Собар, окей, окей. Юсуп Темирхановс Аллахе чӀир муха яа ешара? Иза Буданови зуда я йиша, я нана насиловать йина, я йиша. Собар де, собар де, Аллахе чӀира Буданови йиша, йоӀ, я нана, я хӀусамнана насиловать йина, я йиша вари дӀадоьуш? Вар, вар. ТӀаккха цо и хӀунда ца дина? Ша нохчо. Цунна хаттам, соьга хӀунда хоьцу? Вот, вот, тӀе до цхьамма эле, цхьа бусалба вацара, Юсуп Темирхан, нохчи къонах ву, нохчи вари. Это бусалба хила лаьцна, иди, цу бусалба хила лаьцна Буданов ве йиш яцара. ХӀокху Аллахе аят ду: раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного, Аллахо. Цунна зуда йи, иштта ван диннаг тӀехь дӀа а дина, и еш вари насиловать дина. И боьрша доцу хӀума лелийна тӀехь. А Юсуп Темирхан бусалба ма ца хуьлу, ца хуьлу? ТӀаккха жуьжарчу вуьту. Бусалба динчуьра аравала хӀума дац язъян хьуна? Бусалба динчуьра аравалуш вац, я со чу цӀа хилла вац, я цхьа нохчи вац бусалба динчохь. И дуьйцуш дац. Хьуна хӀун а цу чохь хилла ле, собар де. Бусалба динехь Темирхановс Аллахо ма боху чӀир дӀаеа ешари и бусалба хилла? Яра, яра. Ца яӀий цо? Ца яьккхина, ну, къа ду цунна. Бусалба ма ваци, ваци, Аллахе аят, вообще, Аллахе аят цӀогнах хьокхуш ца хилла-кх ву Юсуп, ас санна ца хилли, Аллахо ма боху, ма ца яӀа цо чӀир. И ца хаьа хьуна, хьуна, дера хаьа суна. Хьайта Ӏуьргаш дахь Ӏуьллуш волу Буданов гуш вац вай, хьайта Ӏуьргаш дахь Ӏуьллуш. Хьуна муха ца хаьа? ХӀинца бусалба динехь шарӀ дӀахӀоьттина вай, гӀазкхи дӀабоху шариӀат ду Нохчийчохь. Хьан йиший, сан йиший марехь ю, вайшимма цхьа таг ву моьттуш, цхьа нохчи цхьа ву моьттуш, Дала алам къин ма ларийла, цхьаьна халахетийта ца боху, вайшимма цхьаьна шина накъостиг дӀаелла-кх вайшимма ши йиша. Иштта цхьа нохчи тайпана ву бохуш, цӀога а дайина, вайшимма такие йина. Оказывается, ши нохчи ца бусалба хилла. ЛадогӀалахь дика. ШариӀат ду вай. Хьан ваша, хьан ной цо, хьан йиша йогӀунарг вац. Цо цхьана дийнахь цхьана нехан зудийнах тӀе машен тоьхна йина, я до шайн по пьяни чохь дойнаш делла. Бошха лаьцна любой, короче, ситуация хӀоьттина цигахь. Аллахе чӀир йойза хьуна, Аллахо чӀир муха яа езаш ю хаьа хьуна. И хьан нуц вац, и цунна хӀума деш дац хьуна шарӀехь. ШарӀехь хӀун дан дезаш ду хаьа хьуна? Хьан нуц вац, и цунна бахьанехь сайш юькъу. А? Сайш йина, вернее, хьаной цо. Марехь йолу, ас цхьаьнга дӀаелла йолу. Сан нуц вуй, и кӀега куьг туй чу воьду дӀавуьжу, это шариӀато хьайш е олу-кх. Представь, де чучча. Аса-м тӀаккха вайши хӀу ю, вай хӀу ю, нохчи хӀума яц, нохчи хоьттуш хӀума дац. ХӀорш зударий бойуш, хӀорш зударий бойуш, тӀехьа куьг туй чу бой дӀабуьйшур бу, хӀокху шимма кхин зуда ялор ю. Юха кхидӀа иштта шаьшшимма маст мала дая, кочар яьккхи, давай, сайниг завалить йо, сайниг иштта Ӏийр ду вай. Навал халиф бол къонах. Да, со дӀа ма вала, ай, ду, Оранчо, ай, ду, вам предписано возмездие, бо Аллах. Мои полномочия кончаются, бо. Раб за раба, женщина за женщину, со хьан нанийне, нани еза цхьана вон. Хьан йишийне, йиши еза, зудийне, йоӀ йийне, йоӀ. Женщина ю цигахь. Это? Аса ми муха, ладно, вообще нийсо еш хета хьуна, Аллах. Нийсо вуй? Хета. Да, нийсо вуй? Со нойцо вогӀа вон цхьа нех. Не, собар де, хьан нойцо вогӀа вон цхьа нех зудий чу бахка-баьхка, хьан йишера нийсо йий? Бусалба динехь иштта ла нийсо ю-кх. Аса хьо вообще бусалба дин дойуш волчу санна тӀехӀотта веана. Ас иштта ма боху. Главное сказать, что я за. А хилча муха хир ду цхьа аса. Не, а барде хьан йишица, вообще хьан йишин, хьан цӀийнда хӀу лелош ву ца. Бусалба динехь зуда вообще хӀума а ма яц, вещь ю, имущество ю бусалба динехь зуда. Хьан зудчуьнга вообще цхьа а отчет еш вац. Кхо зуда ю, хьан нойци. Это, хьан йиш йолчуш я по списку дехӀотта иштта вогӀуш вуй. Хьан цӀийнда, хьан нойцо, хьан йиши цӀийнда цхьа нехан зуда ю. Хьан йиш ю цигахь е харжинарг, иштта нис подходящий возраст нис елла хьан йиши нис как раз. И хьан йиш етаре, иштта къурд аьлла, тӀера вогӀу вуй, хьан йиш юьйтур ю хьан. Ва гуш вац хьуна. Архимедиг ала мега ас. Архимед хезна, иштта хьайн хетарг ала йиш ю хьуна кху чат чу обязательно, иштта цхьа цхьа бусалба динехь мегаш далахь, мегаш ду-кх иза ца яхаш, хьан кийрахь дерг хьала, нохчи ма ву я. Но бусалба ву со, но и санна долу хӀума тӀе ца лацало соьга аьлла, хотя бы цхьа честно хьала, гуш ма до, замя вуй иза, хьан ца аьллуш, воллуш вуй. И санна дерг дан муха лур ду нохчичуьнга, и санна долу хӀуманаш тӀелаца муха лур ду. Просто бусалба, бусалба паргӀат хир вац, паргӀат хир вац. Не, суна гуш ду кху чу, цхьаберш гуш бу суна. Шича маркхета йиш яц, аса яло йиш ю. Ткъа хӀуманаш дийца цунна. Яла а, цуьнга бераш дета йиш ю, да, цуьнга гиъ лоьхуш. Просто ма-дарра хьан ала мега ма дуй, суна цхьадолунаш тӀе ца лоцу аса бусалба динехь. Чу ван йиш яц, хьо чохь волчу чу ван йиш хилийта, пхи кад шура ма леза. Абак, доттагӀа, юран да ма ду, доттагӀа, хьан ваша, хьан родной ваша а вац, хьан родной ваша а вац. Кеча дац цигахь. Юха ма бах, следующий раз ма ала, кеча дац цигахь. Ну, забар еш, дон забар еш бохур дара. Халифиг аз раскрыть дайта аьлла, цундела коротко олуш вара со. Дера вай Салах Лубянский поп вац, российский муфти, цо пуч йича нохчийн къоман телевизор чу гӀийна. Вайнца дӀа ма гойтур ду, со хӀинца диканиг связь йолчу, торпеда санчех, Аль-Буракъ санчех связь йолчу хьакхочуш ву. Хьагойтчхьана цхьа хӀума алийта соьга. ДоттагӀа чу вайта йиш хӀунда яц хаьий хьуна? Хьайн 6 шо кхаьчча йоӀ елахь, цунна гилелла. Вот, хьажал, статистика ма му. Молодец, Татис. Го, уже иман законно подтянуться дина Ӏайчо. Халиф, хьо каналах хьуьжаре йина ваьлла-кх хьо. А хьуьжар ю ара, хьо чохь дуьненан къамел дича, 60 лет йина Ӏамал дӀайолуш ю-кх. Кху чохь къамел динарг. Ялсамане гӀура вуй те шел ситуацию? Кху чу санна хьуна хьуьжаре дуьйцуш дац цигахь, гӀаж моьтту хьуна, кху чохь хаза конкретно хаза. Надо бандит хьуна. Нагахь лоьхург бан туллуш. Дош алийта ша, плиз. Заза, маьрша гӀийла. Селхана ахь ца элира иштта маршалла ду аьлла суна, со кухни чохь вара, телефон доцчохь яра, суна хезара аьлларг, ахь нийса бахара хьуна, ладугӀуш хир ву, ладугӀуш вара со. Ну, со сайн баганиг дӀакхайна а валале, со чу вахча, учи хьо араяьллера. Бехк ма белла. Дели маршалла. ХӀаъ, дика Ӏаш ду, Дела реза хила, дагадеъна. Хьуна-м дицделлера. Халиф, цара вай зударий ма эгӀийна. ХӀинца суна ала ца лаьа оцу чохь, ас сайн агӀор беш-м нисбира, шуьга нийса ала ца гӀалла аьлла дац, хозяйкин хуьлу дац догӀун. Но суна хаьара-кх вай зударий эгӀийна хилий цара, по приколу эгӀийна хилла иза, бусалба бу бохучара, по приколу дац. Иштта ду яхь, иштта хӀумаш лелош хилла-кх цара вайн тӀехь. Лелош хилла аьлча, хӀунца леладан бийлабелла-кх, хӀетам вайна вообще аьттехь хезна а ма дац хӀуманаш. Шавиг марша вогӀийла. Маршалла ду шуьга массаьрга. Вай хӀинца аш дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, ну, хьалха дуьйна а вайнаш йина эцу хӀуманна тӀехь дац. Цхьа хӀун ду те вайгара даьлларг? ХӀун, муьлххачу хӀуманна тӀехь юьхькӀам ца хилла вай? Вай ден хӀумаш, церан дайший, церан дайший хӀума хьа а лаьцна лелаш долу дуьне мел ду, даьржина ду вай, тӀаккха эцу вай ден хӀумаш тӀехь мичахь юьхьӀаьржа хӀиттина вай? Цхьа интересно ду-кх иза, и хӀума дац иза. Мичахь хӀиттина вай те юьхьӀаьржа? Суна ца гина, со лелачохь суна ца гина. ТӀаккха сан накъош, тӀаккха сан хенара болчара а дуьйцуш а суна ца хезна вай юьхьӀаьржа хӀиттинера аьлла. Вайн иштта цхьа кхин агӀо хиллера, я важа агӀо хиллера аьлла, иштта цхьа юьхькӀам боцуш хӀума хиллера аьлла, адамаллин тӀехь лелаш хилча а дац, я зударийн агӀо лаьцна далахь, я божаршнахин агӀо, я берашца далахь, я Дала кхоьллина долу дуьненан хӀуманна тӀехь а суна гина дац и дуьйцуш а, иштта цхьа ца хезна суна. ХӀан, хӀинца, ну, хӀара тахана ду-кх хӀара, тахана. Юха-юха дийца а дуьйций, хӀара 30 шо дӀаделира. Бусулба дин, бусулба дин, шариӀат, шариӀат бохуш дац. Цигахь хила болу юьхькӀам дац, и бийца йиш яц те, мичахь хилла, и гайта йиш яц те, и юьхькӀам хила болу. 30 шо дӀа ма делий, и бусулба дин дуьйцуш, и ваххабизм юьйцуш, и хӀунех динарг дуьйцуш, Далла иштта бахий, Мухьаммад-пайхамарс иштта аьллерий, жамаӀаташ иштта хила езаший, шураш иштта юй, жамаӀаташ иштта юй, хӀунех динарг иштта дуй, иштта хила дезий, кешнаш иштта хила дезий, зиярташ хила дезий, ца дезий, хӀунех динарг, хӀунех динарг хила дезий, зуькарш мегар дуй, мегар даций, хӀунех динарг дуьйцуш, 30 шо хан дӀа ма ели, мичахь хилла теша и юьхькӀам эцу хӀуманна тӀехь? Иза бусулба дин тӀе а хӀиттина лелаш болу. Массаьрга а баккхий дац. Хьагайтийша и хила болу юьхькӀам дац, тхуна нохчашна дац, тхуна тхайн нохчийн хӀуманна тӀехь дац, тхаьш Сибрех арадахале, тхайна евзаш йолу хан чохь, тхайн адамаллин тӀехь долу, тхайн нохчийн тӀехь долу хӀуманна тӀехь тхо гуттара а юьхькӀам болуш хьадаьхкина тхо. Тхайн бийца и дайша а, цара лелийна долу гӀиллакхаш а, царах даккхий а деш а дац, иллеш а дохуш, тхайн дийцар а долуш, алар а долуш, тхайн мел йолу агӀо юьхькӀам болуш а, вовшех даккхий а деш хьадаьхкина тхо. ТӀаккха хӀинца шух даккхий дан, хӀокху 30 шарахь аша гайтина меттиг цхьа йийца йиш яц те шу? Нагахь санна молланаш балахь, дешна нах балахь, Политически развитый балахь, шарӀ дезаш болу нах балахь, шай аша, тхан нохчийн мотт буьйцуш, аша шаьш бина болу юьхькӀам гайта йиш яц те шун, дийца йиш яц те? Тхан ду и дийца а, ала а, тахана дуьйцуш а ду. Варо, Варо, бехк ма билахь, дашо, хьо ваьлча ас муфтис пуч юьтуш-м гойтур ду хьуна нохчийн дин къоман телевизор чу вахана, хьо вистхила ваьлчул тӀаьхьа пурбанца. Биъ пуч бац цхьана эфире вахийна, цхьа хӀума дуьйцуш. Доьазза цуьнан аьшпаш гуш баха йиш ю-кх вай, хьадийш сан. Халиф, со-м ваьлла ву, кхидӀа ас хӀун эр дара, кхин ала сан хӀума а дац, просто цхьа хаа лаарх дац, хӀинца сан нохчийн мотт буьйцуш, шаьш бусулба дин тӀехь ду, шен оцу хӀуманна тӀехь чекхдевлла а ду, хӀинца хӀокху чу а баьхкина, хӀокху чохь иштта хьажал, шу нохчийн хӀуманна тӀехь даций бохуш, дац, кегий нах бу, ала гӀерташ бу, дийца араш бу, цхьа оьгӀаз бовла гӀерташ бу, чам боцуш бовла гӀерташ бу. Шуьга массаьрга а баккха хьагайтийша, и шайн хазалла дикалла дац. Ой, и къобал дийр доцуш дац шуна тхо. Оха тӀелоцур ду шуна иза, дац, лаца а лаьцна шуна, тхан вара дас а лаьцна шуна, дац, адамаллица догӀуш долу хӀума дуй иза. ТӀе а лаьцна а дац, дӀа а лелийна шуна, дац. Тхуна юьхькӀам хилла шуна эцу хӀуманна тӀехь. Тхайна хала делахь лелийна шуна оха, и хӀума дац иза. Шайн гайта йиш елахь гайта, тӀаккха и цхьа дийцарш а ца деш, цхьа вай нохчашка, адамашка доцуш долу, догӀуш доцуш долу хӀуманна тӀехь дац, цхьа хьехарш дан а ца гӀерташ, ца дашарш а ца лелош, цхьа Ӏиттарш а ца еш, цхьа миста хӀумаш а ца дуьйцуш, цхьа борш доцу хӀумаш а ца дуьйцуш дац, я зударех лаьцна а дац, я кхечарех лаьцна а дац, цхьа борш доцу хӀумаш а ца дуьйцуш дац, шаьш динарг гайтийша, оха, тхаьш динарг дац, тхан дайшкара хьадеана долу хӀума дуй, шен бух болуш дуй, гайтина, хӀокху дуьненна а гайтина оха. Ткъа хӀокху 30 шарахь шайгара даьлла долу и хазалла дикалла дац, мел чӀогӀа ду и, мел борш ду и, гайтийша, шайн елахь возможность. Гайтахьара. Оьзда доцуш, бесцалара лаьцна, суна хьалха кху чу дуьйцуш цхьа хьадис дагадо, пайхамаро шена хӀуъа ала магадо аьлла. Шен иза аьлча, шена тӀехь къа дац аьлла, халиф, хьуна дагадо вай хьадис? Дела, это номерш царна ца йогӀу суна, бред тысячами, десятки тысяч, охьаехкина бред ма йийкхе, цхьа дийца даьккхича-м дагадогӀу уьш, номерш полный ша дагадага ца догӀу. Ну, ара уже отрицать дан йиш йоцург яц ша, нохчо ву бохуш, къамел деш волчун. И самый мощныйш ду, сайн дӀадехкина, сарнит дина. Кхин, короче, иштта лоьхуш лаьтташ хьаьнца. Ас хьастагӀа вег, сийсара чу веана волуш дийцира-кх, со лохуша, кхин пайхамар яц пхьагал. Кхерелла дӀалечкъина, короче, мохь беттача, йий цигахь дийний бохуш, мохь беттача, и, со ю ма аьллаш кхузахь бохуш, дӀа а лечкъина, котам Ӏаш, и хьадис лоьхуш волуш карийна дара суна. Бухари хьадис чохь 4044 хьадис, жихадехь тӀебахьийта мегаш. Это хьадис, иштта случайно карийна дара суна. Цу чохь-м кхин иштта хьо кего мел волу, мел дукха карайо хаьа хьуна, дермо яц. Ахь кега мел до. ХӀара муфти гайта валлара со, вахархо вистхула, чо вахархо сан молланаш бо, варо молланаш бича дуьйцур ду бакъдерг, хьо хӀара хӀун дуьйцуш вахьажа, ас эцци йоне хьадисаш дӀахӀитто, цо йиъ утверждение йо шуна. ХӀокху дин мостагӀий бохуш, цхьа цӀога, дин мостагӀа хьо ву, сала, хӀара дийца ваьхьаш воцуш волу. ХӀара дин ма-дарра дуьйцуш вац дин мостагӀа. Шу ду дин мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий. Это дер ду-кх. Шу Аллахо дӀаала аьлларг дӀаала хӀунда ца дахь шу? Цхьа кедаш буьйцуш, цхьа хӀуне, ци цхьанни. Хин просто ладогӀийша, утверждение еш вай саца еш зафиксировать йийр ю шуна, юха хьадисаш дуй, Сахих Бухари, Сахих Муслим, достоверный сборник чуьра хьадисаш далош, шен дин царний, и мел дӀаяьлла хӀума ю гойту шуна вай. ХӀара муфти ю шуна хӀара далийтахь, хӀара суьйле яц, нохчашна дин дуьйцуш хиъ Ӏаш ю хӀара котам нохчи чу веана. Суьйле махкахь шиъ гей-клуб, шайга шай пока садоӀуш бора шай ночной клубаш, хӀун а динга домаш, публичный домаш долуш Ӏаш бора, вайна шариӀат хӀоттош бора. Абу Хузайфат гӀайгӀане хилла, делахь шен хӀусамнана йолчу чу йита йиш яц теша, ша йолчу хенахь чу ваха аравала йиш яц теша бохуша, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀехь ша и Абу Хузайфат хӀусамнана еана, Делера салават-салам хилла Делан элча воллучу. Цо цуьнга дӀадийцинарг иштта, СаӀби хӀусам яц, жима оццул суьрка волуш дуьйна схьа лелайна а ву, Цунна хӀун дича бакъ дара теша? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: пхиъазза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна. ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху дин мостагӀаша, хьажахь, воккха саг пхиъазза вакхаве аьлла-кх цо олу. Цхьаъ бу шуна, цхьа пуьташ ю шуна ара. ХӀинца вай не то что цхьаъазза аьлла, целая глава гойтур ю шуна вай, баккхийнаш бакъбарах лаьцна. ХӀаьта и воккханиг цу чохь упоминать веш, бух балор бу шуна цунна. КхидӀа ладогӀалаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьаннан делла а дац и пурба. Шиъ бу шуна. Вай пайхамарца, зуда аьлча, пайхамарца далин бер дац, педофил ша ма яра йолу. И Ӏайшат, цо нах чу а балош, шен чохь, короче, пайхамар чу кхаьчча. Ши чиг бакъбойтуш хилла. Пайхамаре вообще муьлш бу ца хууш, некий человек бохуш, чохь хойшина Ӏаш цхьа нах гойтур бу шуна. ХӀокхо и Сахьлатан бай магийна дац бара шуна цу пайхамаро. Ши пуьташ бу шуна, уже дӀаволавелла валли, уже иштта лелабезаш ма бу и пуьташ юьтуш. Ши пуьташ бу шуна, вай хӀинца хьадисаш царний хьабала бу шуна бу. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг воккхаво магадеш араяьлла глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. Кхо пуьташ бу шуна. Аш шуьга дӀаволу элира, баккхийнаш бакъбе аьлла, целый глава ю аьлла. Это вай хӀинца дӀа а гойтур шу, кхоъ бу шуна уже. БоьалгӀаниг хьовсалаш мел хаза бу. И цхьа меттиг ю, Делан Элчано магийна оцу Сахьлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахьлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим Кад гира шуна иштта карахь гайта а даш гойтуш. Салахьанам хӀун размер бу хӀуъуш тера дуй? Это цигахь хилчаш тера ду, иштта карахь гайта. И кад а, и хьадисаш шайн лаахь шаьш чу ду, Сахихь Муслим, Сахихь Бухарис бохург шохь. Шуна цхьана меттехь кад буьйцуш хезар дац шуна. ХӀокхо буй юьйцуш йолу бред юьйцуш хезар дац, биъ пуьташ бу шуна, зафиксировать бина вай. Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхи кад шура малийна цо. Всё, проехали. Сала, хӀинца вай, ахь нохчашан гарзанаш а уьхкуша, нохчий, унадинг, иштта бусалба буй, вуьшта бусалба буй, нохчий даим бусалба хилли, нохчий дайш, 200 человек делегаци, пайхамар волчу вогӀу тӀелаьций бохуш, хьо дахьар дуьйцуш долу туьйранаш дуй, цу юкъе ду хьуна ара. ХӀо хьажал, Сала. ХӀо хьажал, ара приложение ахь чу йоккхий, хьо санна нахана гарзанаш ухкуш верг сразу гучуволу. Иснад линк олуш, хадисаш ду хьуна аша пророка Мухаммада. Сахих Муслим, Сахих аль-Бухари, ши сборник чунна аша юкъадогӀуш ду хьуна кху чохь. ХӀо хьажа, хӀокху чу язйо-кх ахь, иштта кормление грудью, со уже кийча ду гон дукхарш лех уже, суна ша Аллах, YouTube ва Google ша вега орцахваьлла, вукху суьйгара дин патти дуттайта. Иштта аьлла тӀетаьӀний а, хӀо хьажал, просто хӀо хьажал, Сала. Сахих Муслим ду хьуна хӀара. Глава 7. Кормление грудью взрослого. Сунан Ибн Маджар, 36-я глава. Кормление грудью взрослого. Глава шоьнаш, цу боху кхин хьадисаш ду хьуна, но кхидӀа Сунан, Мунан ас дийца а ца доьзу, Муслим, Бухари къобал дан ма деза шу цхьа дика. Книга о кормлении, хадисы 1444, 1470. Лубянский поп, хьо нохчийн пуьччу хьо до, хуьйшу до, иц диахьег, Чумаков бо, котамми шу, гӀалгӀай нохчий къомера дин дӀадийца яхьаш ма яций, хӀара тхуна ди санна хӀинца. Это, хӀара тхуна ди тана шу цхьа яхьаш яц нохчаш дӀадийца. Декхар тӀедержа-кх тхуна хӀун дийр ду кхунна. Шу Аллахи котамаш цхьаъ таг яц хӀара дӀадийца. Цхьамма ца дийцаш доле. Глава 7. Кормление грудью взрослого, боху Сала. Дика хезаш вуй хьо? Ахьа, Хьо Делан мостагӀаш, и воккхаве аьлла бохуш. Хетий, тхо ду бахарахь, цара дуьйцуш берш буй, уьш бу бахарахь, типа, харцо юьйцуш дин тӀе. Аса хӀинца хьуна кхидӀа хьошалла ша деш ца доьшуша, хӀара не то, что воккха хилар, Салахь. Кхунна яьлла йолу маж яц, и тӀехь юьйцу хьуна аса хӀинца. Дика ладогӀалахь. Бусалба дин Ӏамор ду шуна даже. 3604. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулейм, что Умм Сулейм, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфи, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Шу хӀара картина кхеташ дац, цхьа шалаш, иштта палатке бохьа Ӏаш бу, буьйр шо жӀаьле бохьа беш, ваша чу волуш, короче, берзан, ца берзан, ша дерг хьагуш ду кхарна. Это цунна реза вац важа. Шу тӀаьхьакхийтта боху шуна шу. Цхьа жимма дӀа ца дийца, хьо ша вообще цхьа а дийца яхьаш ма яций. Это, ша Санта-Барбара хьагуш хилла хир, чохь мел дерг. Это, цхьа перегородкаш, аша дуьйцу хӀумаш дан ма дац. Охьадисса. Седьмой век ю хӀара бенаш. Тахана а хӀинца лар арабо хууш бац уьш. Бурж-Халифи чуьра уьш аракхоьхьуш ду, хӀинца машинаш там вывозить деш, хӀинца канализация яц. О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам, аьлла. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растёт борода», аьлла пайхамарга. Алло, 29-й, а хӀу юьйцу, къанвелла, къанвелла заг вара, маже. Ша цу накха муха баа бу, аьлла пайхамарга. Посланник Аллаха сказал, юха тӀаккха къарлуш вац: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Так, точка биллина вай. Возвращаемся. ХӀокху васара ши пуьчаш бац, и дӀабоккхуш бу. ХӀокхо дӀаволлучу хенахь воккхаве аьлла, цу чохь дан доцуш долу бохуш а дара. Фатва, глава яц бусалба динехь цхьана меттехь, воккханиг воккхаван магадеш аьлла дара. Ши пуьчаш сразу гасить бина шуна хӀокху Сахих Муслим, Сахих Бухари сборник чуьра хьадис, и цхьамма хьадис тоьаш ду-кх иза. Ши пуьчаш дӀабаьлли. Такс. КхоалгӀаниг. МуьлхагӀниг хьожу вай? Кад хьожу, кад доккху юкъахь шайн луъучо, сан маста яц шуна, ша дерш дӀадезаш. Ас иштта деш шуна. Цу юкъахь цхьана меттехь, я хӀокху чохь, я хӀокху вукху следующий, хӀокху 36-й глава, цхьана меттехь кад буьйцуш бац шуна. Ас специально кхана Ӏуьйранна кхаьрга мергал ца деттийта, ас леррина лохуш лехха шуна кад, цхьа а кад бац шуна. ХӀокхо пайхамаре зудчо кхо пуьчаш дӀабаьлла шуна уже. Сразу кхоъ дӀабаьлла шуна. Пайхамаре, Сахла бинт Сулаймин бен, кхин цхьанний магина дац олуш хазара шуна? Хаза ма хазара, массарна хазара? Кхин цхьанна бен магина дац олу, твердить деш. Всё. ХӀара чу язйо ахь, кормление грудью, просто язйо ахь, взрослого а ца язйо, шо-кх разный варианташ ма ю. Кхузахь посасывание ю шуна. Посасывание, груди ю шуна, иза а гойтур ю шуна эшахь. Просто глава название ю шуна, посасывание груди. Сахих Муслим, так, собар де, суна Айшат дерг деза вушам вообще, суна чот ца хета. ХӀокхо цхьана а бан яц ма бари, ас хӀинца Айшат хьаялор ю. Так. Так. ХӀокхо кхин цхьана дена ца магина ма бари, вай хӀинца гойтур ду шуна. Вот, хӀара ду-кх. Сунан Аби Дауд ду шуна, хӀокху 8-й глава чохь, хӀара гӀоли хир ду аьлла хета суна, Сахих Муслим. Со и кхин цӀераш уже вообще признавать. Цхьа Сахих Муслим, Бухари сборник чуьра хьадисаш признавать деш бу нах бац, цаьрга кхин нах бийцар вообще бесполезно хета суна. ХӀара ши чоьш вац, хӀара шиъ ца хилча, бусалба дин дӀадолуш ма дуй, 90%. Ас кхин цӀераш, даже суна кхин название гой, цхьа не то хета суна, представь дайш. Со хӀуманах вообще вешаш воцушехь, хӀара Сахих Муслим, Бухари ца хилча, вообще чот ца хета суна цу хьадиси. Дала иштта цхьацца волчо дийр, дала достоверным дуьйш, Ну, хӀара хьадисаш къобалдеш волчу ахь кхин цӀераш муха йохур ю? ДӀадоьшуш ду вай. Сахьихь Муслим. Книга о кормлении грудью. ХӀокху хьажа просто приход тухуш хӀун яздина хьовсийша. Глава 8, кормление грудью по причине голода, скобка, ребёнка диллина. Приход тухуш яздина ду шуна. Цхьа ребёнок яц шуна, хӀинца тӀаьхьакхуьур ду шу. Ребёнокан недовольство хӀунда хуьлу шу пайхамаре? ХӀинца хӀокху ладогӀал. ХӀара ма ю, Санта-Барбара ю. 1455. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». ХӀокху один ребёнок ду, один младенец, один подросток, один маленький малыш, цхьа а хӀума гой шуна кхузахь? Но скобкаш дерг ас шуьга юха тӀаккха во приход тухуш яздина ду шуна. Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек, боху. Ему не понравилось это, и по выражению его лица я поняла, что он гневается. Ребёнок чохь хилча гневаться хӀунда деш ду кхо? Кхетий шу, Санта-Барбара ю шуна дӀайоьдуш. Я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат», аьлла кхо, хӀара вайш ма вуй вукхунна, шен полный, шен чоконаш санна. ТӀаккха пайхамарца кхуьнга хӀун боху хьовсийша, Ӏуттуш ву хӀара. Типа, кхетий, пайхамарца кхуьнга хӀун боху, хӀара хӀокху ответ царна хаьа шуна, пайхамарца кхуьнга хӀун боху. Типа, хьан царна хӀара бер ма ду, бена яцара, кхунна цхьа накха бац, кхо шура хьанна а вор ю. Кхетий шу? А я вам расскажу, откуда на пророка подготовилось нападение. Ас хӀинца дуьйцур ду шуьга. Пайхамарца кхуьнга хӀун боху хьовсийша, кхо шен молочный брат ву аьлча. Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только если оно утоляет голод», аьлла кхо. Жима бериг. А Ӏайшас кхунна хӀун деш хилла хаьа шуна? Пайхамарна ша чӀогӀа хьекъал долуш, ша чоьш ву моттана. Ӏайшас кхунна такия еш хилла. Шен йишиг бакъбойтуш хилла-кх, ша йолчу чу бохуш болу один человекаш, один чувакаш буй. Буьйсехь вогӀуш хилла шуна хӀара, кхин а ду суна, со маста яц и дезаш догӀу, хачича ваьллий, муха ваьллий бохуш, Ӏайшас, короче, юха-юха ду шуна дан чу а довлий дезаш. Это нохчашка а ца оьшу цара, боьрша те йоцуш. Шайн дин, шайн чу а йовлий, шаьш езаш. Кхин а ду шуна, иштта, у Ӏайши однажды на ночлег остановился некий человек бохуш, кхин а ду шуна. Ӏуьйранна самаваьлча, короче, хач тӀадина лоху вайн нойцо, короче. Ӏайшат тӀаьхьаяьлла, хӀунда ваьлла, в каком положении, муха, хӀун гира хьуна, хӀунда гира хьуна. Объяснить дара, короче. ХӀара хӀунда юьттуш ю ахь? Ас уьш йитта ма ца йиттара аьлла, пайхамаринаш. ХӀун дора хаьа хьуна аьлла, хи дай иш ма яц, яра, хи дойуш лара Ӏайшате чуьра. Пайхамар цӀахь вац шуна. Ӏайшат ю, типа цунна лай а ю боху кхара, шу чохь цхьа тӀетоьхна кхара, мила ю хаьа иза. Это, цхьаъ юкъе доцу дийцича, хилийта а иза чу чохь. Лайи карахь хӀун ду? Хьайга ма дийца аьлларг, ма дийца, дуьйца, ца дийца, типа, хьуна цхьа хӀума ца гина хьуна аьлча, лай ву, цхьа хӀума дуьйцур ма дац и, лай ма ю. Йо, завалят. И лай а ю кху чохь, кхетий? Ӏайшат юкъа са доӀуш пайхамар цхьана вогӀун ву, нехан зударий насиловать. Пайхамар наг шенаг воккхахь са доӀуш ю. Цхьа чоьш чу а валийна, хачича ваьллий, ца ваьллий, хӀунда ваьллий бохуш, разборкаш йолуш чохь дӀайоьдуш. Ша пайхамаре тӀерачарна хӀун дора хаьа, хӀун дора? Ша, короче, я соскребала хӀун а динг сухую, хӀун а яа елларг соскребать ю ша. Иштта, короче, тӀе иштта хи дац, пӀелгаш царна и а хьорсий, маьждиге водара хьуна, и тӀе юха яьллах. Представь дайша. ХӀара ву боху цӀена лелла. Уф, вай. Ва Дела воккхалора а суна-м. ХӀара цӀена лелларг валахь, церан буй лелларг ма страшно так хила веза. Халиф. Да, юкъара воккхур ву. Гечдийр хир ду. ХӀинца воккха, Халифас дуьйцуш долу иштта, далош иштта, шуна иштта. Мел елла агӀо дац иштта, дан ма дора, иштта хӀокхахь яздина ма дора бохуш, иштта дуьйцуш ду шуна иза дац, и ша дан ма дара дуьйцуш ду цо иза. ТӀаккха и шуна, эцу хӀуманна ца товш дерг цхьа агӀо хир ю. ТӀаккха суна, муха го и хӀума? ХӀокхо тӀаккха хӀинца, шен дайшкара делла долу хӀума хӀара дуьйцуш вацахь дац, хӀара, иштта хӀокху тӀехь юьхькӀам ца хиллера шен дайшкара, эцу тӀехь ца хиллера, хӀокху тӀехь ца хиллера. ТӀаккха и шу нах бу хӀокхо буьйцуш берш дац, шу тӀегӀерташ болу нах бу хӀокхо, тӀаккха шен дайш бац хӀокхо буьйцуш берг. И шен дайша хӀокхо бийца а буьйцуша, цаьргара делла долу хӀума, хӀара иштта ма даьллера, иштта даьллера аьлча дац. И нийса хир дара иза, товш хир дара иза. ТӀаккха, скорее всего, хӀокху халифина карош хир дац шен дайшкара делла долу хӀума, хӀунда аьлча яздина дац иза хӀокхуьнан дайшкара делла долу хӀума. Там жайнаш дац, Къуръан дац, кхин цхьа хӀума дац. А шу Къуръан ду, аят ду, шуна ала хӀума карийна хӀокху халифина, карадо-кх шуна ала. Эцу БӀарматина а карадо, кхечунна а карадо, суна а карадо, иза массарна а карадо-кх и ала. А тхуна яздина а дац, и тхуна жайнаш а ца дахкийтина, тхуна Къуръанаш а ца дахкийтина. И всё равно, и тӀаккха хӀинца йо повторяться дийр ду аса эцу хӀуманна тӀехь, хӀара халифа шен дайшкара делла долу хӀума и дуьйцуш вацахьара, суна и оццул чӀогӀа хетар вацара иза, я кӀант хетар вацара суна, цо дуьйцург дош хетар дацара суна иза. ТӀаккха